Ekki myndi stala, aldrei kallt gauð. Morgun mættu mikið nutta lundir ónum allt brauð. Tilbúin í drama því að skrákarnir eru splettir ekki belti og þeir hlakka ekki til. Þú ert ekki lappandi með krú, þú ert ekki úr. Sama efn og ég og mínir dudes, þekkir ekki búr. Þú ert ekki með nógu með bjús til að vera rude. Röddin þín er ekki nógu djúp, þú ert ekki cool. Ég róli með klíka með mér. Þú hefur ekki efni á blíkin á mér. Ég geng í fötunum mínum, ekki stýrist þig hér. Valgriðsli kröfur þín með líður svo vel. Spurðu mig motherfucker, spurðu mig. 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 Spurðu mig, spurðu mig. Spurðu mig motherfucker, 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 spurðu mig. Því ég nenni ekki að tala. Spurðu mig motherfucker, spurðu mig. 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 Motherfucker, spurðu mig. Come on. En ég nenni ekki að tala það. Allt að gerast en ég nenni ekki að tala það. Var mánuð í burtu en ég nenni ekki að tala það. Fullt af fólki tala mig, spurðu bara það það. Spurðu mig motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig, spurðu mig. Spurðu mig motherfucker, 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 spurðu mig. Motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig, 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 motherfucker, spurðu mig. Því ég nenni ekki að tala. Spurðu mig, motherfucker, spurðu mig. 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 Motherfucker, spurðu mig. Nenni ekki að tala. Afkomandi ekki myndi stala, aldrei kallt gauð. Morgun mættu mikið nutta lundir ónum allt brauð. Tilbúin í drama því að skrákarnir eru splettir ekki belti og þeir hlakka ekki til. Þú ert ekki lappandi með krú, þú ert ekki úr. Sama efn og ég og mínir dudes, þekkir ekki búr. Þú ert ekki með nógu með bjús til að vera rude. Röddin þín er ekki nógu djúp, þú ert ekki cool. Ég róli með klíka með mér. Þú hefur ekki efni á blíkin á mér. Ég geng í fötunum mínum, ekki stýrist þig hér. Valgriðsli kröfur þín með líður svo vel. Spurðu mig motherfucker, spurðu mig. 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 Spurðu mig, spurðu mig. Spurðu mig motherfucker, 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 spurðu mig. Því ég nenni ekki að tala. Spurðu mig motherfucker, spurðu mig. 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 Motherfucker, spurðu mig. Come on. En ég nenni ekki að tala það. Allt að gerast en ég nenni ekki að tala það. Var mánuð í burtu en ég nenni ekki að tala það. Fullt af fólki tala mig, spurðu bara það það. Spurðu mig motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig, spurðu mig. Spurðu mig motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig motherfucker,
Spurðu mig, motherfucker, spurðu mig. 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 Motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig, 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 motherfucker, spurðu mig. Motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig, motherfucker, spurðu mig. Motherfucker, spurðu mig. Því ég nenni ekki að tala. Motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig, motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig, motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig, motherfucker, spurðu mig. Motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig, motherfucker, spurðu mig. Motherfucker, spurðu mig. Motherfucker, spurðu mig. Nenni ekki að tala. Afkomandi yngi myndi stála aldrei kalt gaur. Morgun mættu mikið nutta lundir ónum allt brauð. Tilbúin í drama því að skrákarnir eru spettir ekki belti og þeir hlakka ekki til. Þú ert ekki lappandi með krú, þú ert ekki úr. Sama efn og ég og mínir dudes, þekkir ekki búr. Þú ert ekki með nógu með bjús til að vera rude. Röddin þín er ekki nógu djúp, þú ert ekki cool. Ég róli með klíka með mér. Þú hefur ekki efni á blíkinn á mér. Ég geng í föðunum mínum, ekki stýrist þig hér. Valgrísli kröfur því mér líður svo vel. Spurðu mig, motherfucker, spurðu mig. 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 Spurðu mig, spurðu mig. Spurðu mig, motherfucker, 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 spurðu mig. Motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig, motherfucker, spurðu mig. Motherfucker, spurðu mig. Því ég nenni ekki að tala. Motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig, motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig, motherfucker, spurðu mig. Motherfucker, spurðu mig. Motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig, motherfucker, spurðu mig. Motherfucker, spurðu mig. Motherfucker, spurðu mig. Come on. En ég nenni ekki að tala það. Allt að gerast en ég nenni ekki að tala það. Var mánuð í burtu en ég nenni ekki að tala það. Fullt af fólki tala mig, spurðu bara það það. Spurðu mig, motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig, motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig, spurðu mig. Spurðu mig, motherfucker, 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 spurðu mig. Motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig, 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 motherfucker, spurðu mig. Motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig, motherfucker, spurðu mig. Motherfucker, spurðu mig. Því ég nenni ekki að tala. Motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig, motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig, motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig, motherfucker, spurðu mig. Motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig, motherfucker, spurðu mig. Motherfucker, spurðu mig. Nenni ekki að tala. Afkomandi yngi myndi stála aldrei kalt gaur. Morgun mættu mikið nutta lundir ónum allt brauð. Tilbúin í drama því að skrákarnir eru spettir ekki belti og þeir hlakka ekki til. Þú ert ekki lappandi með krú, þú ert ekki úr. Sama efn og ég og mínir dudes, þekkir ekki búr. Þú ert ekki með nógu með bjús til að vera rude. Röddin þín er ekki nógu djúp, þú ert ekki cool. Ég róli með klíka með mér. Þú hefur ekki efni á blíkinn á mér. Ég geng í föðunum mínum, ekki stýrist þig hér. Valgrísli kröfur því mér líður svo vel. Spurðu mig, motherfucker, spurðu mig. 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 Spurðu mig, spurðu mig. Spurðu mig, motherfucker, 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 spurðu mig. Motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig, motherfucker, spurðu mig. Motherfucker, spurðu mig. Því ég nenni ekki að tala. Motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig, motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig, motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig, motherfucker, spurðu mig. Motherfucker, spurðu mig. Spurðu mig, motherfucker, spurðu mig. Motherfucker, spurðu mig. Motherfucker, spurðu mig. Come on. Já. Komið sæl og blessuð. Halló. Velkomin í þessa Fortnite útsendingu. Já, það eru 20 watching. Nice. Herra, við ætlum bara að vinda og gríða en áður við byrjum þá langar okkur að sýna ykkur síðast að spila Fortnite. Já, herri, ég skal sýna það nú, maður sjá. Síðast að spila Fortnite með Gunnar úr miðunni og Gunnar félagið mínum þá rifum við niður allt Greasy Groove.
Má sjá. og það voru engin hús eftir. Ég er að finna þetta, einhverjar. Hvað myndir best? Talaði fólki, Já, bara sem baða. Já, hana. Þetta hérna, já. Komdu með þetta upp á skjáður og ítt á hrein. Hérna. Sjáu þetta? Fólk sér þetta, já. Nei, við þau? Já, þú þurft að minnka þetta aðeins. Þetta að gera svona? Já. Hérna, sko. Rifum niður öll húsin og það var ekkert hús eftir og við unnum þann leik með þetta. Örugglega, þetta tók líka svona hálftíma að gera þetta, sko. Já. Það er ok, allavega. Við ætlum að byrja í... Fólk er eitthvað að spyrja hvort þið getur farið í sniper shootout. Má sjá. Förum í sniper shootout. Að byrja á því, Já. Við lendum í Tilted Towers, við erum að fara að deyja mjög fljótlega. Já, það er svona 40% líkur af þetta strax. Og ef þið viljið vera með, ef við viljum keppa með ykkur með okkur, þá addið okkur í Fortnite. Út að borða kjötbollur, ekki? Já, ég er búið með kjötbollurnar mínar. Það er pláss fyrir ykkur hérna, Ingi. Settum músnaðina yfir og svona hann úr sínum. Það er pláss fyrir ykkur hérna. Hvar? Gerðu svona. Já, hérna. Stefán er að tala um hér. Pláss fyrir ykkur hérna. Jæja, djöðs tíma tekur það. Hvað er fólk að kommenta þetta? Hype. Arnór Ingi Valgeirsson. Hype. Hype. Addið okkur á Fortnite. Stefán Adl 1 og Ingi Báir. Hvað er fólk? Simply Legs. Yo. Magnús Sigurðsson er búinn að adda okkur. Ég tjekkum á því eftir hannleik. Þá spilaðu með okkur. Þið fyrir að vera góð, sko. Við erum svolítið í PC en ekki PlayStation. Já, reyndar, góð punktur. Þannig að hafa það í því. Já. Getur við mjútað mikið í Skype? Það þarf að opna allt og fokast upp. Herra, ok, hvert er það bara? Við erum að fara í Tilted Towers. Beint í tiltelt. Beint Tilted. Nei, já, til að Hello. En það er fólk að tala. Ég er búinn að gleyma hann alltaf heyrist í hínu fólkinu líka, sko. You don't speak Hello, that we are much. live streaming. Þau er búin að hoppa það. Ok, og go. Shit. Sýndu fólkinu kortið. Já, ég er að sinna kortið, sko. Það er gott. Við erum að skipta eftir það, þú sétt hérna líka. Já. Sko, er ég bara rétt það, já? Er ekki gaman að vera að stjórna útsendingu og spila tölvuleik í sama... Herru, förum hérna á að fóra sama, eða? Förum í stærsta tölvin. Nei, hérna í miðjunni. Ég er fyrir aftæði. Shit, hvað það laggar hérna með maður. Sjáu þetta? Það sést ekki í svona húsi, sko. Hanna? Er margir eftir? Herru, Já, komum svo. Ekki gert. ég skýt hrættur með eitthvað drifni, sko. Gröfum okkur niður. Ertu að koma það? Ég er komið. Ok. Gröfum okkur niður. Hæ. Ok, Við erum að tíma. dansa hérna. Þetta? Ok, það er kistu þarna. Það er búið að opna kistuna. Erum við að vinna eða búið til content? Bæði. Ertu með vopn? Ég er bara með einn snæper, sko. Það gæði hérna hinn meginn. Ó, ég er snæpi. Það er shit. Já, hann er að skjóta mig. Hérna niðri. Herri, ég lótti í sama kunna. Það sést. Hérna. Þú var að reyfa þér. Hvað er þetta? Getur. Er hann inni, eða? Já, hann er á neðstöðin. Ég þóra ekkert niður það, sko. Veitu? Herru. Nei, þetta er gæði. Ég dói. Þessi gæði er örugglega frekar góður, sko. Vá, hvað verið pirrandi. Ef ég var ekki döðunulegið og þið var aftur úr lífi. Ég er ekki með neitt material, sko. Hvað er alveg... Ég ætla bara að standa hér, hann er ekki skítið mér, sko. Það er fullt að lúti þetta hinum meginn, sko. Herru, úps. Herru, það er bara aldrei jafn lítið að gera hérna, sko. Hvað er með þetta action? Hvað er að gera? Það er allir krakkanir. Hvað vil fólk að ég gera?
ætla bara að brjóta allt hérna. Gáðum hvort hann hingaði sem ég var að skjóta hann. Hingæðin sem Hann er gæðan niðri. Hann er svakalegur. Tilbúin að. Æ, Nei! Ingi Bauer. Þetta er vinniðin rífafið. Nei. Einn skott, sko. Nei! Þetta er búið. Þetta hoppa niður. Þetta hoppa niður. Þetta er törnulobby. Jésús, þetta var ömurlegt, sko. Svo þurfum við ekki með hann Gunnar sem ekki ekki er. Já, Gunnar, kondi Fortnite maður. Hvar er Gunnar? Ef að fara aftur í snæpermóti. Hansans maður. Veitu, hvar sér maður Friend Requests? Hann er ekki með laptop okkur, hann er í PlayStation. Svo Gunnar er hérna, sko, ég ætla að invite partí. Hann er ekki að vera að koma. Magnús, við erum í PC, þú voru í PlayStation. Eða fara með. Vil ég sjá skorið okkar, það er geðveikt, sko. Já, tjekka það. Ég er með ógeðslega gott skor, veitu, hvar er þetta? Profile hérna. Við erum með 3 skvað. Ég er með 0 wins í solo. 1 í duo. 0 í duo. Og 3 í squad. Hérna, ég er búinn að spila 11 klukkutíma í squad. Stefán, hvað ert þú með? Herri, ég er með 0 vinn í solo, 0 í duo, 3 í squad. Við höfum unnið allir það leikina saman, sko. Herra, ok, hann Gunnar vill ekkert vera með. Nei, ítum var reddi. Ef við fyrir annar mót. Fyrir mig einu sinni í snæper, einu sinni. Einu sinni. Hvað vill fólk hafa fyrir mig? Ég er alveg dimmur, ég var alveg til í alfa, sko. Ég er alveg... Sérst ekki dýrið, eða? Herri, Óskar. Nei, ég ætla að taka fram aftur. Þú voru að tala hærra þegar mækin er hér. Já, fyrir ekki. Við erum í PlayStation. Nei, fyrir ekki, við erum í PC, þannig að... Já, ef þú ert í PlayStation, hann getur ekki verið með. Ég ætla að reddi. Þú ert að beina það bara þér, sko. Þannig að ég... Nei, það er fínt. Hvernig lúkuð? Bara Ég var fínt. alveg dimmur, sko. Þetta er flott. Herri, Óskar er í PC, hann er að fara aftur. Óski 32. Já. Ég veit bara ekki hvar... Addaði mér. Hvar fær maður friend request? Á Fortnite. Fær hann upp í hæra hann. Já, ok. Kemur svo. Þannig, ups. Þannig að sjá allir vinnið. Þú veit ég... Hann segja ekki hafa fyll, þeir eru bestir. Ok. Ekki, já, við náttúrulega... Já, ég glemdi að hafa fyll. Hafa ekki fyll. Hvað random fólk með okkur? Þannig Herri, já, ég er ekkert með þér. Ha? Nei. Er það bara einn, eða? Fóruð þið krassa hjá þér? Nei. Jú. Screenshot. What? Já, þetta er skemmtilegt. Herri, já, fóruð þið krassa hjá þér? Þannig að... Ég held að þetta var leikurinn, sko. Fólki sé nú, ég held ég var bara mættur. Þú ert bara eitthvað... Herri, já, það gerist undur og stórmerki í beinni útsendingu. Undur og stórmerki. Herri, Rakel Baldursson, vinnur okkar, var að senda mér skilabóð. Það sagði, gamla, þetta Fortnite er bara rugg, þú ert að fyrir PUBG. Það kommenti fyrir neðan hvort ykkur veist PUBG eða Fortnite betri. Við fengum skemmtilegt komment daginn þar sem fólk var að biðja okkur að fara í leik sem heitir... svona bílar að kenna. Já, hvað heitir það? Rocket League. Rocket League. Þarna. Herri, ég reyni væta þær í partíinu. Herri. Dammit. Já, þetta er ennþá að lótast. Þú veist ekki loka bara fælukast, þannig að... Fælkvætti loka, sko. Það er allt loka. Herri, Óskar var aftæringi. Nú getur Óskar verið með okkur. Herri, þú mátt líka alltaf meira ef þú vilt. Hæ? Óskar var aftæring. Herri, þetta er ís. Nei, ég er góð, sko. Nei, þetta geggjaður ís. Herri, Fortnite tekur bara 40 klukkutíma að opnast. Það er skemmtilegt. Alltaf skemmtilega hluti sem getur í beinni útsendingu, þannig að... Herri, ég var að fá frendurkvæstina frá Óskari. Ok, Óskar. Er það einn viðbót? Er engin annar í PC hérna? Abbið okkur spilið með okkur. Þá haldið henni upp svo að hann Herri, fyrir eitthvað tíma tekur þetta maður. Ok, ég var að væta Inga í partí. Mér sýnist að Óskar sé offline, sko. Það tekur bara 40 mínútur. Við hingrum bara. Hvað er Óskar? Spila eitthvað tónlist með hann, eða? Já, spurði mig Ingi báður yfir. Gaf hann Bjarni Jarl myndi á með okkur líka. Já, við þurfum eitthvað góðan með okkur, sko. Við erum ekki alveg náðu góðir, sko. Ég veit ekki hvað Hallkell sé að horfa eða Herri, ég ætla bara að Nei, hérna, wow. Okay. Leið áttu kom. Ég myndi eitthvað fyrir þessar stóru youtubera sem eru, þú veist, með 1 million subscriber og Þú voru að tala herra, sko. og vera livestream á Fortnite. Svo bara krassa forritið.
Já. Við erum svo lélegir youtuberar. Kommentið fyrir neðan ef ykkur finnst þið vera lélegir youtuberar. Shoutout á Magnús Sigurðsson. Djöfull væri til að vera með PC, en get allavega að horta á þetta geggjaða livestream. Yes! Fucking kommentina. Það er Ingimar Elvar Ágústsson. Þú voru að útskýra betur hvernig fólk sem er í PlayStation 4 getur verið með í PC. Já, það er hægt. Sjáðu. Hvernig? Sjáðu. En ef þú fer til dæmis í þessi, þá fer ég hérna. Það er ekki hægt. Ok, allir adda okkur. Já, addið okkur bara. Mér er alls sama. Allir. Já, við erum á Snapchat. Það er bara sömu nöfn. Ingi Báður og Stefán Atli. Þarna, herru. Þetta er búið að taka svona. Ég ætla að fara á YouTube. Ok. Í símanum mínum að stilla þetta livestream. Ég var að bjóða þér í partí, kíkta það. Já. Og Óskar líka, bjóðum Óskar í partí. Og vantar einni viðbót. Einni viðbót. Requestum. Hvað er það? Friend request hérna. Já, Óskar. Óskar. Og Accept. svo er líka partí invite, svo er hérna í join partí. Join party. Ok, hvað er Óskar? Óskar, kom í partí. Óskar. Ég ætla að vona að það sé geggjaður. Óskar vill ekki vera með okkur. Vill hann ekki vera með okkur? Nei. Jú. Hann er ekki að koma í partíi, sko. Invitaði bara... Það sé að... Hvað gerstu ég fyrir partíi hans? Óskar svo okkur eitthvað. Jú, Óskar er kominn. Læsa á okkar. Velkomin í livestreamu okkar. Þú er með flottan búning. Ég er að hugsa um að köpa með búning núna. Hvað kostar þessi búningur? Það er að kaupa það búning núna? Ég er að fara að köpa með búning. Hvað? Ég er að fara að köpa með... Það sér ekki hvað þú ert að gera, sko. Jú, það er svona að kíkja á mig. Hvernig kaupir maður? Hversu nettur er þessi búningur? Það eru mig langar í þennan. Funk Ops. Hann er geggjær. Það sé að... Get V-Bucks. Það er að köpa núna. Kostar 9... Ok. Kostar 24. Getur maður borgað með PayPal, eða? Það er ég er að fara að köpa með. Purchase. Passaði bara að fólk sjá kreditkortnúmerið. Ég er ekki búinn að setja neitt inn, sko. Ég hef aldrei sett eitthvað kreditkortunúmer inn. Ha? Tjekka þú fyrst hvort það komið. Já, ég er að tjekka það. Það er vá, hvað er það? Hvaða búning vilja að við... Það er hægt að borga með PayPal, ekki? Hvernig? PayPal? Ertu búinn að linka þér? Nei, það... Hvernig... Maður sé, mér langar að fólk kommenti hvað hérna... Hvað ég að kaupa, sko. Að purchase. Mér langar samt eða ekkert í svona glimmerbúning. Mér langar frekar eitthvað svona skeletonbúning eða... Maður sé að... Við erum að horfa... Ingi, stattu upp og sýndu fólki nýju myndaðar. Sýnd þú þeim? Þú ert líka. Þú ert að tala hátt. Herru, hérna er nýja myndaðar okkar. Þetta er bara ekki nýja myndaðar, þetta er bara... Æ, ég þarf að gera þetta, ég nenni þess ekki. Nýtt svona rygg. Ég ger það fyrir næsta... Já. Gerðu partíu ready. Það er Óskar ready. En einn niðurbót. Nei, ég held við náðum ekki, sko. Við byrjum bara leikinn. Ef að vera í snæper þá það? Já. Og kommentið fyrir neðan, ef við lega sem snæper. Ef að vera fill eða? Já. Já, fill myndir það. Fyrir maður. Ég er ready. Er þetta snæper? Ég fíla að Ingimar Elvar er að kenna fólki hvernig það að gera það, sko. Já, er hann að Fara í settings og velja Epic Games Login. Það er ok, ready. Það er allir, ég ætla að hlusta hvort... Æ, Game Mode Squad. Fór ég ekki... Þið sáu að ég fór í snæper, sko. Það fara okkur að lúpa. Hlynur, viltu koma í mynd? Þau eru myndaðið kamerunni. Shit, hvað það laggar maður. Loading content 2%. Þetta er ekki hægt. Er svona erfitt að spila leikinn og stríma? Já. Þarna þetta er að koma. Stefán er á klóstinu, sko. Herru, ok. Er Óli og Ósk... Nei, ég er að tjekka með livestream við lukkar í stúdíu. Já, hvað er? Leggjum við að byrja. Já. Ef við krassi ekki aftur. Hæ? Það er sko, minn skjár er bara svartur, sko. Þetta er ekki hægt. Nei.
Þarna Óskar að dansa fyrir fram mig. Já, ég sé ekki neitt. Nei. Ef þetta krastar aftur, þá þurfum við Þá var ég brjálæður. Þurfum við alvarlega, Óskar með geggja dansmúf, sko. Þau verða að missa þér. Ég held að þetta sé ekki snæpi shootout mótið. Hlynur, segja það í kameruna. Hrindir.is Það er ekkert svona móðuborð. Ég ætla að smíða að tala heima núna. Já. Fyrir þá sem að elska Bitcoin, þá hérna... Nóa svona móðuborð. Hver er að lenda? Óskar. Salty Springs. Óskar, heyrðu ykkur? Salty Springs. Yeah. Já. Ekki fangilsi bara? Salty? Já. Salty Springs. Ég myndi að vera live, ég myndi að vera að horfa á þetta á YouTube og vera svo bara eitthvað nice. Ég að spila með hann. Já, pældi í maður. Ég veit að lagga svo mikið að ég veit ekki hvað að gera, sko. Annað hvort þurfa að fá okkur betri net eða betri tölvur. Já, ef ég verði ennþá á lífi þegar ég kem, sko. Já, þú ert lendur. Er lendur? Já. Það er þessi að... Hvað er í Það gangi? eru tveir gæjar að opna hús við hliðina á þér, sko. Ég er að horfa á þig. Hvað, ég er að synda hérna, sko. Ég skal verða það. Ok, þú ert að hlaupa á stað. Þetta er bara... Það eru gæjar inn í hús. Þetta er bara því ég er að livestreama, sko. Er ég dáinn, eða? Nei, ég er að sé... Þú ert að hlaupa út í skóinn. Það er óslega gaman að horfa á þetta minni kameru. Ég sé ekkert hvað er að gera, sko. Ok, Óskar er komin að hjálpa þér. Hvað? Óskar. Þetta er bara bull, sko. Þetta er ekki hægt. Ég er að fela með Hanna, ok, nú er loksis. Hvað sjá? Oh shit, það er Jesús! gæði að skjóta ekki. Já, ég er að reyna að hlaupa eitthvað, sko. Það er gæði að skjóta. Ég ætla að hoppa bara. Heldur Óskar sem hann lúta? Óskar þarf að hjálpa mér, sko. Óskar hjálpaði mér. Ingi laggar svo mikið. Þegar Óskar er að... Þetta er ekki hægt, sko. Af hverju laggar þetta svo mikið? Við byrjumst vel. Oh shit, það er gaur að koma til mig. Óskar er að deyja. Ég veit sko ekkert hvert ég er að hlaupa. Þetta er ekki... Óskar, þú veist ennþá á lífi. Ég veit það. Það eru allir að deyja nema ég, sko. Nei, þú ert ennþá á lífi. Ég er lífi. Ok, ætla að stoppa. Stoppa. 1, 2 og... Hvað er það? Ok. Hvað er það? Ok. Herri, ég ætla að revive Óskar. Óskar, nei. Ok. Ég er sett með revive, sorry. Já, Óskar, hann er out of here. Það er upp í Óskar. Ef það kemur engin annar inn, þá má Óskar vera með okkur, bara hann til næstu maður kemur. Er þetta hægt að lagga? Þetta laggar en þetta er ekki gott á hann, sko. Slæmt. Ég er bara ekki með neitt, sko. Það er 0 allsstaðar hjá mér. Ertu með byssu það, andan byrja? Ég er ekki með neitt, sko. Ha? Já. Það er skot. Herra, það er kista hana. Það er kista. Já, takk hana. Já. Á ég byggja fyrir þig? Já, byggðu. Halló? Byggðu? Gjör svo vel, þú mátt opna kistuna. Ég ætla eitthvað að skikka skjaldið hérna. Já, það er bara datt allt niður hérna. Ó, ég hata bursta software, sko. Ángrín, sko. Oh shit. Oh shit. Þetta er yfirtaka nice, Herri, já, tala um það. Ingi Bauer var að gera nýtt remix sem spurði mig að hann var í 4. þetta spotta en dag. Ég ætla bara að kasta þess að ég veit. Má sjá. Og svo ætla ég bara... Hvert fór þetta? Ingi, Já. við þurfum að lifa af. Ég sko, ef við lendum í top 10, þá fer ég í fötunum, sko. Ok. Ég meina að halda fram að fylgjast með þessu komment. Já. Má sjá, hvað er fólk að segja hana? Ég er með bjölluna. Já, Óskar laggaði smá, hann er að segja það, sko. Já, þetta er náttúrulega. Er búið að lúta þetta hús hérna? Með það. Stormurinn kemur til 34. Nei, það er ekki búið... Lag. Lag.
Vilt bandaði byssu það? Já, ég er bara Má tók börstin hjá mér, sko. Hvað segir? Hvað fegstu? Ég fekk þessa. Já. Já, hvað er það börst og svo? Veikja. Fara ekkert meira það, sko. Það er sko Það er búið að lúta þetta, sko. Þeir hafa bara ekki farið niður. Eða voru við hérna? Nei, Það er það. það sem að fara að leggja í Herru, hvar er stormurinn byrjað, sko? Let's go. Nei, kommentaði heyri vel í mér. Herðu, Ég heldur þurfa að tala hærra, sko. já. Talaði? Halló! Nei, það er svolítið. Herðu, litli bróðir minn að spura hvað hann með vera með. Já. En af því að hann er sko að nota akkántin minn. Já, það er ekki hægt. Ó, það er gaurinn á að greipa hann. Hvar? Vestur. Vestur? Já, hann er í vestur. Kóttu. Hann er beintur aftar. Hann er aftar. Hvar? Draf hann. Hvar er hann? Inn í húsinu, rauða húsinu hann. Hérna? Já, hann er rauða húsinu. Drafst hann. Hann er búkibóm. Okay. Ég draf hann, yes! Vel Yes! gert. Ég tek það, sko. Nei, gef mér lútið. Ei! Ég tók þetta. Kampfær. Þetta. Þú sást ekki hvað ég tók, sko. Ertu með skar? Eða Nei, ég ætla að drekka núna. fegstu leynidjúsin? Já. Damn. Damn. Hann sá mig ekki og þú var svona distraction. Ég vil bara að vinna vel saman. Börsta trefn. Ég sá hann aldrei, sko. Ég sá hann. Ég sá hann aldrei, sko. Þú fyrir ánæður, ég kom eitt kill maður. Klappi mér. Ég er búinn að drekka þetta. Eyjú. En hvað þurftu að segja? Má sjá. Nei. Hvað? Hvað? Ok, kannski, ef að litli bróðum minn Adda Inga Bá Sko, næra að tala saman, sko. Hvað? Þú vil að segja að stormur að koma? Ég ætla að kasta hérna grenades. Nei. Nei, hérna... Mér finnst það cool. Búm. Vó, hvað er nett. Má sjá. Þið eru ekki góðir í Fortnite. Það eru, jú. Það sér mig ekki dansa, en ég er að dansa. Ég sé það ekki. Það er skemmtilega ekki, ég hef kastað það og þú hefði skoðað ekki. Hæ? Út á kameru. Herru, ég veit eitthvað hvert ég er að fara. Stormur kemur smá. Hann er gaur. Það er gaur hérna. Hvað? Segðu gráðan. Í 300. 300 gráðar. Ok, ég skal taka. Það er hann einn. Komdu. Ég lagga svo mikið. Damn it. Ég er dead. Er hann einn? Hann er eitt, sko. Hann er Ég sé. Ég með börst. Hann er með Oh my god. ansans. Ansans. Og hann var með skar, sko. Ok. Adda. Eddakamær. Það er ís. Nei, ég vil ekki ís, sko. Já, jú. Akkur ertu með... Fórstu Já. bara hérna upp frá? Nei. Herru. Halló, Addi okkur, svo við erum ásmæður MVP, hann er búin að vera að bíða hann tíman eftir Ef þið er ekki búin að heyra í Stefáni, þá er hann að biðja ykkur að adda okkur. Þú er búin að segja það svona 20 sinnum. Það er kommenta á nöfnum okkar. Eða fólk sér nöfnum okkar svona. Ó, hvað er í gangi á þér? Ég er frá út í leiknum, sko. Það er þessu kommentina fyrir ykkur. Við vitum alveg að við erum ekkert bestu Fortnite-spilarar, sko. Við vorum þetta í fyrsta söldu daginn. Það var kannski að Gunnar var með okkur. Herru. Það er síðan að Ingimar Elvar segir það reynir og mikið á iMac-inu að spila á læsuna. Ef við erum með Mac og spila með iMac Pro. Já, Ingi, við hefum nefnilega bara 800 skall að vippa iMac Pro. Ekki alveg. Herru, ég var að sleppa Phil, eða? Herru, þú ert yfir þessu. Þú er að breyta þig. No Phil. Ef að fara í snæpir sjúta? Já, einu sinni sniper. Ready. Fara í crafting svo þetta Epic Game. Hæ? The Floss. Þegar hann var að segja frá, mér var svo mikið að kaupa eitthvað. Ég er að kommenta þetta. Er þetta að kaupa eitthvað annað heldur en just þetta bara í boði, sko. Benedikt Árni Pálsson, herru, ég er aftur með sjóð heita bjöllina. Ding, ding, ding. Dang, dang, dang.
Dang, dang, dang. Það Arnar, hann var nú seinna aðtöku. Er það að okkur? Er að joina? Ok, hann var í með næsta. Það Óskar, ég fekk 1 kill í þessum leik og ég mjög sáttur að það fengi 1 kill. Sko, við erum svo ógíslega góður í þessu leik. Hvað livestream búin lengi í gangi? Ekki hugmynd, sko. Jú. Við erum búin í gangi hálftíma, við erum bara búin að vera í, þú veist, 20 mínútur eitthvað. Það að sjá hvað markið það. Bum. Þú ert komin þangað. Það dansaverðingi. Hvað er sérna að gera? Hann var eitthvað... Herru, ég dansaverðingi. Næstu kjör. Herru, þessi brjóðlega. Ei. Ingi, ég að koma. Er það að skjóta mig? Ég að fá dansaverði. Dansaði. Óskar er komin að dansa. Teka Óskar. Óskar. Hann er fyrir aftur. Hanna? Óskar, hvað að dansa? Herru, hann er með geggjan búning, maður. Ei. Herru, hvað er að lenda núna? Nú ætlum við að lenda þessum við getum unni. Við erum í snæper, sko. Það er í snæpermót. Já, förum við tiltet aftur. Ekki tiltet, eða? Förum í... Hvar vil ég að við lendum? Kommentið. Óskar, heyrðu ykkur. Í dósunum. Sjáttu þetta Magnús Sigurðsson spurði í rýmið sér Fire. Vel gert, ég er samanlega. Förum í hérna fangelsið. Það er hérna, Óskar, þú voru í fangelsið. Þetta er smá vesenske. Arnar Óskar. Ég fór þangað. Fangelsið. Hvað er þið? Ok, eða ekki fyrir flössu eða eitthvað. Það er randi byrti, förum í hérna núna. Viltu, ís? Já, ég þarf að hoppa út, sko. Ok, allir út, go. Eru tilbúin að leggja að hringa? Er ekki allir tilbúin í Tilbúin að leggja að hringa? Þetta er bara því ég er að livestreama, sko. Það er fáránlegt. Ég er tilbúin í lagga. Mesta haxið er að setja pipar svona duft. Hvað er þetta? Já. Svona hockeypúlu. Ó, það er 14 gæðar leið. Nei, sko, það er eins og sé að lenda hún á kotta hérna. En getur þú mjúta mækinn? Næstra... Nei! Ég hitt ekki inn. Gauði, það er bílað út Óskar. Það þú að taka snæpirinn og það gerir. Er það snæper hérna? Nei. Já, joke, við glemum alltaf þessum snæpermót. Já, ég kundi líka. Við erum í snæpirinn og... Já, Óskar. Óskar er dánuleg. Ég líka. Já, ég er dánu. Shit. Ingi, þú mátt endilega reyfa Hvar eru þeir? Eða Óskar. Reyfa aðeins mig. Þeir eru hérna uppi í hérna turninum. Turninum? Já, en konto fyrst og Þarna? Já. What the fuck, ég heyri ykkur. Reyfa aðeins, Ingi. Reyfa aðeins. Hvar ertu? Þú sér það á kortinu. Veitu? Koma svo. Ég er bara að fara að væfa þig bara til að deyja sjálfur, sko. Já. Við erum að sýna fólki að standa með liðsfélögum. Ég er upp á þakkinu, sko. Ég er ekki með þetta materiál, sko. Hvar ertu? Upp á þakkinu. Upp á hvað þakki? Þú sér mig á kortinu. Nei, já, þú ert hinum megin. Já. Ég ætla samt að brjóta þetta, bara upp á þenni. Hörru, hann er hann. Hvar er það? Shit. Hann að koma gæðir, sko. Nei! Sáuðu þetta? Þetta var bara headshot, sko. Damn it. Tjóðvill erum við lélegur þessu leik. Það er fáránlegt, sko. Þetta er bara það læktinni. Herru, Traustur að koma. Trausti, hérna, getið addað mig inn, please. Já, bætið Traustur. Eagle Beast XX. Já. Öldum honum. Já, ég er að bæta Traustur. Friend request, Trausti. Add friend, hvað heitir hann? XXX. XX. Eagle Beast XX. Þannig að... Requesting friend to join the fight. Hæ. Ætlaði... Ertu búin að innvæta honum í leikinn? Það er ekki hægt. Það er ekki hægt út af því að þú ert að tengja akkántin saman við eitthvað annað. Sjáttu þetta Ægir Árnason. Friend accepted. Friend Já, það er accepted. ekki hægt af því hann er í Hello, okay. PlayStation og ég er í PC. Friend request Það er incoming. offline.
Hvar er Já, Trausti? en að því að ég er með minn account. Eagle Beast, þú ert offline. Annars var þetta bæta hann minni, sko. En ég skal gera það að næst verður hægt að gera. Herru, þið verða online til að vera með, sko. Stefán. Er hann komin online? Hann er ekki annað, jú, þetta er mjög gaman. Ertu að horfa á það? Hvað, hann er bara í síman? Já, ok. Það er Trausti off. Ef þið viljið hringja í Stefán, þá er síminn hans... Nei, ekki segja símanum. Það er... Þú ætla að halda áfram á læstum, Já, heyrðist. Herru, við býðum í 1 mínútu, nei, 10 sekundur viðbót, sko. Já, svo bara Trausti, þú er að vera online. Kannski laggar hann líka, svona svo við. Trausti er ennþá offline hjá mér, sko. Já, líka mér. Já, það er 10, 9, 8. Ef að sleppa snæpir, eða? Með þess að Mér langar í Gunnar. Hvað er Gunnar? Ok, herru, byrjum þetta. Heyrðu, það var að koma svakalegt komment frá Aron eitthvað. Nú? Ég vildi að þetta væri öfugt. Þið var yfir allan skjáin en leikurinn lítill í hotninu. Þetta komment er svo Við getum alveg gert það, sko. Já, gera það fyrir Aron. Hvað er að gera það? Já, Tilbúin. Snæper. Maður segja það. Við getum hatt það svona. Veitu? Ok, Aron er tilbúinn. Þetta er fyrir Aron. Úps. Fyrir Aron eitthvað. Ok, ég ætla ekki. Svona. Þetta er tilbúið. Aron, þetta er fyrir þig. Hvað er það að syngja lag, eða? Svona. Óskar eitthvað. Þetta er tilbúið. Herru, ready. Ég nenni ekki að bíða lengur. Jú, herru, það er eitthvað online. Já, Hlynur? Nei. Trausti? já, bara Invite to party. Já. Ég er mikla trú á Trausta, sko. Hann er kominn. Kom til partíð okkar. Aron eitthvað, þú getur spila í PC eða? Hann sagði að þetta er eitthvað bug, lítur út fyrir að vera offline. Já. Þarna? Þetta er Yes. eitthvað rætti maður. Erum að fara í Snæper. Snæper? Já, Ég get ekki breytt í Snæper. Þú er að gera það. já, búin að. Ok. Ég ætla að laga samt þannig að fólk sjáu hvað við erum að gera. Já, Hvað sjáu þið? svo mjúta Skypeið fyrir mig, það er svo ég heyri. Ég get ekki gert það því að það fer inn í það allt. Já. Fabian 834. Það eru vákvæði í lílur þessu. Hvað sjáu þið? Herru, Ok. Óskar laggar líka. Það eru með Trausta og Óskar hérna. Já. Bara því fleiri frendur hvers sem við fáum fyrir þá sem spila í PC að ná að tengja. Þarna, ok, nú sjá allir hvað við erum að gera. Ok, þetta er að dansa saman, ekki? Já. Tíu. Hvað er þetta? Ég er hér. Guður, ég er Það komin. er eitthvað að dansa. Óskar er það. Herru, ég lem hana. Nei. Herru, ef að lenda í Tilted Towers eða Frostfactory. Ég held að Snobby Shores. Snobby Shores. Já, Já. Óskar þegar retail. Óskar Retail. Það er til. Já, fyrir bara Retail maður. Ég er mikla trú á Óskari. Já, út með ykkur. Út. Allir út. Það hefði ekki verið væðandi. Þetta gerði þetta ekki. Ég hafði ekki tíma í það, róleg. Hvað finnst ykkur um það? Sagði það, Ingi hefði ekki verið væðandi. Ég hef aldrei getað að rífa það, en ekki reyna þetta, sko. Það er ok, hvað sé hann? Ég get sagt þér að ég fagnaði svo mikið. Við eyðilögum, shit, það er margir hérna, sko. Óskar fílar að fara í svona bæ sem ekki hægt margir. Það er ekki hægt fljókkan. Hvað er þetta að byrja að rósta Óskar henni byrni? Já. Trausti, ég og Trausti er á saman stað. Og Trausti er Það hefur verið að saman í þessu. Við erum saman í þessu, Trausti. Koma þá, Trausti. Trausti! gott shoutout á Hugarsur Litlabráðminn, leðanfræðingar ekki verið með. Herðu, Snæper! Já, það er það. Það var ekki með. Ingi, þú ekki gefa shoutout á Bræði Fína og leðanfræðingar ekki verið með þegar þeir eru PlayStation. Jú, rest in peace fyrir alla þeir sem er í... annars Snæper. Herru, nei, ég ætla að gefa honum... Herru, byrju, Trausti, byrju. Trausti! Passið. Hvor er betri blára hjólvar? Trausti!
Það gefið mér snæpirinn að maður. Takk þetta. Óskar að byggja eitthvað hérna. Sjátt út á Chrome.is. Herðu, Ingi, ætlum að auka snæpir fyrir mig? það ykkur það sko. Ég þarf að auka Nei. snæpir right now. Ingi, Já, ég þarf að auka snæpir fyrir now. hvar er, Nei, það var að skjóta mig. væntanlega. Herðu, Óskar er ykkur, Ég er ekki með negin vatn, strákar. herðu, ég sé, fólk hérna. Fullt af fólki en ekki dæmi það. Tjekka þetta. Ég sé ekki neitt. Új, snæpir! Ég hitt hana. Nei. Herðu, það verið að drepa, það er ekki verið að drepa Óskar sko. Ekki í dag. Þetta laggar svo mikið. Já! Já, það verið að, Svaka action. ha, Það er svaka action, ég vil segja mér vatn fyrir að koma. shit sko, ég þarf, hver er með medkit hérna? Ég er ekki með neitt. Ha, Ég er ekki með jackið. snapper. Nice. Það er að byggja bara hérna svaka. Hver? Óskar og Trausti. Ég þarf meira materiál sko. Það er 69. Góð tala. Svona. Ertu með medkit eða? Ég er ekki. Dansa. Það er Óskar mættur. Er Óskar með mér? Ég er að dansa á Óskar. Ok, allavega. Já. Er Óskar með medkit eða? Herri, yes! Hann er með medkit! Það var að hýla sig. Það er með þetta. Gert, man. Já, eða það. Nice. Það er snæpir. Það er vatn. Það gleymir alltaf mikið snæpir. Oh shit. Það er mjög okkur það. Oh shit, þetta er yfirtaka læs. Bói. Ok, hvað sé hann? Herri, Ég shit. heyri skot. Já, hvar? Ég líka sko. Já, ég skal það. Við erum að fara að vinna þetta dót sko. Já, guð, það er bara 60. Já, þetta er easy. Ertu komið kill, eða? Nei, þú. Þegar Óskar kill, ég heyri fyrst skot. Ég líka. Það tækkaði upp á tækinu. Sjá takinu á mér. Já, það tækkaði upp á tækinu. Suður. Æ, ég er í... Oh my god, ég er... Herru, þetta... Trausti, til er í væðan, eða Óskar? Er það takinu á þessum ég var? Já, hann er núna í... Hann er í suður, sko. Það er. Ég sé á þú. Já, það er árum. Náðum. Þetta er slæmt. Oh, hello there. Fela mig. Hvað er hingaði? Hingaðin var hlaup í burtu. Nei, hérna. Já, náðum. Ingi kom eitt kill, maður. Tilbúin. Takt hann. Nei, takt hann. Vinnur þannig koma. Nei, ég draf hinn hans. Já. Strafar. Ég væði það. Hvað er þið? Ég og Óskar er saman í tjaldinu hérna. Já, þið Óskar þurfum að fara... Herðu, það er eitthvað að skjóta mig. Já, það sagði það. Nei! Já, ok, Trausti. Ok, Trausti! Trausti ákveður að hefa það mig í staðið fyrir Óskar. Trausti! Komum svo. Herru, þessi gæði bara eitthvað... Gort á sig, sko. Já. Trausti, ég skal hefa Óskar. Hei, kom. Hvað með mig? Kom undir stíðan. Hérna að koma til ykkar, sko. Já, í síðan. Stefán, ég er að leiðin til þín, sko. Já. Djöfull er þetta hægt. Í síðan. Hérna, Óskar er aftur komin ykkur öll, sko. Yes! Hann misti skjöld. Trausti, hjálpaði mér. Trausti, tökum hann. Ég er mættur hérna til ykkar. Já. Ég og Óskar erum hérna saman. Herru. Já, ég náði að hitta í hausinn. Hitt, takk Hitta ég. í hausinn aftur. Takk ég. Já! Já! Vel gert. Ok, ég þarf að reyfa Óskar fyrst. Nei, hann... Trausti rjúaði mig. Já. Og svo sækjum við merkið hans. Hann misti merkið gæðin. Ég fekk alveg assist í þessu, sko. Ha. Ég kom 1 kill, sko, ekki reyna. Herri, ég fekk ekki lág. Það er annað gauð, Hvar? Fyrir utan. Shit, ég sjá. Það er slögt í svona. Það er slögt í Nei! Hvernig náðu hann að hitta mig? Sáu þetta? Þetta var bara... Þetta er svindl. Ég sá þetta. Ég vil fílaði... Óskar rýfaði mig. Ok. Trausti er að hýla sig. Já, ég þarf að hýla mig líka, sko. Hvað er ég að pæla? Trausti, ég átti eitthvað bandage.
Droppaði, en passaði samt á gæðan. Hann að fara í gluggan, ekki koma í gluggan, ekki. Þegar hann sér mig í gluggan. Hann í gluggan. Hann þeir eru korfið ofan, sko. Smóks. Ég líka. Ég sé ekki neitt, sko. Allt svart. Svartar rúðurinn í sé ekki. Nota þetta. Ég sé ekki neitt, sko. Það að fara að sláta. Nei. Það top 55, það góð. Ok, sko. Ég sé ekki neitt, sko. Það er tjók. Hann það. Ammo. Já, koma á, sko. Takk það. Hvar eru þeir? Hann hljóp út úr bakdyrnar. Bakdyrnar? Já, hann hljóp út úr bakdyrnar. Ég með bandage, en... Sko, já, herðu, við erum að hlaupa af stað, sko. Já, ég er döður, Nú sko. skilja það um hljóp. Ég ætla að spekta þetta meina. Er eitthvað með bandage eða eitthvað? Það er eitt bandage, það er eitt sem ekki mig. Það er þetta út í... Já, shit. Æ, ég nenni ekki að deyja svona. Ha? Það leiðir þetta auðvitaði. Já, jésús, hvað er fólk að segja? E3 bói, adda okkur á, Stefán Döður, eða? Nei. Ertu búinn að nota þetta? Já. Ef þið eru með... Skilja ég eftir? Skilja eftir, droppaði, Óskar. Droppaði, bandage. Ég er með 13, sko. Droppaði bandage. Shit! Droppaði 10, 8... Droppaði Nei! Droppaði bandage. Ég er döður. Þetta fylgist með mér, eða? Ég er döður, sko. Trausti. Reviveið mig. Já. Já, já. Æ, maður. Er það ekki komið revive, Herru, þeir eru Strákar! Hvað er þú? Þú ert lengst frá, sko. Ég vissi ekki stofna það. Demið. Er það snúa við? Já. Óskar slagst. Nei, sko, Óskar er bara eitthvað chillandi, sko. Trausti að koma til þín. Trausti, þú sér að kortum er ekki. Nægis ekki bara við... Jú, haldt áfram. Já, stoppaði það fyrir væga. Ógeðslega tætt, sjáu þetta tætt. Þú ert döður, sko. Ég er döður. Yes! Já, ég er döður. Þetta er bara að fylgjast með það að Trausti er ekki hérna. Stefán er döður. Vákvært lélar að deyja, Stefán. Í, hvað líður? Ég var með einn kill á hann. Herru, Óskar, hvað er það? Við erum yngar bandir. Já, eru með bandage? Það er bara að horfa á livestream og spila. Ég er ekki með neitt, sko. Dammit. Fljóðlega. Þið með shoutout ykkur á Instagram eða eitthvað viljið. Herðu, það er greinlega ykkur gæðir búin að vera hérna, sko. Er þetta hérna sem er ekki með, maður þarf ekki að hlaða? Já. Ok, come here boys. Ég gleymi alltaf að webcam á mér, svo er ég bara starrið loft eins og fyrir hálfuti. Ég veit ekki hvert ég er að fara, sko, bara förum í ykkur rugl. Top 30, það er gott. Það var leiðilegt að þið myndu vinna þetta. Akkur, þá myndir þú fá vinn, sko. Já, nei, ég meina, já. Það er þið búin að sjá okkur að Ég strákar? glemdi ekki að swipe up og snappa. Já, gera núna. Fólk er að spamma þetta tjátt. Sko, það er bandið svona. Á ég að þúra þessu það? Já, farið bandið. Já, hæ, ég er hérna. Hæ. Ég er bara að starast til skar. Ok, Herru, Gunnar getur spilað með okkur. Yes! Sorry Óskar og Trausti, en Gunnar er að fara að spila með okkur. Já, við erum að fara að vinna þetta, sko. Strákar, vandar ykkur eitthvað... Bandage. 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 Ég er með 2 auka. Mér sýnist að Óskar þetta á bandage að hann er með minna sjálf. Top 20, þetta er geggjað. Ég er að fylgjast með Óskar. Hérna, veitu. Go. Við erum alveg góður hérna, við ekki bara býða að senna það. Stefán, ekki að býða hér? Jú, maður. Því að þú ert ekki með. Já, ég dó að því ég var að revive því að drepa upp gæði sem var að fara að drepa þau. Herrum að sjá. Það hlýtur einhver að vera hérna. Á ég að byggja hérna. Ok.
Ég held að það þurfum bara að gera þetta svona þegar fólk er að spila ping-pong, að hann sem er búinn að vera mest með okkur. Það Óskar, það er búinn að vera þrjáleiki, ef við hendum honum út, þá var Gunnar að koma út. Já, Það er ekki. þú veist ekki að henda honum út. Sko, Þannig að lefa öðrum að vera með líka. sko, ég veit ekki, ég er bara að leika mér að byggja hérna, sko. Ég held að þeir séu farnir. Það er gaman að horfa mig í rödd, þannig að þú spila fólkvönd, þá er ég eitthvað, já. Hérna eru við með græn. Þetta er lúmur. Herru, það er eitthvað að brjóta þetta undir. Já, trösti þið, brjóta þér. Þú sem var svona öxluna sér. Já, það ef þið vilja ekki horfa á Fortnite, þá getur horft á Stefán sína okkur nýja græju. Þið getur leikt þetta ef þið viljið frá okkur. Herru, ég heyri ykkur skotum. Óskar er með slökktur og shield og allt það. Já, hvað er með shield handa mér? Óskar? Nei, hann var að skjóta Óskar, hann getur það ekki. Hvað er Óskar? Hann var Óskar? að skjóta Óskar, þú sér hvað hann er. Óskar, hvað er tilbaka? Hann var að skjóta á hann, hann var að fara að deyja. Óskar, þú ert ekki að vera að deyja, hann var að. Hvar er þér? Hann þarna, þú sér, þú kortar mig. Óskar er blár. Það skjóta bara út í bláin. Hvað er þessi gæði að skjóta? Þarna, ég sé ykkur að byggja hérna. Já. Óskar er líka með hann. Veitu hérna? Ég er með 10 skot. Það er að þakkinu. Það er tröst. Óskar er að byggja. Er það alveg þarna? Það? Nei! Ok, þeir eru fyrir neðan þig. Þeir eru beint fyrir neðan þig. Gæðinir? Já. Já. Ok, það er bara að sjá ykkur. Óskar, það var rifað að trösta. Kom Óskar! Kom að fylgjast með. Ég er að slá trösta. Kom að svo! Go, go, go! Það var engin pressa. Það er engin pressa. Það var fólki að horfa á okkur. Fullt af fólki að horfa að mér nenni ekki að tala um það. Hanna. Óskar er góður maður, ég fýla það. Hann er að byggja vel. Já, trösta líka. Kom að svo Óskar. Já. Hann er lengra það. Þeir eru frekar tæk strákunni. Top 15, það er bara til líka. Hann fór lengra. Hann er bara að hlaupa, hann er bara að flýja, sko. Já. Það er að það er tveir mot einu. Viltu skipta um trösta líka? Já. Ég veit ekki hvað. Það er trösti. Þetta er svona svo að stjórna beinu útsendingu. Eins og. Það er trösti bara liggur niðri. Óskar er bara eftir. Top 14. Óskar, kom að svo! Nei! Herri, í hvað sæti voruð þið? Við vorum í... Kemur smá. Ég veit ekki. Það var alltaf 13 eftir. Sjötta Sjötta sæti. Kemur 5. Kapá. Kemur heim. Herri, Strákar, sjötta sæti, það er bara eins og að vinna. takk fyrir að vera með. Óskar, Já, en er Gunnar kominn? tilbúinn? Við þurfum að heyra í Gunnari. Já. Sýndi hann á Facebook. En við erum mjúta Skype. Óskar er búinn að lengur, en við erum að taka Óskar út. Já, ég skal gera. Því miður Óskar, en við erum klára til að spila meira. Einhvern veginn senna. Herri, svo er það bara Gunnar. Gunnar B. Ertu búinn inn í völdunum með það? Hann stóð inn í völdunum líka? Já. Ok, ég er að fara í afturölda snæpur mótið. Þarna, Gunnar. Er Gunnar kominn þarna í hundjan? Já, ég er að. Við Er erum svo að tala það um Gunnar á miðinni. miðjan? Er þetta miðjan logoð það hérna? Já. Það er eitthvað. Það mingur Gunnar. Úps. Þú veist að hringi mig, sko. Halló Gunnar. Blessar. Þú verður að hringja hann persónulega. Ég er það 10 mínútur. 10 mínútur? Ha? Er það hitað upp eða? Ég þarf að gera eitt. Ok, þú ert í beinni Gunnar? Nú. Já. Ok, þarna... Námsa vinnir á beta. Ok. Ég er áhrifavaldur, ég þarf alltaf að vera á Snapchatum. Herru, við tökum hann út bara, tata hann út. Já. Við tökum annar leik. En þá bætu ykkur með. Eagle Beast hérna, ég ætla að innvæta honum. Herru, hvaða fleiri er hérna? Miðjan er að peppa þetta. Ha?
Þessi að miðjan sé betri en Ice Cold. Hvað bull þetta? Gunnar er náttúrulega miklu betur en við, sko. Allan tíman Ice Cold betra. Hvað gerir stöðu fyrir Skype og ég trú mute á mikrofóninu? Hérna. Já, og það... Hérna. Sér, það heyrst núna ekkert. Vá, hvað er þægilegt. Já. Hérna. En Gjöð? heyrst núna í einhverju livestreaminu. Herðu, við ætlum bara að hafa Rennet Squad, við ætlum að ready og við ætlum að vera í fyrsta seti. Segja hvort það heyrst í livestreaminu. Já, veitu þið hvaða tækni við ætlum að gera? Það eru allir ready, já. Eagle Beast. Allir sem er í háskóla að kjósa vöku. Stjórnmál á það? Herðu, ok. Hvað vil ég sjá okkur gera? Hafnar að þekki þið, sko. Magnús, shoutout á Magnús Sigursson, legend. Hvað var það að segja? Ice Cold er miklu betra. Ægir, bestir. Það er rétt, sko. Þegar Gunnar kemur eftir, þá ætlum við að eyðileggja eitthvað bæ. Við gerðum það, sá það ekki á hann, hann gerði það, hvað segja það? Ingi, það heyrst í okkur livestreaminu. Já, það voru með þessa hérna mynd, sko. Já, ef við gerum það aftur? Já, ef við ekki gera þetta aftur, eða? Jú, gerum þetta aftur. Bara, Þetta var skemmtilegt, sko. Ef Battle Pass er langt í burtu, þá er það gott, sko. Þegar Gunnar kemur, þá... Gerum þetta. Ok. Það er beint fyrir fram að grísi. Ég er alveg til í, sko, að Jump Junction, eitthvað svona afskekt, sko. Eagle Beast vill bara fara einhvert bara. Ég er til í Lonely Lots, sko. Það er Stoppi Shores. Fyrir mér Tomeira. Það er svo margir að fara að... Nei, það er allir að fara í Tilted eða Greasy. Erum við í Sniper eða ekki? Ekki. Ekki? Já. Þá er alltaf, fyrir mér Tomato. Eða Pleasant Park? Nei. Hérna... Retail? Herðu, Eagle Beast fór í Shift Shaft, fyrir þangað. Nei, það er alltaf mikið að gera þar. Blessin fór það fram. Já. Ég ætla að fara til... Nei. Ég er leiðin Tomato Town. Við erum allir að reyna Shifty, sko. En til það... Jú, við ætlum að leave no Eagle Beast behind. Am I right? X Eagle Beast, hver er það eiginlega? Hann var að adda það er eitthvað legend, sko. Hann sagði að það var með 300 vins í skot. Já, ok, vá hvað ég elska að spila með honum. Hann og Gunnar er ekki. Ég er að tjóka hann ekki með það. Herru, ég er búinn að fara fram hjá honum. Hvað er ég að gera? Það var að byrja fyrir mig að gera Stairway to Heaven. Ég er fucking til í það. Já. Þá þurfum við að byrja að gera það þegar stormurinn er að koma, þannig að enginn getur skotið undirstöðuna niður, veist hvað ég meina? Hvað meinarðu? Já, þannig að þetta sé í storminu. Já, Ok, ég gera það. Ef að gera Stairway to Heaven núna? Já, við þurfum bara allir að safna. Ég fann trap. Allir að safna. Safna með trap. Stráka, við ætlum að gera Stairway to Heaven, þannig að allir að safna material. Og banna að deyja. Skipti sjálft í góðu staðu. Eagle Beast er strax komið með shield og allt, sko. Já, það er próf. Sko, hvað þarf maður að marga? Það þarf bara einn að byrja. Nei, hæ, Eagle Beast er komið til mín strax. Fók hann er snöggur, hann er bara að fara upp og niður. Jæja, Trausti, fann að deyja. Trausti, hvað er Trausti? Það var blár. Ég veit ekki sem hvert það fór, sko. Hann er döður. Ég er ekki með neitt, sko. Ég er bara með... Ég er með byssu, það. Ég er með börstastolt upp á handinu. Hvað séu það? Herru, ertu með eitthvað fyrir mig, það? Vá, hvað Eagle Beast er snöggur það. Ég var að hinskilja að fínt að livestreamanleik, en það er líka óslega gaman að spila hann bara og fyrir eitthvað pæli. Pæli að laggi og eitthvað? Já, pæli eitthvað laggi og vera að tala um það tíma til að halda hérna eitthvað spjall í gangi. Já. Ef þetta kamera mér, já, Gunnar. Jú, Gunnar, setjum kamera þér. Ég heiti Gunnar, ég þarf alltaf að vera í mynd af því ég er áhrifald. Allir að kommenta að miðjan sé lélegri heldur en Ice Cold. Ice Cold sé betra. Það fóði velnar. Allir sem kommenta að miðjan er ömuleg, þeir fá velnar. Það er Ingi báður Eagle sem er að brjóta það. Já, ég er að brjóta þetta, hann er að dansa. Ingi, þú veistu hvað Nicky maður að brjóta það 304? Já, Stairway to Heaven.
Erna, þú mátt enda að stilla alltaf livestream og tóra, það er mjög skemmtilegt. Bara æskólt á YouTube. Þetta eru klálega fyrir þeir. Já. Má sjá það. Allir alltaf mig, sjáðu þið, það er allir alltaf mig. Oh my god, við liðir þessu séu. Ég kom með 260 út. Ég er 200, við þurfum að komast upp í 900 þá sko. Nei, Ingi, við þurfum að fara á brúnina eða ætlum að gera stærkt á höfn. Hvað finnur þau? Ég myndi segja bara fyrir upp á okkur fjallveg. Það er ekki auðvöldara. Herri, nú er Gunnar að hringja, en það er bara ekki að svara hann. Segja bara Gunnar að bíða bara. Gunnar, hæ. Út í beinni, Þú Gunnar. er aftan hér þá. Gunnar, Hringdi hann persónulega, ekki inn á... hæ. Já, er ekki þetta til í... Þarna þekki ykkur. Hugi Steinn, miðjan á ekki séns. Linda, miðjan er boring. Arnór Ingi, miðjan er léleg. Þú þarft, Gunnar. Erlendur, miðjan er ömuleg. Já, við erum í leik núna, sko, en þú þarft að hringja í einhverju Skype. Og strákar, þið þurfa að fara á kampinu ef þið að gera stærkt á höfn. Já, býðum bara... Nei, hringd á Skype og þarna... Þú voru notað eitthvað annað til að tala við okkur svo á Facebook. Já, þú talaði okkur á Facebook, en þú notið Skype til að hafa vídeó. Já. En við erum inn í miðjum leik núna, það eru 60 manns eftir. Þannig að... Ég er ekki með neitt, sko. Við þurfum bara að safna. Við gerum Snapchat-vinnuna. We've got a friend request. You've got a friend request. Leikur minn fraus. Nei. Herra, ok. Nei, ok. Herru, við ætlum að hafa stál í næsta punktum. Herru, Eagle Beast. Ég er til hérna bóttu, sko. Ég er bara með börstu, sko. Já, bara um Birdsong, ég er ekki með neitt. Eagle Beast. Hann var að gefa þér riffli hérna. Hvar? Þú sér það aldrei, hann er alltaf að kasta þér til hinn. Hvar? Eagle Beast. Hann er með sjúka byssu. Dips. Oh, Eyjú. let's go. Eagle Beast, þetta er með Við þurfum ekkert byssur, við þurfum að gera Stairway to Heaven, sko. Haust er ennþá að horfa á okkur. Þarna, ef að byrja núna bara. Já, byrjum svo við þurfum að hafa undirstöðunum slá. Það er ekki fengið okkur á Skype strax, Gunnar. Já, farum upp á stóra fjallið þarna. Nei, þetta fjall, já. Já, hérna uppi. Nei, þetta þarna meginn, sko. Af því að Ég er að tala um hér, sko, uppi, sko. þið þurfum að Í vera 30. Nei, það er guð. Fuck. Takk það. Hvar? Já, ég sé. Það laggar sér. Þetta er ekki verið að byggja Eagle Beast. Revive me. Ég er bara með 10 skot, sko. Ég er bara með 18 skot. Dreftu þá. Nei, ekki. Þú ert að flýja, sko. Það er vel gert, maður. Shit, það var að drefna. Ég er eins og við lifandi, sko, og ég sé ekki neitt hvað að gera, sko. Engin stærri til það. Ég gera það bara einn. Ég sé ekki. Ég er farin núna, strákar. Tilbúinir. Já. Nei! Þetta er... Við verðum að fara þá bara út í endan á einhvers staðar. Það er mér að segja, sko. Ok, Gunnar verður með okkur í þessu. Gunnar, þú verður með okkur í stærri til það. Halló, Gunnar. Herru, þá er það bara bless trausti og hérna... Erlendur, þegar ég segi ice cold þá segir þið cold. Ice. Cold, það segir ice. Ice. Cold. Má sjá. Já, herru trausti, þetta var skemmtilegt, en hérna bara kick-on party. Hvað ertu að gera með iPhone 6 en ekki iPhone 10 sem þið sögðu að þið ættuð? Stefán, útskýru það. Þetta var clickbait. Ef þú horfir á allt bloggið og sást þetta var clickbait. Þau eru ekki að horfa á. Þú voru að slakka, Gunnar, ég er ekki að hlusta á allt sem þú segir. Gunnar. Gunnar. Hann er farinn. Hann er hérna Ingi og Gunnar. Nei, þú ert farinn. Ups. Ég var einvættaður. Viltu tjóna? Ég ætla að innvæta hérna Eagle Beast. Hvað er í gangi? Er þetta Skype? Eða? Nei, ups. Já, byrju. Já, hringi á Skype og bæta honum við. Ég held sko að það er best að ég sé partylítir, sko. Það leggar ekki minnst á það. Ha? Heldur að leggja minnst ef þú ert partylítir? Ég veit það ekki. Já, látum þig vera partylítir. Breytum þessu. Ég skal bara fara úr partíinu. Ég skal kikka þér út úr partíinu. Ég skal kikka öllum út úr partíinu. Ég er bara að líf partíð hérna, veitu. Þannig, ég ætla að innvæta Gunsa, Eagle Beast,
Stefán. Bestu vloggarir í heimi og livestreamerar. Erum við bestu livestream heim líka? Bestu livestreamar á Íslandi. Bestu Fortnite livestreamar á Íslandi. Eagle Beast komið inn. Erum við með eitthvað annað nafn á Eagle Beast eða alltaf kalla bara Eagle Beast? Gunnar er ekki kominn. Ætli hann heiti Örn. Hvað er Beast á íslensku? Bættu Gunnari við þurfum að sjá andlita á Gunnari. Já, hann er ekki komin inn í leikinn. Já, hann þarf að hringja á Skype. Ok, hringdi mig á Skype, Gunnar. Helviti, þú þarft eiginlega að fara út þá. Þarf ég að fara út? Nei, Já. Jú, hann kemur bara hérna. Hann kemur bara hérna. Sem annar gluggi. Maður sjá. Ef við erum tveir bara hlið við hlið, ég og Gunnar hérna. Já, en ég get ekki verið, þetta þurfa að vera sama kollið, ekki? Jú, já. Ég ætla að slaka þér. Ok, hérna, veitu. Call. Og mjúta þessum mig. Mjúta hérna og þetta. Æ, ég er komin aftur. Jæja. Mjúta þig. Sjá, svona. Svo kemur Gunnar hérna. Hliðina sig. Svona. Hanna. Yey. Hæ Gunnar. Gunnar. Nei, þú þarfst Þú verður að hafa þetta hins veginn. Þú þarfst að hafa hins veginn. Nefnum þetta sé sko svona. Þetta er þægilega. Hvernig? Gunnar. Hanna. Nei, það er svona. Já, Hanna. Það er ekkert þarna sko. Þetta er flott. Það er flott. Þetta er flott, Gunnar. Gaman að sjá þig. Nei, Hvað? hann var snús aftur. Nei, Gunnar snús hins veginn. Gunnar snús hins veginn. Allir að kommenta að Gunnar sé lélugur. Veitu? Get ekki stopp. Sko, ég held að Gunnar heyri ekki í okkur. Gunnar, heyrðu í okkur. Snús hins veginn. Ég finn ekki músina mína. Hana? Besta livestream allar tíma. Ingi finnur ekki músuna, Gunnar var hlið. Allt laggar. Dýr þetta hræðilegt. Ok, veitu, Gunnar heyri mér. Hvernig? Heyrið mér það? Já. Átti ekki hringi Gunnar? Nei, við höfum bara hérna. Það hafa síminn svona það? Já. Nei, hins veginn. Svona? Já. Það var hann á skjánum samt, sko. Hvað meinarðu? Ok, fuck it. En Gunnar, Þú verður svo nálagt. ætlar að gera swipe up eða varstu búin að peppa og Snapchat eða ætlar bara að hafa þetta vennilegt? Heyrðu, Það er ekki hringja á Facebook samt. Nei, Það er ekki símanum. þetta er fínt, þetta er alltaf, við heyrum í það, sko. Já, ok. Ok, allir reddi í það. Ég er þetta. Yes. Hvað er Eagle Beast? Er hann reddi í það? Hvað heitir það? Kommenta á YouTube hvað heitir. Hanna, Magnús Sigurðsson, Gunnar er lélugur. Hvað? Magnús? Magnús? Hann er Örn Þór. Aw, you've got a friend request incoming. No, you got a question. Ólafur Jóhann. Já, legend. Hann þarf að vera með í næsta leik. Það er Ingi. Gunnar, þú ert að vera reddi. Nei, allir reddi. Ok, Allir ready. nice. En ég var að spá... Nei, ok. Já. Hvað? Nei, hann getur ekki sagt að þetta er live. Veist, ég er að hlusta í gegnum síman, sko. Ég er með eyrunum. Já, settu bara í, hafðu bara í öðru. Ég ætla að fara hérna í stúdíu og horfa á livestream og kíkja hvernig það lúkar. Endilega, gerðu það. Já, eru þið til í hérna Stairway to Heaven, eða? Gunnar. Þetta er sýningu hvernig að spila Fortnite. Hey! Þið þurfa að hætta að segja æskjöld sé menninni, sko. Það engar ekki. Endilega kommentið ef þið vilja að Gunni degi fyrst. Það er ok, maður sjá. Hvað er að lenda? Herra, við ekki farið grísi. Grísi. Greasy. Við verðum að livestreama þetta, Sindri, blessaður. Ok. Varstu ekki að horfa að livestreama það? Ói, nei. Þetta er... Guys, ég er búinn að hoppa, sko. Kommentið fyrir neðan, vilja að við fyrir annað heldur en... Æ, ég kem til þín. Þakka fyrir livestreaminu. Twitter.is. Magnús, hvað gerði þið þér? Hver er Magnús? Magnús er alltaf að kommenta hérna, Gunnar á að deyja fyrst.
Hann er að gera það því að hann Nei, skellur. Nei, ég er að tjóka. Tjekkið á miðjunni á Facebook. Þeir eru að henda inn geggjum sketsum núna bara í vikunni. Já, mjög gott sko. Hvað, Strax komið. tveir nýju sketsar eða? Hvar eru þið, maður? Við erum bara að chilla hérna. Við erum á leiðinni. Ég var að tjekka á... Herðu, vá, Gunnar er strax búinn að drepa gauð, sko. Sjáu það? Drekka hver. Það væntanlega er strax búin að drepa. Ég er einu sem er að gera eitthvað. Ég er góður. Herðu, Gunnar, ég ætla að lúta hérna hambúrgarstæðin. Herru, ég... Lendi inn í húsinu eða? Sérðu það? Ég ætla hjálp, sko. Ég er inn í húsinu. Gunnar fara hjálp, stráka. Hjálp þig, Gunnari. Herru, shit. Hvað er það? Á, sér. Gunnar, það er gauður að koma hlaupandi til inn. 2, 3. Já, þú ert að drepa og ég sé það. Já, Gunnar. Það snæpur mig! Það fokk í mig! Gunnar er að Gunnar, deyja ég fyrst. væða Gunnar. Veitu, Aðskotinn! veitu. Hann er... Ég get ekki revivaði, sko, því ég er bara ekki svona með byssu, sko. Hvað er komið mörg kill, Gunnar? Komið, ég er upp á efstæðinni. Stefán, náðu þú honum? Ég veit ekki hvað ég náði, ég mun að byssa hann Það er ekkert hérna. Ég er á efstæðinni. Ok, Herru, shotgun, nú kem ég, ég er búin að... Eagle Beast er að deyja líka, þetta er steindautt. Steppi, kóttu upp. já, ég er að sílda mig í gang. Hvar ertu, Gunnar? Ertu uppi? Ég sé á. Já, Þeir eru að koma til þín. Ég er að Ó! Nei, það er skemmt, ég er að láta til þess. Ans! Óh! Sindri, ringaðu myndaðinni. Stefán, hvar ert þú? Ég er að koma þér í væða, Gunnar. Nei, það er allir dauðir, sko. Emil, ég var bara að segja... Gunnar, hversu pirrandi er Stefán? Hann er alltaf bara... Það er allir að gera eitthvað, þá er hann bara eitthvað allt annar staðar að leika sér. Ég... Ha? já. Ok, þetta er betra. Hvað? Oh, fuck. Við breytum ekki neinu, sko. Herru, Stefán. Ég er að fara að drepa... Já, nú er þetta að hóra mig, ég vil dansa. Já, gaman að sjá þér, ringaðu myndaðinni. Ingi, Já, má ég ekki hafa Símon svona? þá ertu Eða að svona? hlið, sko. Þá ertu að hlið. Það er inn á skjánum, sko. Ha? Já, settu... Hvað meina inn á skjánum? Sýndu okkur skjáin. Ef ég læt hann standa svona, þá er hann hálfur inn á skjánum. En þú veist, hérna er hann undir skjánum. Já, ef þú vilt vera á hlið alltaf tíma, þá er allt læg, sko. Getur ekki rót þetta meira eða? Nei. Ertu Það með er ekki svona... bara- Strákar, ég ætla að hefna ykkar. Settu svona á myndaðilega eins og hún sé, þú veist, ekki þannig að hún get ekki snúist. Fara inn í hérna... Ertu ekki með iPhone eða? Rotation lock. Ok, Þá ég er snúist- með það þannig, sko. Nei, ekki hafa það þannig, skilur. Já, ok. Svona. Þarna! Svona? Yes! Þarna, nú erum við að tala saman. Já. Já, já! Ég Ok. er bara að lúta eitthvað. Þið er náttúrulega búin að fá að hita upp, sko. Ég var bara að koma. Já, það er mitt. Það var hit höf. Hit Þú varst höf. náttúrulega á Akureyri, Gunnar. Akureyri. Nei, Herru, það er fólk að kommenta Gunnar the Legend og Gunnar er meistarinn. Já, munið Sérðu hvað ég er með loyal fans, maður. Lójó, en þú ert sko, þú dóst fyrstur, við skulum aldrei gleyma því. Nei, þetta var annar. Nú? Já, ok, já. Hver er eini sem fær kill? Stefán, hann er ennþá eftir. Hvað er þetta? Það lennir ekki að horfa á þetta, sko. Æ, dreftið, við missum alla viewers. Kommenti í chatið, við vilja steppi degi. Koma svo. Jú, Ingi er bestur. Þetta þekki ég, sko. Það er alltaf ekki rétt, ég fyrir að kill í fyrsta leiknum. Strákar, hvernig eiga svona létt með að ljúga? Hver er? Hafsteinn Snær. Hafþór Snær er bara með þetta. Nei, það var að skjóta á mig. Ég ætla að drepa Yes! Yes! Please, Sko, þetta er David. eins og að horfa á sko marglittu spila eða eitthvað. Koma steppi. Já, Deyja! Já! Nei! Ætlar bara að drepa Ekki halda áfram að skjóta hann. Jú, af því hann vildi bara fá kill. Anskot, hvað er það? Rólu. Jesús, ég var nú er vinur bara í væðan. Djöfullinn hafa það. Hvernig... Sástu hvað er pyrraður? Nei, ég held að Já. fólk kann ekki sé hvað það var spyrraður. Shit, tölvuleikir eru bara snild, sko. Hvað er í tölvum okkur? Ég er búin að þið. Hanna? Jæja, það er reddið, já. Hvað, Gunnar, það er allt... Já, ok, what? Trausti, var ég að fokka Trausti upp eða? Ha? Trausti Trausti sagði, Gunnar, það er allt þér að kenna, ég get ekki spila lengur.
Sorry, Trausti. Ég held. Erum við með eitthvað friend request hérna? Nei. Við verðum bara að gera þetta. Hvar er að lenda? Við þurfum að... Ítta á hérna... Ítta ready. Ready? Greasy. Ég er sko... Greasy. Þessi Örn er alveg góður, sko. Herru, Hafsteinn, þú ert alltaf að skýta á það. Þú sást að ég nokkaði gæja. Þarna er geggja kommentur þig, Stefán. Gunnar og Ingi eru geggjaðir. Já, Hafsteinn. Já, Hafsteinn. Miðjan sökkar. Linda María er að segja að Gunnar er góð manneskja. Ég veit ekki hvort sé hrós eða ekki. Herru, já, það er gaman að Ég myndi segja að vera rós, sko. Krakkar, heyrið þið vel í hann Gunnari? Kommentið þið heyrið vel í Gunnari? Einhver var að segja miðjan sökar með einu kái. Já, Já, hann er skóla að vera stafsetningu. Já, hvað er miðjan? Ég held að hann sé að tala um að miðjan sökki, sko. Já. Já. Hvað er að landa? Sko... Nei, hann var að segja ég er sökar. Fangelsumstrákar. Hvar? Fuck it. Nei, förum inn í endan á Wailing og búin til Stairway. Hérna. Já, ég til ég. Og tökum bara Wood. Það er búið til Stairway. Fólk er að kommenta að við viljum búið til Stairway to Heaven. Þú varst líka að segja það í hinn livestreaminu. Herri, já, það heyrist ekkert vel í mér. Þér? Það færði þú svo langt frá. Hvað með töluna hann er? Ég er ekki líka. Hvað með töluna hann er bara alveg eins langt og kemst. Gunnar er betri en Gísli, bara sorry. Herru, Gunnar fór bara til. En Ingi, hver er það að hoppa? Ó, hvert fóru þið, Við maður? erum að fara í Wailing Woods, hvernig verður Hoppa núna. fylgjast með þetta? Ég er að koma. Gunnar, Ertu að koma? Já. Sko, við ætlum að tökum bara... Það er margir gauðir að koma. Já, við förum búin til... Já, what? Ég er að fara í húsið hérna, Ingi. Nei, ekki sem vinstra megin. Þetta hús, ég er að fara í þetta hús. Það er svo margir að fara á. Nei, ég er að fara í þetta. Það er gaur að fara á. Þetta Stairway to Heaven er að fara að vera hræðilegt. Nei, komið bara inn í Wood. Gunnar, mannstu þegar við brutum allt. Hvað ert þú að fara, Stefán? Hvað er að fara þarna? Hvað er þið? Steppið svo þeir, sko. Er þið döður? Ég veit ekki hvað er að gera, sko. Ég sé ekki hvað er að gera. Ég er að koma. Plís ekki að ég degi. Mér finnst gaman að ég hafa náða nokka gæja. Ég er alltaf hátt uppi. Það er bara strax á hverju gunnar. Shit. Dammit. Haldið að það maður alltaf frá Já, við þurfum að vera gaman að fá fleiri spilara. Herru, komið hérna, ég er bara... Roblox. Herru, af hverju fólk þetta að spila Roblox? Herru, yes, við erum inn í... Anskotin. Er þetta einhverja byssur, eða? Ingunn Ásta Jónsdóttir. Við erum að bjarga Jónsdóttir, meistarar. Hvað erum við, hamborgara? Við erum að bjarga deginum á kaffinu, þannig að við erum... Hann er með ykkur heima og við erum að spila fólkvæð. Sko, er ég eini sem er að fara að gera þetta? Ég er til í Stairway to Heaven, sko. Nei, ég er að... Það er gott. Það var stál í undirstöðu beituna fyrir Stairway to Heaven. Já, þú veist, já. Af því að það var beitið... Það er... Það er ekki það, beitið það var þetta. Gunnar sér bara beysið, sko. Ég er full að trúa hann. Við erum bara að byggja hér, strákar. Bara eftir hérna. Það sem ég setti margarinn minn. Já. Gunnar deyr fyrst. Hvað? Hilmar, what the fuck? Hilmar er búinn að vera róstað í allt kvöld, sko. Og Linda er að segja hvernig. Já, Linda er eitthvað að peppa þig, sko. Og það er enginn að fara að spila Roblox. Hvaða leikur er það? Martin, þannig að ég leiði Lego-leikur sem við vorum að fara á. Þegar það var svona kommentaði að... Leiðileg Lego-leikur? Herra, ég var alveg til einhverja byssur, sko. Er það eins og Lego-leikurinn sem er GTA? Nei. Ég væri frekar til að... Hvað heldurðu, Magnús? Gunnar, í hvaða level er þú? Ég segi... 55 eða 60 eða eitthvað. Við erum beysið á þessu fjalli fyrir Stairway. Við erum að taka printscreen skorinn í hún eftir. Ég ætla að sýna fólki hvað er mikið skor. Hvað? Hvað er það? Ó, það er gaur í skóginum. Það er gaur í skóginum. Hvar? Hann er 105 austur. Hann er byssu. Ég er ekki með neina byssu. Já, shit. Ekki gera neitt. Feldu þig. Já, ég er að fela þig. Hann er bara að hlaupa fram hjá okkur, sko. Þú ert að hlaupa eftir hann. Nei, Eagle Beast draf hann, sko. Hann draf Eagle Beast. Þú ert að hlaupa eftir hann, sko. Nei. Feldu þig. Ég er að fela mig. Ég líka. Það eru tveir. Svaka skellu, sko. Ég er ekki eins og með byssu.
Já, fyrir bara beint. Hvað er í gangi? Byggja störfi. Ég er farin. Shit. Það maður ekki. Ok, markmiðið er náttúrulega þið degið og ég sýningu hvernig á að gera það. Ég er hlaupa bara. Ei, hann er komið fyrir aftur. Jésús, ég fæ bara bút. Ég er farin. Við sjáum. Ég er farin. Við Ég sjáum. er farin. Gunnar, ítt á markerinn minn og sjáum hvernig maður á að byggja. Ég er farin. Ha? Gunnar, Já. Sko það getur svo auðveldlega verið búið að drepa mig sko. ok, vó, hver er að byggja það aftur? Anskotin Ingi. Þú er þetta slæmt, Ingi. Þeir drápu, eða þú veist, þetta var ömulegt. Ég er farin að leita byssu. Þeir eru að koma sko. Þetta er finnum við það. Þeir eru að koma Sorry, 3 Ingi. sko. Herru, nú er allir að horfa á Gunnar. Nei, það er alltaf að horfa á mig. Þeir eru 3 sko. Þeir sjá mig ekki sko. Yes, ég fann byssu. Þeir sjá mig ekki sko. Sjáu þetta. Tjekka Þú ert þetta. svona fokk, sko, ég er lengst í burtu. Gunnar, þeir eru að koma fyrir aftur. Tilbúin í það. Sjáu þetta. Tjekka. Aftan mig, ég er komið lengst í burtu. Ekki snúar, þú sjáðu þig. Þeir finna mig ekki sko. Herru, ég er að horfa á Gunnar. Tjekka þetta. Nei, ekki. Hann finnur það ekki. Þetta er gott. Þeir eru eftir smá. Hann er að hlaupa til ykkurnar. Já. Ah, Aðst. Það heit Gauja hlaupa út. Já, Gauja hlaupa út um allt hérna. Ó, ert það fyrir kistuna þarna? Ég er að vonast að degi bara. Þeir hlusta að horfa. hlaupa til mín, ok, ég fer í hann. Hvað er hann? Hann er að koma til. Heyrist ekkert í leiknum út af Það er úps, hann er að koma. Skype-inu. Ég sé hann er sko, hann er komið til Inga. Hvað meinið þið? Ég er lengst í burtu, sko. Nei, ég sé, veit hvað það er sko. Hvað er hann? Við erum að horfa á það núna. Ok. Ég gleymi þetta að ég... Þetta er livestreamið mitt núna. Þarna, það er að lóta stundar. Nú horfum við bara á Gunnar. Engin pressa en ekki tala um það. Ég ætla að vinna þetta fyrir okkur. Við þurfum að ná einu vinni sko. Við síðast í livestream, þá lentum við í hvað öðru seti. Já. Já, nú vinnum við. Gunnar, búið til Það er ekkert hérna bókstaflega. Gunnar, Já, Getur fyrsta. ekki innvæta hann að Gunna í leikin? en þetta Gumma? Já. Hann er góður. Hvað segir fólki hérna? Gummi, ef þú ert að horfa, endilega komdu í leikinn. Keppi í solo í squat og svo sem nær lengst fara að skjóta hinn með rafbyssu næsta morgun. Já. Ég elska kommentin frá fólki hérna. Skjóta með rafbyssu? Horfðu á Ok, skjóðum ég skal. Krakkar, horfðu á skjóðum minn. Ætlar þú að horfa? 59% segja já, 41% segja ég hata Fortnite. Gunnar, fara að gera stærn út af hérna. Nei, ég ressa bara í þetta. Hvað ertu mikið út? Gerðu 300. stærn út af hefur, fólk vil sjá það. Nei, það er á seint, sko, ég er ekki með nóg. Þetta er stórið mitt á Instagram. Livestream. Hringið á MSN. Hvað er Gísli að tala um? Hringið á MSN. Byrju, Hvað allir er Gísli hann? vera með? Ég er 2005 hjá henni með. Ég held það. Hvað er Gísli núna? Hann er að fara til London. Hann er í útlönd, hann er í Reykjavík. Já, ég sá það. Sko, Gunnar, það er ömulegt að horfa á það, sko. Já, herri, ég er bara að hlaupa beint í action, sko. Nei, nú veit ég hvernig mér leiði á það þegar þið voru að drullið mig fyrir að vera... Þarna þekkir DJ, hann er hérna, hæ Ingi, tím Ingi. Já, þú ert náttúrulega með kamerast á þýninga. Já, þegar ég er bestur. Ok, ég er að rösta í þetta. Hvað ertu mörg kill? Ég er nú bara ekki búinn að sjá neitt, sko. Herri, ég ætla bara að fara í bónus. Nei, ég segi nú. Nei, þegar við erum krónumenn, sko. Já. Tjú. Hvað er allir? Já, nú skil ég hvað Gísli er að tala um, að því að Gunnar sagði hringi á Skype og Facebook hringi á Skype og þá sagði Gísli, hringi á MSN. Nú ára Gunnar hjá Gísla. Herri, það er þetta ekki nógu gott, eða? Það er dreifum mig. Nei, gerðu stærð út af hefn, Gunnar. Núna. Fólk er að koma. Ok, ég byrja að safna. Farðu upp í fjallið hana. Farðu upp í fjallið. Bak við þið. Það er allir samt. Farðu upp í fjallið. Fjallið þitt. Farðu Já, upp í fjallið. það er samt ekki inn í þingnum, sko. Það er alltaf. Nei, gerðu stærð út af hefn á kantinum, þannig að baseið... Í fjallin hana, beint á móti. Já, þannig að baseið er inn í storminum. Þarna. Já, ok. Ég er samt alls ekki með nóg, sko. Hvað ertu mikið? Hvað er mikið? Það er 400. Já, það er alveg nóg. Nei, ég var með 400 Nei. átt niður, sko. Það er svona 1000 allánar. Meira er eitthvað. Já, gerðu þetta með 4. Ég ætla bara að rössa í action.
Ég heyri skotum, eins þar. Fólk vill sjá stærri döðan, það er allir að kommenta. Enginn að kommenta. Ég Jú, spyr. fólk er að koma þetta Ingi er meistari, sjátt þetta Aðalheiði. Hilmar, tím Ingi. Ok, 33 eftir. Er ég að fara að vinna þetta einn, eða? Ég er ekki með neina byssu, sko. Ef þú vinnur þetta, þá skal ég fljúgar í bæinn og... Þá má ég eiga YouTube-channel eða eitthvað. Já. Er fólk að... Ég elska hvað fólk er að peppa mig mikið, sko, af því ég er samt svo ógíslega lélegur í þessu leik, sko. Ég myndi ekki segja ógíslega lélegur, ég myndi segja smá. Hvar í anskotum er allir? Ég er ekki búinn að sjá eitt, sko. Ég er ekki að segja neitt, sko. Nei, Þetta heyrist ekkert í honum, sko, þannig að alltaf... ég er samt að heyra skot, sko. Ég er samt með hræðilega byssu, sko. Já, við erum velkomin að horfa á þetta livestream, við erum að hlusta að horfa á Gunnar hérna að hlaupa. Hann er kominn. Ég heyri ekkert í leiknum, sko. Ég ætla aðeins að ekka. Ég heyri leik. Hvað er svona lágt í leiknum? Úps. Akkur varst að búa til þetta? Ég var að hækka. Já. Ok, ég heiti eitthvað þaðan. Let's go. Gá. Það er eitthvað sko... Revolver challenge. Það er einhver revolver challenge. Það er skjóta. Gunni má bara fara að deyja. Hann er í dútar, ég er að fara í aksjón. Ok, let's go. Það gaur hérna uppi hana. Er það revolverinn eða? Nei, dreftu hann. Dreftu. Oh shit. Er það dúti hér, held ég? Æ, fæstu! Þessi gaur er með eitthvað svaka virki. Koma Gunnar. Sáðu þetta! Þetta var geðveikt. Ég nokkaði hann í loftið. Hvað er vinnar? Shaq. Koma svo. Ég er full að trúa ykkur. Það er ótrúlega gaman að horfa þetta livestream. Hann er með shotgun. Hanna. Koma hérna. Ég er bara lindur í rættinni. Koma svo. Fucker. Áfram Gunnar. Já Gunnar, koma. Hvað er nú stálið það? Ég kemst ekki. Er það ekki mennett út eða? Nei, það var ekki hægt að byggja. Já, Gunnar. Já! Gunnar! Yes! Koma svo. Ríkilegt killar það, sko. Þetta er geggjað livestream. Koma svo Gunnar. Það er allir að peppa þig. Það er meðan það er svona smá live. Það er spurning til okkar. Hver uppáhalds rapparinn okkar er? Ég myndi segja 100% herran þetta spil. Já, ég myndi segja líka. En akkur stendur eins og sem er 0 kill? Er þetta bara okkar? Já. Þetta er okkar sko. Já, ok. Og þannig eru 11 eftir. Gunnar, þú ert að vera að vinna þetta. Hvað er þetta mörg kill? Já, 2? ég er með 2. 2 kill. Var ekki gæðan upp á hólnum eða? Nei, hvað var það? Þá vil ég killa mig þegar ég fucking jumpshot að hann, eða? Já, það var geðvitt. Uppáhalds rapparinn okkar. Ég myndi segja herran Netsmiður. Og svo er ykkur uppáhaldi líka. Birnir er líka mjög skemmtilegur. Já, Birnir ekki að Ætlaðu að koma með fleiri spurningar af því að næsta vlogg, það er fljótlega kemur Ég Q&A. þarf að rífa livestreamið. Fólk er bara í... Ekki vera of. Já! Þetta er 3 kill! Áfram Gunnar, maður. Það líka. Þetta er gaman að horfa á það, maður. Sjens. Gunnar er komin. Nei! Nei! 5 kill, maður. Fuck, maður. Þeir voru svo margir. Shit. Dammit. Tóku 2 af 4. Já, það er fljóttur að byggja hann. Herru, komin eitthvað friend request? Gummi gæti ekki verið með okkur því miður.
Fólk er að segja Lil Pump sé bestur. R.P. Gunnar. Það eru Ólafur Jóhann. Perra hnetismjör. Perra hnetismjör. Ok, let's go. Vinnum. Herri, já. Takk fyrir leikinn, Eagle Beast. Já, ef að leifa Ólafur Jóhann að vera með. Ólafur Jóhann, þú ert að horfa. Já, Vertu látum með. Ólaf. Ef þú ert- Takk hérlega fyrir leikinn, Eagle Beast. Nei, hérna Gunnar. Já, Þannig að taka Eagle Beast out. ég gerði það. Já, þú ert yfir skotið, held ég. Nei, ég er það. Nei. Þú er það? Nei, ekki held að Gunnar segja. Ingi? Þú ert að kúrnum kórun, þú verið manage. Já, þarna. Nei, ekki, en Ólafur Jóhann, þú ert að spila Fortnite núna. Endilega Það sé það. hætti leiknum sem þú ert í og kóti okkar leik ef þú vilt vera með. Já, Ólafur Jóhann. Herru, Örn segir bara nei. Nei, Þið verðið að viðurkenna að þetta var... bara geggjað. Þetta var lett. Herru, Ólafur Jóhann, Ég er búinn að innvæta hann, sko. ertu búinn að nota hann? Hann er hann í leik núna? Nei, ég held ekki. Hann er kominn. Hanna? Ok. Ef að fyrir Snipers Challenge, krakkar. Nei, tökum einu svona skot. Einu sinni. Ok. Allir í það ready. Ég bara læst. Hófram. Ég er að spáði að kaupa búning, fljóðlega. Já, ég líka. Í næstu live þá ætla ég að kaupa búning. Mér finnst fáránlegt að Gunnar sig ekki með að kaupa búning, þannig að það er góður, sko, hann ættir að kaupa búning, sko. Já. Ég er búinn að mönsa allt og mikið hérna, sko. Það er reyndar ekkert flottu búningur í boði í dag. Jú, mér finnst þessi diskobúningur geggjaður, sko. Mér finnst það ekki gott. Ég elska það, sko. Ég fíla þetta. These are cosmetic only and grant no competitive advantage. Sést ef að ég kaupi svona bucks. Já, þú veist, það sést bara punktur fyrir aftan hérna tilfæðið. Þú þarf að skrifa notandann þegar þú leikir orðið og sér fólk hversu langt það er og eitthvað. Ég vil ekki sýna neinn e-mailin, sko. Nei. Ok. Getur ekki hætt að skjáðan fyrir smá meðan þú gerir þetta? Þetta er Ólafur Jóhann ekki reddi, eða? Nei, ég get ekki hætta það, það kemur bakvið. Já. Jú, nema ég geri svona, bara ekki? Já. Þarna. Nei, ok. Nei. Þannig að setja myndinu. Herru, Eagle vil spila á morgun. Já. Takk fyrir leikinn, Eagle. Af hverju er fólk að kommenta random bara Coca-Cola inn í þetta? Voru að láta fólk gera það á Snap, eða? Gunnar, ætlar ekki að gera affiliate link á Snapchat, eða? Ég gerði það ekki, sko. Hvað ætlaði að vera lengi? Ekki hugmynd, bara eins og við nennum, sko. Getum alveg klukktum viðbót, sko. Ef þú ætlar að gera affiliate link. Jú, ég get alveg gert það. Hann er á chatinu okkar. Ég og Ingi og Gunnar og Gísli erum saman í chati. Enda hann að vilja þessu. Ólafur Jóhann er ekki með. Er myndælinn í gangi, eða? Nei, hún datt út. Já, ég er líka. Hvað er þetta að gera? Þetta styrir texta. Við þar? Hættu þið. Hvað er linkurinn? Það er hann í grúpchatinu okkar. Okay. Hvað er Instagramið þitt? Minn? Já. Bara Gunnar Björn. Gunnar Björn. Allir að follow okkur á Instagram, sjá hérna, horfið hérna, Instagram hérna. Er þetta ekki rétt? Hvað er? Hvað er að setja Instagramið? Hérna, beintur á mig. Setja það hér bara. Nei, hérna. Hérna. Já, það er hérna. Ég ætlum að gefa shoutout á þá sem að follow okkur á Instagram, follow okkur á Instagram núna, fáið shoutout. Já, þá fáið feitt shoutout. Það fara Instagram ykkar shoutout inn í livestreaminu. Bam. Herðu. Gunnar. Ingi má ekki deyja fyrst. Af hverju ekki? Það er svo gaman að horfa á mig. Herðu, ég segi fyrir bara í hérna... Herðu, Ólafur er farinn, sko. Nei, hann er það. Nei, hann fór út, sko. Nei, hann er það. Nei, ég er að tala um að hann hoppa út, skilur. Já, ok. Það fyrir Snobby Sjór. Já, Snobby. Snobby. Sorry, Óli. Gunnar. Ólafur er líka kvikmyndagerðarmaður. Hoppa út. Já, maður fylgjast með hann. Við gáum shoutoutinn vloggi. Já, byrja aðeins. Hvað er... Ólafur, nennir að senda... Hvað hérna Instagramið þetta er? Shit, ég er lengst í byrju. Herru, wow, strax komið follow. Strax komið follow frá Ægi og Lindfjörðar. Herru, það er fullt af fólki að lenda hérna, sko. Fullt af fólki að lenda en ég nenni ekki að tala um það.
Ingi er náttúrulega follow, sko, hann er follow hunter. Er ég follow hunter? Heyrðu, hann er bara... Nei, Steppi segir Steppi. Steppi follow bara Ó, shit. eins og að fá að borga fyrir það, sko. Já, hann fær borga fyrir það, sko. Ingi, það er síldpósum á rúminu. Ha? Það er síld... Ok, ég nefnt á bríð. Ó, shit, það er tutti hérna. Er þú hérna? Reyndur þú að halda það lífi? Herru, Ó, fuck. Já, ég er döður. Ha? Já, ég held það. Já, Já, það var fullt að ég er gæða. döður. Fullt að gæða með geta. Nei, ég er döður. Fuck me, maður. Ég er að dansa. Ah, Teka, ég er að dansa. ég þarf byssu, sko. Fullt af fólki venni. Kottu í kjallara, það er byrsa það. Það er byrsa hérna. Kottu niður. Ekkert þetta. Nei, kottu niður trappuna, það er byrsa það. Jésús. Hérna, já. Ég hef kistu. Ég heyri líka kistu. Og Hún er hérna, hún er undir stíðanum. Hvað er það? Var ekki bara Gunnar? Börsta söldu upp á það. Ég ætla að drekka hana juice. Börstur upp á hjá mér eftir að ég trafkaði henni á hann. Kommentið hvað vilja... Nei, sko, Gunnar er döður, maður. Ólaður Ég Jóhann. þá. Jöð. Hvað? Já, what? Já, hvað er þessi eitthvað að leika með þetta? Tilbúin. Nice. Damn, Ingi kom eitt kill. Ert þú með bandage, segja? Já, er þú? Nei. Takk það. Vilt þú ekki geima það bara? Nei, ég skeit á mig. Já, skal ég maður. Nú er reikmökkurinn, Ingi. Tjekka reikmökkurinn. Já, ég fíla. Sérðu reikinn? Ég sé. Hvað þú að drepa með eitthvað? Já, let's go. Let's go, Vestló, þú ert komin til mín. Sjátt á þetta á Lárusar. Já, hann kaus að hann ætlaði að horfa á stríðinu okkar. Já, hvað er Lárusar maður? Það er bara líf, hann er ekkert bara að horfa á þetta. Hann var bara að kjósa þetta til að stríða okkur. Samt meira sjá þetta bróðurinn slálega, hann er eiginlega mest í fagmaður sem ég sé. Sem þú séð? Sem ég heitt, sko. Sko, það er görna. Ég sé hann, ekki. Já, Ingi, ég er nýtti. Við fyrir saman í hann. Það fór sko út, sko. Let's go. Hvað er það? Hjálp. Fyrir saman í hann. Farðu þú hinum einn, ekki fara upp, farðu hinum einn. Hinum einn, fyrir Já, við förum sigur meginn að hann. Hvað er það? Ingi. Shit, þetta er svona. Hvað er það? Vertu með eitt með það. Hann er að byggja hennar, sko. Skál. Ok, kóða Förum bara í hann, maður. Kóða mig, let's go. Action. Förum sigur meginn að hann. Ég er hér. Ég sé hann ekki. Það er fullt að lúti hérna, sko. Hann er að flýja. Hvar? Hann er að byggja fullt. Er þið farnað? Bye. Bye. Þetta er að fara á YouTube og checka Ice Cold, þetta er geggjalega. Já, sjáðu þetta Chrome við á Instagram, sjáðu þetta Chrome. Chrome á Instagram. Sökkan hustur. Ok. Herru, Ólafur, hvar er hann? Hann er í Tilted Tower, sko. Hann er ennþá á lífi, Hann er ennþá á lífi. Og hann er með skjöld. Nei. Herru, hvar er hérna... Gæinn. Herru, já, djók. Stormurinn er alveg að koma, Ingi. Þú má fara að hlaupa. Jep. Stormurinn er að koma, let's go. Já, fuck. Fuck. Við náum ekki að lúta þetta, sko. Nei, það er búið að lúta þetta, sko. Þessi byssa sem ég er með, er hún góð, eða? Ég hef aldrei þessi byssa á það, sko. Bara svona svo vel byssa. Ítt á það búið sér damage við það. 17. 17 damage, það er ekki neitt. Það er svona svipa á revolver eða eitthvað. Nei, það er revolver, ekki meira. Revolver með 30. Hæ? Var það droppinni? Nei, ég var hann á aðra. Herri, já, við náum þess ekki, sko. Þú voru að hlaupa. Hæ? Shit. Óli er ennþá í lífi í Tilted Tower, sko. Það er fárlegt, sko. Óli, talaði. Þú getur ítt á Ussilon til að tala okkur. Segðu hæ. Herri, vá. 3 follow. Það er Maggi. Ok, eftir hennar leik, Óskar. Og Helgi. Bara strax. Þið fáið shoutout. Maggi, Helgi og... Já, við setjum nöfnin eitthvað eftir í smá shoutouts. Já, og þá ætla ég að kaupa með búningi. Langsamt í diskobúningina. Stróður. Já. Ingi. Ertu hættur að spila? Er þið búin í hennum? Fórstu út, eða? Já, ég dóð svo snorna. Já, betur, við erum að fara beint í action bara. Já. Ég var að pæla að fá mér að borða það, sko. Já, fáðu bara.
Ertu lengi að þið? Nú korter kannski? Kottu bara með matinn, maður, Já. hættu þessu. Ég var að borða kjötbollur náðan, sko. Herra, ok. Ég ætla að slöka myndalinn smá. Já, gerðu það. Hafðu bara myndalinn í gangi á það. Þetta er í símanum. Já, tjók. Ég heiti Gunnar, ég þarf alltaf í símanum af því ég er Snapchat-stjórn. Alltaf að skjóta Gunnar. Já. Shit, hvað þetta er eiginlega leiðilegt. Má ég sjá? Flýjast bara. Já, beti, ég ætla hérna, hvað er við? Shit. Ég seti Instagramið eitt eftir smá, Ólafur. Og sjá. Hvað er fólk að posta hérna? Trausti Freyr, ég er nú þegar búinn að followa okkur. Það er gott, við gefum líka sjátt á það sem eru búin að followa okkur, sko. Já, hann var að læka 3 myndir í röð. Þannig að Ægir var að læka hann 3 myndir í röð hjá mér, bara að minna á sig. Herra, við erum að hitta Óskar. Nei, Óla. Ólaf, blessaður Óli. Ólafur, hvað ertu búinn að drepa marga? Drepa marga? Hann er bara hoppandi hérna. Hann er svo glaður sjálfur. Einn fyrir að... Ég skil ekki hvernig hann er ennþá á lífi. Hvernig fórstu að vera á lífi til Tower? Halló. Ingi. Já. Halló. Þú ert náttúrulega kamerugæði líka. Við erum allt myndatökum henni það. Nei, þú ert kamerugæði, Ingi. Herru, Bókstaflega. Sjömmina. Því gæði með Nei, shit, stormurinn er að koma. Við glemdu því. Ég glemdi því smá. Herru, það er skjótt dag. Já, nú hæðir við til hérna bandage. Alltaf. Hvert fór þessu gæði? Æ. Þeir eru... Hvað? Nei! Jæja, við værum líka. Við erum allir döðir. Getur þú mjúta Skype? Hæ? Mjúta Skype. Mjúta Skype mitt, já. Takk. Dammit! Og þetta heyrir þetta. Sko, það er náttúrulega, við náum aldrei að vinna þetta og Gunnar er alltaf að deyja strax. Nú Gunnar líka borða. Herri, ég ætla að setja hérna... Setjum þetta hérna... Editina. Hann er að spamma Instagram mitt, þá maður að sína það. Já, maður. Þessi gæðin var bara að spamma Instagram mitt, þá var bara að læka svona Hvað heitir hann? 10 myndir í röð. Ægir. Ólafur Jóhann. Ólafur Jóhann, hann var að gefa út... Nei, hann var að posta mynd í dag. Já, og vídeoið. Hann var að gera hérna best of vídeo sem sýnir 2017 ára. Þannig að flottur vídeo. Hann er að gera geggjuð vídeo. Mælum að tjekka á hann. Ef að taka bara aftur... Ef að fara í snæper, eða? Snæper Vil fólk að vera með snæper, eða? Tippet. Blellaður? John the Mind? No. Óskar, followa mig og gefi shoutout. Já, shoutout á Óskar. Mára, ég ætla að tjekka hérna... Hvar er þessi Óskar? Tjekkum hver er að... Óskar, hérna er Óskar. Endilega kommentið viti hvernig maður á að gera PlayStation... Keppa á PlayStation. Ég held, hvað var það? Það þarf að tengja Epic Games. Já, það tengdi eitthvað... Veit Ég ekki er alveg... svo strong í Instagram shoutoutunum. Herru, hérna follow back fyrir þannig að follow back. Má sjá, hver er búinn að followa þarna? Sýndu að skjáða þeim. Yes. Má sjá, býta þess. Þetta er alltaf lótast þetta. Það er bara að spamma. Hver? Ægir, maður. Ægir. Má sjá. Hann er að tala saman, sko. Já, sýndu skjáðin. Hérna. Gefum sjátt á þessu, má sjá. Hver er að followa þetta? Ég ætla að velja einhvern hérna. Ég ætla að gefa þessum hérna sjátt á, það er með netta... Ingimar Elvar. Sjátt á Raggi 2001. Linda María 2907. Helgi Guðmund. Óskar 2233. Það er Óskar sem voru að spila með okkur. Já. Maggi Sig 07. Og Helgi Hundingsbani. YouTube kom... Hann er greinlega YouTuber. Má sjá. Nei. Jú. Helgi Ásgeirsson. Kíkja á YouTube. I'm gonna check you out. Má sjá.
Ingi followa með Instagram. Er ég ekki að followa á Instagram? Ég er ekki að followa Ólaf á Instagram. Það er skellur. Hvernig maður sjá það? Herru, við erum að spá í að hafa hérna... Hvað vilja við gerum? Við erum að spá í að hafa námskeið í sumar sem við erum að kenna krökkum kvikmyndagerð Já, og tónlist. og tónlist. Sjáu þið búin að það? Var þið til í það? Eða? Alltaf kommentur við neðan. Þetta er geðveikt. Ég ætla að stækka þig. Ég Stækka það mig. ætla að stækka þig, Stefán. Þetta erum við með skjá. Ég vona að Róbert Úlfar sé á það. Það sé það. Það minkaðist textar hérna. Ertu búin að stækka mig? Já. Stefán ætlar að sýna ykkur hérna. Hérna erum við með Lumix G5. Hérna erum við með Á meðan við býðum til Gunnari. litla rottu. Svo erum við með skjá hérna og fókuspúlar hérna. Fókuspúlar hérna. Við vorum að... Þetta er í myndaðum. Það prófa fókuspúlar. Þetta er myndaðal sem við vloggum með líka. Það er að koma nýtt vlogg í þessari viku. Við erum að afsaka hvað við erum búin að vera lélegir að vlogga. Mér finnst þessi fókuspúlar geggjaðir. Herri, við lendum í því síðast mástu að livestream allt í datt út. Já. Þannig að ef þetta er allt í út þá Ingi, afsaka ég það núna. við þurfum einhvern veginn að tengja henni skjá. Getur ekki farið einhvern leik, eða? Þú veist, ef maður deyr þá þarf maður að gera eitthvað. Ef maður fyrstur að deyja, hann þarf að gera eitthvað. Til ég það? Ég til ég það. Já. Ok, hvað vil ég að við gerum? Svo sem er fyrstur að deyja þarf að gera eitthvað. Ég er ekki að fara að gera neitt ógslegt eða hræðilegt, sko. Ægir segir hafið námskeið. Já, við erum að... Við þurfum að gera þetta kannski í samstarfi eitthvað bæjarfélag eitthvað. Já, við erum 100% að fara að gera eitthvað í sumar. Eitthvað svona live... Nei, hérna... Annarkvort í samstarfi við Hafnarfjarðarbæ, Kópavog, sko. Já, námskeiða sem við ætlum að kenna... Kenna krökkum að vlogga. Já, bara vlogga, kvikmyndagerð og myndavélar, búið til tónlist, alls konar dót. Hérna erum við með Rónin, Staplefer, þeir sem horfa á vloggi hefur síðan. Já. Herru, Ingimar segir rafstuð. Við eigum ekki til að gefa rafstuð, sko. Hvað, ef við stinga puttunum okkur í innstungu, eða? Þetta er svona skemmtilega en síðan, þegar nú er svona að stækka og minka skjáin og svona, þetta er bara svo... Já. Herru, maður sjá. Þetta er svo í fréttunum. Klukka fréttan. Getum við spamma chatið einhvern veginn? Hvað er það að láta fólk segja? Spammið chatið, segja ice cold. Ok, allir að spamma chatið og segja bara, og kommenta bara ice cold. Sjáum hversu mörg kommenta getum fengið. Bara drita á fulli. Dritið. Reynum að koma sér í trendi. Ná já, ég ætla að lesa upp alla. Aflit á þessu augabrúnar. Munið þegar við aflitum okkur hárið. Nenni að kommenta nú með hvað það vlogg var, ég er búin að gleyma því. Ég vil sjá alla kommenta ice cold. Ég ætla að sjá, Adna, Trausti, let's go. Áfram. Ice cold. Trausti, ice cold. Hey, John C. Hann er mættur. Þarna, spammiði bara. Allir að kommenta bara endalaust ice cold. Ice cold. Ice cold. Þarna, þekkjur. Ice cold. Ice cold. Ice cold. Ice cold. Herru, hringdi Gunnar, segja hann að koma. Það var bara að borða. Ég ætla að followa Ólaf Jóhann á... Þú ert búin að lofa fólkinu að þeir sem myndu að followa okkur myndu að sjá þetta á skjánum. Já, ég ætla að gera hana. Þú voru að henda þeim á skjáin. Ég ætla að gera hana. Ok, sko. Hæ! Kollektaður í vortin, maður. Kollektaður í words. Herru, wow, hvað sjá gerir þetta. 99 like. Á hvaða mynd? Á hvaða mynd? Nei, bara þetta, já, sér. Þetta var Maggi, hann var að spamma. Maggi var að spammi og Ægir líka. Ægir fór sko niður í fyrstu Instagram-myndina. Herru, ég ætla að gefa shoutout til allir sem followa mig. Má sjá það? Herru, shit, Maggi kommentaði svo mikið. Raggi Herru, já. 2001. Það var Veitu? ótrúlega skemmtilegt. Linda.maria2907. Sjá Ég er að segja, við þurfum að followa ef þú ert að horfa, followum öll hvort annað. Já. Ingimar, búum til eitthvað geggja skot. Ingimar Elvar, niðurstrykk Óskar, niðurstrykk 2, ég er að skrifa þetta niður, ég er að afsaka þetta. Maggi Sig07, herru, Gunnar er að koma. Gunnar er að koma, hann hefur verið að horfa á livestream meðan hann var að éta. Og Helgi Hundabanni, nei. Hundingsbanni. Ég
Ég náði Herri, ekki... Ólafur, við keftum rónin okkur á Amazon. Amazon. Það eru shoutouts. Til að hafa hérna... Ég er að fara Þetta eru shoutouts. logga minna á Epic Games. Shoutouts! Kaupa víta. Hvað er Gunnar að gera? Gunnar! Nei, herri. Gunnar! Það er shoutout sem ég fekk sent. Gunnar! Það eru remixið mitt er í top 10 á Íslandi. Go get it. Það er bara svoleiðis. Go get it. Ingi Báður er hæst í 4. sæti. Hæst 4. sæti með hann að spurðu með remix. Ég er að fara að kaupa hérna Ducks inn á Fortnite. Top 10 á Íslandi. Ups. Go get it. Nei, ég er ekki að fá copyright. Gunnar! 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 Ég er að fara. Jésús! Gunnar! Veit hann ekki að við heyrim í honum eða? Þú náttúrulega mjútaði mækinn. Ha, já. Gunnar! Gunnar! Já! Þarna. Halló! Já, komdu, drífa sig. Eru ennþá það? Hann þarf að heyri mér náttúrulega okkur, þess vegna get ég ekki myndað. Já, fallegt. Já, komdu. Heyrðu þið í mér eða? Já. Hvað var ég að segja? Ég vissi ekki, ég var búinn að gleyma þessu sko. Hvað meinar þau? Koddinn í leikinn? Sýndu fólkinu hvað það að borða. Við erum að bíða eftir þér, sko. Ég fekk mér bara eitthvað... Já, ég þarf að hringja aftur á Skype. Nei, þú ert á Skype, sko. Þú ert bara að setja kameruna í gang. Ég er í Skype í símanum, nei, tölunni. Nei, Líka vesen síminn er í 3%, þannig ég þarf að hlaða í leiðinni. alltaf. Síminn minn var orðinn sko eins og ég hef getað steikt egg á honum á hann, hann var svo heitur. Eins og þú. Nei, passa Kristi. Æjó. Er ég að koma? Gefust upp, kom Þetta snægt. shoutout líka. Trausti Freyr. Shoutout. Er hann ennþá að biðja followers? Trausti. Settur affiliated link með þú varst að geta, þarna Gunnarinn. Hvað segirðu? Settur affiliated link. Herru, let's go. Við erum ekki búin að keppa í, sko... Við erum ekki búin að spila. Fólk er að hætta að horfa því við erum ekki að spila neitt, sko. Ha. Ég held að það væri lengur byrjað að leik, sko. Nei, við vorum eitthvað að sjáta þetta hérna. Invite. Ok, let's go. Settu link, Gunnar. Þannig ég... Já, Hann er ég get ekki gert 100 hluti einu, ég er að vinna í þessu. Ok, verður ready, Stefán. Let's go. Ok. Ok. Ég er að reyna að fucking mjúta, þannig. Ég er að reyna að kaupa hérna V-Bucks. Nei, hættu því. Hættu. Herru, Settu kamerunan í gang. Úps, það er já, ég get ekki verið á Snapchat og kamerunni. Ég er að setja link. Það er ekki að fara upp á Riksu og taka úr vélinni og... Hvað vil ég gera meira? Herðu, Ég er að... til í baknut. Væri þú til í? Já. Myndirðu skipta- Hætt að tala um það nú, ekki Myndirðu Ef ekki hafa bara Q&A eða? Jú, það er Q&A. Við ætlum svolítið að hafa eitt vídeo sem er Q&A, sko. Já, þú getur nátt Q&A þarna líka. Já, þú veist, ef fólk vil spyrja eitthvað, þú veist, hvort að Steffi sé gæs eða eitthvað. Meistari. Það er... Myndirðu skipta á YouTube-channelinu okkar og snappin ykkar? Nei. Herðu, hvenær fáum við að gera mid-year takeover á snappinu? Já. Það er að svara fyrir að vera skemmtileg. Hvað til í Bita það? aðeins? Já, ég er að reyna að setja link. Þetta það. Förum bara í fangelsi á meðan. Lonely Lodge, þú nærði að það. Förum í Wailing Woods. Moment, svona 1819. 1819? 1819.is. Sjátt á diggaðan viðskiptan og fyrir 1819. Ok, let's go. Nú er þetta að byrja. Gunnar getur ekki gert allt í einu. Ég er að... Hæ, Ingimar. Ingimar, Ég hæ. skil vel að fólk er hægt að horfa. Ég hef líka verið hægt að horfa. Hoppum út, allir út. Ok, rífum þetta í gang núna. Já, koma svo. Varst að peppa þetta á miðursnappinu? Ég var að setja þetta inn. Ok, við vinnum þetta núna, ok? Velkomni þeir sem voru að stilla inn núna frá miðursnappinu. Það eru shit, 65 like. Á Instagram. Já, bara... Það er spilum leikinn. Ég er að reyna að setja hana.
Já, skellur. Ég er að reyna að setja þetta. Er myndalinn komin eða? Syracuse-in. Syracuse-in ekki. Ég er komin eitthvað út í raskat, sko. Við erum allir saman. Æ, er þið að lenda á versta staðnum? Hættu þessu. Þú ert þessu staðar. Ingi, varst þú að sækja djúsin? Hver er að búa til hérna vegg? Ætlum við að taka stairway eða hvað er að fara að gera? Ég er til í stærfi. Nei, vinnum þetta bara. Já, vinnum. Gef mér juice. Nei, hérna, Við þurfum að... sko, þessi gæði sem er með okkar, hann er búin að taka allt lútið hérna, sko. Já, tókst þú djúsin? Ég tók juiceinn, sko. Já. En lút. Hæ? Hann tók Ég ekki hafa bara fólk með að spyrja eða? Jó, fólk er að spyrja, hafið námskeið? Já, við erum að fara námskeið. Ok, hvernig námskeið? Við erum að fara námskeið sem að við ætlum að kenna fólki, neða krökkum að búti tónlist og taka vídeo og eitthvað. Út sketsa. Við Við getum haft svona námskeið á Akureyri, Gunnar. Já, til að. Hafa námskeið á Akureyri? Já, þá ert þú gestafyrirlesari. Já, ég geði ykkur með fyrirlestra, sko. Það er málið. Hvað með eitt fyrirlestur? Já. Þá ég er stjórnastari. Það er komið fyrirlestir? Já, bara, þú hefur mátt þrjá. Bara svona að segja krökkum hvernig þú byrjar að snappa á Instagram og hvernig þú byrjar að... Nei, ég veit ekki með það. Jó, kanntu með það. Það er öllum saman. Nei. Er ég að fara hendi í það? Ég fíla Magnús. Ég ætla ekki að hætta að horfa á þetta geggjaða livestream. Ég er ánægð með það. Já, Magnús er að peppa okkur alltaf mikið. Það er gegn. Við erum að færa þetta, sko. Já. Og hann byrði ekki með það? Já. Ég vona það. Fólk fyrir vonandi að kikka inn. Ég var að henda swipe-up-link. Já. Já, þeir sem eru að stilla inn frá miðjursnappinu, Ég sagði ég er að rústa Ice Cold í Fortnite, swipe-up, ég var aðeins að kýsa. Ég er til í stærra til höfðin, af því að Magnús var að tapa. Ok. Við erum samt inn í hringnum, sko, þannig að það er ekki gott. Jú, það er fínt. Nei, við verðum að búa til stairwayin fyrir utan hringin, sko. Já. Af því annars sjá þið hringin. Þú verður að tala hærra. Ég skal líta. Það er að tala hærra. Nei, Stefán. Það eru bara kantið, sko. Yeah. Hvað er allir? Ég veit ekki hvað allir eru. Ég er bara einn eitthvað. Eru þið með eitthvað loot, eða? Ég er með eina skammt og eina vegg. Ég hef komið fokki mikið fyrir því að stærra til höfðin. Ég hef komið 300, sko. Já, blessir. Ég er með 400. Já. Við erum góðið Face. Hvar? Gerum við eitthvað á fjallinu? Ef að tæma skóinn en það? Já, finnum svo upp á fjallinu og gerum stærra til höfðin. Hversu lengi heldur að taka að tæma skóinn? Ég veit, við tökum bara 999. Já. Ég er komið 800, sko. Fokki meistari, hann er svo snöggur að finna. Ok, þið verða að hitta í bláu hringina, það fáðu náttúrulega næst. Þú sagði að síðast þegar við erum að læsa það. Ég er að því, sko. Ég er að líka. Anna, ég er þetta í Ég er 500. Hvað er þið með mikið? Ég er með 500. Ég er með 800. Ég er með 500. Ég er með 800. Já, nú gerum við stærra þessu. Hvað ætli moment 18-19 sé að halda við sem að gera? Hann veit alltaf ekki að við séum að livestream á Íslandi. Hefur livestreaming moment 18-19? Þegar við hann að við séum að livestream á Íslandi og við Það eru 500... Moment! Það eru 500.000 manns að horfa á okkur. Shit! Það eru eins og þá eru 500.000 manns að horfa á okkur. Hello, Nomad. We are live streaming in Iceland and 1,000 people watching. Hafið þið prófað að krysta eyrað ykkar og fengið hálf bólgu? Nei. Hefur þetta gerst ykkur? Ég hef ekki lent í því. Q&A, en strágar. Er það að tala um að krysta eyrað og fengið hálsbólgu? Er það hægt, eða? Ég veit það ekki. Þetta er gott Q&A, haldið áfram að dundra spurningunum minn. Þetta er góð spurning, sko, því ég er alveg... Ég er forritin að vita hvort það virkir, sko. Hver er samt að krysta eyrað og bara ég er alveg ógeðslega hás. Chris Carmichael er að horfa á okkur, Ingi Báir. Já. Chris Carmichael er að horfa á okkur. Það er ekkert annað. Hann sendi mér bara skilum á Instagram. Vil ég reyna að laga skjáum minna, I'm Inga? watching you. Let's go build stairway. Komið þið hingað. Hvað ertu?
Ég er hérna, ég veit ekki hvað lit, ég er blár. Já, ég er með þér hérna. Hingra Við eftir mér. förum alveg hinga fyrir aftan og byrjum þetta þar. Já, þau eru að hingra Og eftir mér. svo býðu eftir hringurum kemur og ég skal gera tröfnur upp. Vil ekki fara upp á fjallið eða? Gunnar, viltu ekki gera base úr steinum? Nei, það skiptir einhver máli, sko. Já, þú veist, ef einhvern skýtur það niður, þá eru hvað sem heitir öðir, eða þú veist. Það er enginn að fara að skjóta það niður hér, sko. Þetta er bara eitt layer. Ingi, þú þarft að einbetta að vera á myndavélum og sína svona hvað er að gerast. Ég get ekki eins og tekið hann upp. Stefi hérna, það er hvað út. Já, Herru, hvað er þið? Ég er að Vissið að það er kista hér oft? Hvar? Hún er ekki lengur. Jú, hún er hérna. Já, ég er til í lút. Myndu hingra Hún er hérna á bílnum. Ekki taka hana, ég ætla að sjá hvar. Herru, ég þarf kannski að taka hana því að ég er ekki eins og með neitt. Hingra þess. Þetta er hidden kista, sko. Við hefðum átt að vera með sko launchpad. Nei, strafgar, það er komið hérna stormurinn að koma. Gunnar verður Já. að byrja að stærfi. Ingi, hún er hér? Ég er komið sko. Já, við ætlum að byrja að stærfi hérna. Og launchpadan það. Nei, Gunnar, Boogie og... ef að byrja hér. Á, ég skal byrja. Já, nei, komið. Já, ég er hér. Hvað er Við erum að chilla, sko. Við þurfum að leyfa storminum að ná okkur, eiginlega, sko. Nei, takk fyrir. Af því annars sjá þér okkur. Ég ætla að gera tvöfaldan. Já. Nei, ekki gera tvöldan. Ekki. Chillum bara aðeins. Já! Þú veist alltaf að við förum hægar að því maður fara upp, sko. Já, þú veist svona, ok, núna getur við byrjað að hlaupa. Moment gæinn, hann er bara að hugsa hvað ég fór. Hann draf okkur! Er þetta hólviti? You piece of shit! Hvað er að þér? What the fuck? Come revive me now! Hálfveit þessi gæi? Hann er að rífa mig núna, sko. Er eitthvað neytaður? Hann er að rífa mig, sko. Þessi gauð, nefnir að koma þetta hvað þessi leiðileg. Við varum að gera stærri til hérna. Þetta er legend, svona, sko. Ingi, ætlaðu þú að rífa mig? Já. Shit, ég blóttir ég að beða. Já, veitu. Ég er að rífa af Stefán. Hann er að rífa af þig, sko. Það er eitthvað að skjóta okkur. Það er ekki ekki það. Það er eitthvað að skjóta. Viltu bandið, Ingi? Nei, það er eitthvað að skjóta, sko. Ingi, það er bandið sína. Hver er að skjóta? Það er bara að skjóta. Já. Þetta var mest fucked up leikur sem ég spilaði. Hvað er ég væðað, Ingi? Nei, það er að skjóta. Ég er með merk. Hvað er í gangi? Auðvitað ert þú bara einhvers staðar. Halló, ég er að... Stefán er alltaf... Hann er alltaf bara einn einhvers staðar. Lút. Já, þetta er lútið mitt og okkar allra. Hvað er þetta að gera? Hvað var þetta að gera? Þessi mús er svo léleg. Nei, ekki kenna. Nei, þetta var músin, ég ætla Já, að... þetta er músík. Ég held nefnilega að þetta hafi ekki eins og verið hann sem skaut okkur. Nei. Já, meinar. Þessi voru að freyna. You piece of shit! Reynum einu með ekki Ég segi við gerum bara no fill. Já, ég ætla að fara fyrst að... Ok, fólk er bara að kommenta hvað auðvitað gerir þetta. Roadkill. Ok. Það eru tveir Magnússon, Ingi. Það eru tveir Magnússon. Hvar? Það er Magnús Þorsteinsson og Magnús Sigursson. Herra, ok. Förum aftur. No fill. Nei, við ef ekki að bæta einhverjum vinna frá þig. Það er ekki online. Það er ekki online. Sorry. Endur ír. Óli, þetta var músin, ég er að segja þér það. Ég ætlaði að skipta í Þetta var aldrei músin, sko. Ég ætlaði að skipta í byssuna. Sko, þetta er ráð frá Stefán hérna. Ef að gæjar koma að skjóta þig og þú ert lítið líf eftir, þá notar þau bandage. Það notar bandage. Þetta var músin, já. Einmitt. Gunnar, hvernig var að fullast að gera sér þetta? Og velkomin þið sem voru að stilla inn frá miðjunni. Já. Ég og Ingi erum svolítið ice cold og meðan hefur ekki að teika á lokkanum okkar. Já. Og verið velkomin í þetta livestream. Algjörlega. Hann er með texta fyrir fram og svo var að lesa þetta á blaði. Hæ, komið sæl og verið velkomin. Já, þetta var feil, það er rétt fyrir þessu. Já, þetta var En eins og Gunnar sagði, þá með ég endilega neglum spurningum og í svörum. Uppáhalds rappari, uppáhalds... Ásteinn er að spila annan leik. Tjekka það. Hendi mín kemur inn og skjáða þinn núna. Sjö. Já. Strákast. Sérðu, ef ég set hendinu mína hérna út. Nei, það sést. Já. Þá kemur önnur hér. Nei, hún kemur hérna. Sérðu, what? Sérðu, hún kemur hér. Hún er hérna á mér. En ef ég set hendina mína í þessa... Hún er inn í eyrun á mig, Gunnar. Er ég núna komin inn til þín? Já. Nei, byrju, ok, þú ert niðri, Stebbi. Hérna. Gerðu svona.
Ég ætla að gera svona. Já. Eru leiðast Nei, Nei. nú er hendin niður Já, ok. Nú er hendin niður hérna. Eru að leiðast? Já, ok, svona. Þið, hvað er ég að gera? Akkur er... Herri, nú ætlum við að fara hérna í Flush Factory og gera hérna Stairway to Heaven hér. Hvar? Hérna. Við erum bara í venjuleik. Grísi. Fólk vil Stairway to Heaven. Nei, það er enginn að spyrja þig. Stefán er búinn að segja, það er fólk vil Stairway to Heaven, það er einn búinn að segja. Hann vill bara gera þetta. Ég veit það. Herru, ég er til í að hreinsa grísi eins og við kunum séð. Já. Herðu, það er verið að spyrja hver er uppáhalds kynlífsstellingin ykkar. Egill, spurðu bara mömmu þína, hún ætti að vita það. Herru, palla. Bara svo lengi sem að Gunnar sem er með hérna hafa ekki sáttur. Gunnar og Gísli. Sem er í hvað? Hvað ert þú að tala um? Ég ætla að segja eitthvað svolítið. Þetta er svona exclusive sneak peek leak sem ég meina. Vitu. En ég var svolítið í gær. Ég er í húsinu á móti þér, Gunnar. Ég var hérna heima, ég var í vinnunni í gær. Og svo allir fann ég lyktina af Gísla og Gunnar. Svo var ég spennað í gær. Hvað ert að tala um? Ég heyri ekkert í honum, sko. Hann er sko að tala um þegar hann fann lykt. Herru, það er 2 klístur um það. Þetta er exclusive news, ég fann lykt. Ég fann lykt af Gísla og Gunnari. Nei, ég sagði í Júlíu að ég elskaði lykt. Herru, hvorum varst það að taka fyrst? Var ekki þessu? Varst það þefa af mér? Nei, það var bara svo góð lykt alltaf af Gísla. En byrju, var hann heima þeirra? Nei. Hvað er vondlykt af mér? Nei. Hvað ert að segja? Hvernig var endur hlust? Heyrist vel í mér, eða? Já. Ég sagði í Júlíu. Á livestreaminu? Já. Mér finnst óslega góð lykt af Gísla. Það er fuck man. Ég sagði í Júlíu, mér er ekki eitthvað skemmtileg og það er góð lykt af hann. Já. En ertu þess vegna alltaf að knúsa hann? Við erum að koma með eitthvað inside info sem engin veit. Ég er með smá inside information hérna. Þetta er alltaf að knúsa Gísla. Næstur ég hittu miðjastrókund og götu, endilega knúsa á mig. Herru, það er enginn í grísi, eða? Jú, kannski. Herru, allir að kommenta frá hvaða bæjarfélagi. Þessi gæði að taka Q&A bara alveg, Hver? Hafið þið gaman að þrekkanti? Herru, hvað? Það þarf að mjúta svona gauðra, sko. Ingi, kom. Spurðu mömmuðina og ömmuðina. Við rættir í höfðu. Spurðu frændaðinn. Spurðu það neitt mér, spurðu maður fólk. Spurðu Er þú búin að taka lúthúsið? Já, það er eina lúthús hérna. Er það hús í miðinni? Það er lúthúsið. Herru, það er enginn hérna, sko. Ef að brjóta grísi eins og sér? Ég heyri kistu. Ég líka. Nei, við skulum ekki gera það. Nei, ég heiti Gunnar, ég ætla að segja nei við öllu. Ég heiti Gunnar og ég spila Fortnite. Ég heiti Gunnar. Allir að kommenta, ég heiti Gunnar. Allir að kommenta, ég heiti Gunnar. Maður svo hversu allir að spama. Herru, það er ekki fólkið um Fossa. Er það ekki Fossa? Fossa? Já. Er einhver hérna harður í chatinu? Hvað? Jésús, nefnir einhverjar reportar. Þetta er eins og séum eitthvað, sko. Nefnir einhverjar reportar og gæða. Já, hætti. Herru. Verður reportar. Settildi... Og dóna á samfélag. Já, þetta er ekki. Ekki vese. Herru, settildi! Hvað fyrstu? Nei. Ég er með geggja lút, sko. Ég vil vera til í snæður. Ég hata börsta. Ég er með drast. Það er ok, maður sjá. Stebbi, ertu búin að fá margar followers? Á Instagram. Á Instagram. Herru, það er svona frýra kommenta, ég heiti Gunnar. Ég heiti Gunnar. Herru, það er eitt innan frá Njarðvík. Ég heiti Gunnar. Ég heiti Gunnar. Allir að kommenta, ég heiti Gunnar. Ég veit ekki hvað það fyndi, það er bara fyndið. Allir að kommenta, ég heiti Gunnar. Herru, ég heyri... Fjólubár. Asfalt, hegar. Chris, are you still watching us? Chris Carmichael. Herru, ég heyri ykkur gæðum, sko. Nú, hvar? Ég heyri eitthvað svona byssuskot eða eitthvað. Herru, þú með húsinn. Ég er að taka hérna rauð á svona. Hvar er byssuskotin? Herru, what the fuck? Ég er að fá geðveikt. Ég er til í að soltra eitthvað með fjólubláð. Shit. Hvað er að frétta þetta? Ingi, gef mér fjólubláð. Ok, shit, það er ykkur að koma hérna. Já, ég sé skoðum. Segum hann. Hvað er hann? Hann er í norður. Gunnar,
Norður, hvað finnur? Hann í norður. Ég sá Það var ég. Já, oh my Æi, god, hættu það þessu. Þetta svo séð. Ég er sko með- Fjólublaða soltrefur. Ég er alveg til í hann. Salt. Það var snæpa mig. Það var Hvar? að Hann slæpa. hettaði mig. Hvar er hann? Hvað er hann? Í suðvestu? Fljótið. Hann er Byggðu veg. Ég er að koma, Ingi. Ingi, kottu. Ég er að koma í Ingi. Ég var með 200 hæð og hann hettaði mig bara. Kottu, Ingi. Kottu til mín. Hann misti líf. Híla mig. Já. Yeah. Svona. Hann misti líf. Akkurat svona. Hílaði mig. Ég let Ah! mista sinn. Herru Gunnar, ég er með medpakkan þær. Ég líka. Ég næst. Nei, notaðu þetta hérna. Hann er að koma. Herri, hann er að koma. Notaðu medpakkin, Gunnar. Veitu, hann er að koma. Ég vann svo það. Vel gert. Okkar ekki tíminu okkar. Ó, til lónspatt. Ég er með náttúrulega. Herru, ég er til snæpum á hann. Herri, ég er með hérna... Shit, veitu. Ég verði til að segja það. Sko, þessi gæði hlýtur að vera með eitthvað skot með sér, sko. Já. Vá, ég tók bara hann. Veitu. Herri, hvað vil ég gera? Herru, ég veit ekki hvað sem til í stefn. Herri, let's go. Ég ekki action. Nei, við erum að fara að vinna þetta, sko. Já, vinnum Við erum með það gott hlut, sko. Stráðar, þið hefði ekki getað unnið þetta. Hvað ert þú með, Gunnar? Ég er bara með shotgun pistol og AR, sko. Herri, við erum með sögum byssuna. Hæ, settle down. Herri, what? Herri, Veitu, hinga þess. Eru þið með, hérna... Hei Ingi, viltu Shield. geima með? Eru þið með shield fyrir mig? Nei, þú að geima... Ei, það er að skjóta. Þetta Hver? er Gunnar. Þetta er Gunnar, hann slægi. Ingi, Það er ekki trollar, Ingi, nei, þú að geima medpakkin, þannig ég... Mér langar ekki að eyða hérna, þessum hérna, gæja. Ertu með shield fyrir mig? Nei, en þú mátt geima medpakkin. Gunnar, ertu með shield? Hvað þú sagt um Nei. medpakkin? Það var ég shield. skal gema. Það var shield með það. Æ, fuck, ég nota bara. Það er Ingi með í sínu... Ég nota bara. Fuck it, mér er sama. Æ, Gunnar. Þetta er tróllandur. Ég skal gera hurð fyrir Ingi. Ég skal gera hurð fyrir. Ekki eins og réttur kassi, sko. Ég er ekki... Hvað er það að gera? Ég er að gera hurð fyrir Ingi. Hei, hvað er hérna? Nei, ég fucking brýt mig bara leiðin út, sko. Nei, Nei, brjálæður. þú sást ekki svona hurðina sem ég er að gera. Mér er saman með einhverjum hurð, sko. Ég er að leggja mig allan fram fyrir þetta livestream. Ég er að leggja með alla. Ó, til... Herri, já. Gunnar kannar það að flytja á fóldrum. Ég býð ekki til að heima mér. Jú, hann býr heima sig, hann er að lífa. Hvað kemur það við? Ingi, kom. Já. Nei! Ættu þessu. Ég er að gera hurð fyrir Ingi. Ég gera hurð. Það er svo mikið að pissa, ansko. Já, hvað á ég að gera Ingi? Nei, hvað? Herru, er ekki einhver... Veitu? Það verður að skjóta það, Stefán. Nei, þetta varst þú. Nei. Ég er alltaf bannað, sko. Það verður að skjóta það, sko. Trúi ekki. Það er lút þarna. Það minni. Já, Það verður að skjóta það. Steppi, löftu. Það verður að skjóta það. ég veit það. Steppi. Það er svona gæjar þarna í 150, sko. Já, nei, þetta var ekki við, bara skotning. Herri, er ekki blá betri en græn? Já, bláða betri græði. Er þið með eitthvað vútt eða þannig, eða? Já, ég er með 9. Þú ert búin að eyða þetta þínu. Ég er ennþá með. Ég þarf að höggva. Þú ert búin að eða alltaf þínu. Ha. Stormurinn kemur strafn. Herru, það er fólk, hvað er kommentað? Gucci gang. Bellu gang. Racks on my chain, yeah, bad bitch love to KK. Hafið þið farið til Afganistan? Nei, ekki ennþá. Ég er ekki íslensku. Nokkuð er ekki íslensku. Ég held að það sé Arnarfæri, markastöður nokkuð. Heitir ég nokkuð bara á... Nei, þetta er nokkuð. Já, bara... Strágar, dríðið drullist inn í hringina. Já, við erum eitthvað sátt. Shit. Já, við erum að vinna. Það er gæran uppi. Hvað? Hérna. Hvað? Já, ég sjá, í EM. Nei, ekki byrja strax, já, ok. Ingi, Ég gerir bara sér vilstrá. Hætti að segja alltaf Ég hvað ég á. sjáði rottið. Ingi, hvað er að þér? Ég var ekki að snæpa. Árunum. Nei. Ingi, Hey, let's go. Það er einn annar að fara upp. hvað? Hvað er þið?
Upp á hlíðinni, Hvað líð? í E. Hvar eru þið? Ég er að fara í það, sko. Sem átti ég. Ég skal vera hérna til þess. Já, ég sé það. Ó, ég hitt hann. Gunnar er bara farin í þá. Ég er snæpa. Gunnar, fara varlega. Ég verð einn í þessu það. Ég er snæpa þig. Ég er support. Ég nokka hann. Ég veit ekki Gunnar, hvernig ertu? Það finnast í heimi að horfa. Ég er dett. Hvar eru þið, maður? Ég draf 2. Hjálp. Ingi, komdu. Veitu? Steppi, Ingi. Hjálp. Nei! Þetta er svo lengt, maður. Nei! Ég nokkaði svona 3 niður og draf 1, sko. Það var 2 liðið annars, sko. Músið minn er först, ég er ekki Steppi! Ég er ekki grínast ykkur, ég þeim... Nei, sko, sjáðu, horfa Stefán. Ingi, horfa á þetta. Hann er lengst í burtu. Ég er að hreyfa músina. Hann er lengst í burtu, hvað er hann að gera? Ingi, sjáðu, ég er að hreyfa músina. Já, þú ert með hana hér? Horfa á músina, hættu þessu. Já, hún Hún hreyfist! Sko. Þetta er aldrei að virka. Þetta er ekki hægt, sko. Skjóttu. Ég veit hann að mér. Já, veit hann af þér? Hvað er af þér, Stefán? Ég tók 2 upp á hana. Hanna, Stefán, koma svo. Hvað það skjóta? Ég ætla að skipta mús, sko. Ég ætla sko að skipta allir músin, sko. Hann er búin að vera kvartir í músin alltaf kvöld. Stefán er svo pirraður. Hvernig var að lifa aðeins, strákar? Good morning, Logan. What's poppin'? Við ætlum að vinna næsta leik þegar það fyrst gett og svo ætlum við að hætta þessu eftir, þetta er alltaf langt. Nei. Kommenti, ég bara... Þeir sem voru að stilla inn, verið velkomin. Ef fólk er ennþá til að horfa á það, Hvað er við marga putta á hægri hendi? Ég er með 5. 5. Herru, Fortnite er miklu betur en FIFA. 6. Ingi, gerðu no fill og gerðu þetta. Gunnar er með 6. Herru, stats. Ég ætla að pissa. Já. Ég ætla að taka þau tölun þinn, Ingi. Hæ, Gunnar. Hæ. Sérðu búnaðinn fyrir aftan okkur? Já. Valkröður með líður svo vel. Já, ég er að stækka mig í lokaðinu hans. Herru, hvað er að lenda, Gunnar? Hver er uppáhalds liturinn þinn í stafrófinu ef það væri bílategund? Bara gulur? Hestur. Nei, segir þér. Hvernig er grísi? Grísi? Grísi. Já. Grísi. Þú ert að leika mig núna, Ingi? Þú ert að leika mig núna, Ingi? Já. Ég er að leika Countdown Inga. Ég held að allir grunnskólakrakkarnir séu farin að sofa núna. Já. Ok. Bara ekki það. Síðan. Hvað ætlarðu að fara? Greasy. Crazy. Crazy. Já, það er milljón hérna. Þú ert með allt og mikið. Sensitivity. Sensitivity á músum. Já, það er ekki það sem ég hitt engan. Gunnar, ertu búinn að gefast upp á Greasy? Það er Gunnar, það er Gunnar að lenda á þakinu þér. Það er Gunnar þakinu. Það er búinn að taka einn. Það er Gunnar þakinu. Það fór niður. Gunnar er búinn að taka 2. Vá, hvort hann lítið sensitivity, er ótrúlega óþægilegt. Nei, miklu betur að minna sensitivity. Hvað er eftir? Ég? Steppi, það er einhver annað inni, sko, passaði. Það er allt og mikið sensitivity.
Ég Ingi, sko. Já, ég er núna Já. til. Já, ok, Ingi, það er einhverjum inni. Er hann að fá gæri upp, eða? Drast hann? Já, Hvar var hann? hann var í húsinu hérna. Hæ, strákar, ég er að horfa á ykkur. Já, Ertu dead, eða? Stefán er bæði að leika mig núna, sko. Það er mjög pyrrandi en þú nöfnum. Þú er bara allt of mikið sensitivity, maður. Þú sem er alltaf lítið sensitivity. Nei, Hei, það er gaur að skjóta, það er gaur að skjóta ykkur. Hvað? Hann er í norður 60, hann er að skjóta mig líka. Shit. Nei, það er að skjóta alls það, sko. Æ, hann nokkaði mig. Hann er á leikvöllunum, hann er á leikvöllunum. Það er ykkur ástæð, maður. Ég ætla að horfa á Gunnar. Já, nú ætla að horfa á Gunnar. Henni Gunnar? Ég get ekki verið þú, sko. Já, við þurfum að skipta þessu. Ég segi fyrir að enda þetta livestream fljótlega, nema að þið fáum mikið að mótmælum í Nei, ég meina bara, kommentarkerfinu. við höldum bara ára Uss. fólk vil ekki horfa á leik. Ég læra miljónið það. Skipta. Ok, let's go. Dóra. Þessi mús er þetta betur en það. Snæper. Thomas og Gunnar, hvað kom mörg kill? Verður ready, eða? Ég náði einu killi á þér. Boom! Sjáu hvað Gunnar er góður. Númer 3. Það gæði ekki að móða það, sko. Býtti eftir að koma út í þá. Já. Þú að drekka fólkið. Ingi er ekki sól inni hjá þér. Það eru Liverpool að Ég er alltaf gott hjá Gunnar. Instant replay hérna í livestreaminu. Ok, 4 kill, sko. Sjá þetta, instant replay. Bam. Bam. Instant replay. Kom með ykkur hérna. Blöðu. Ég steitna. Ingi, er mikil sól inni hjá þér? Er þetta Egill Árni? Held það. Er þetta gæðin sem er hérna animator? The animator. Herru, Jansi, þú mátt join okkur ef þú færir Fortnite í Með Liverpool eða Man U. 100% Liverpool, sko. Gunnar, er það Liverpool eða Man U? Ég er ekki upp á milli og tvekja skýtlið. Hvað? 100%. Það er ég sé 1 núna í gríski, sko. Hvað ertu með mörg kill? 4. 4 kíló Gunnar. Allir að segja áfram Gunnar í kommentunum, maður sjá. Reyta í kommentum áfram Gunnar. Áfram Gunnar. Ok, ég að segja það. Já. Ég er örugglega... Ég ætla að vinna þetta. Særa, Instagram heitir Gunnar Björns. Við erum að spila á PC. Hvað sagði? Bara ekki ett, sko. Veit ég, kannski með 2 mennum. Gunnar, það er allir að kommenta hérna áfram Gunnar. Þú verður að fara að ná að gera eitthvað skilja. Þarna, ef ég fæ mótu, sko, ég þarf að fá batningu eða vinna. Og svo, 1 to go. Go, Hey, go, hey. hey. Go, Gunnar. Go, Gunnar. Go, Gunnar. Go, Gunnar. Go, Gunnar. Go, Gunnar. Herru, fyrir þá sem er að horfa, við hérna tökum 1 leik eftir hennan. And then we're out of here. Við ætlum að vinna þann leik, Gunnar. Já, ég er bara að vinna núna, sko. Það er 40. Það er allir betur með. Þannig að þekki ég ykkur. Það er allir að kommenta hérna áfram Gunnar vinna. Það færi tilted tower. Herru, fyrir þá sem eru... Hvernig er þetta við ykkur? Er þetta lagga? Nei. Ok. Það er potið ykkur hér, sko. Það er að kista hér. Við verðum að fá eitt vinn fyrir þetta livestream, sko. Það. Ég elskar Gunnar sem er sniper og hann er með allan pakkan, sko. Endilega follow okkur á Instagram. Á Instagram. Er ég sá einhvern? Held ég. Já, halda áfram að Let's go. Það er lunchpad, þetta.
Ha? Það er launchpad. Nei, ég er ekki. Þú ert að standa þér Hvar? frábærlega. Ég Hvað er að launchpad? fá Jú, það er launchpad. Herru, herran hnetur sem ég segi spili í PS4 helvitis nördatinn ykkur. Var hann að kommenta á YouTube? Nei, hann er senda skilabóð á Instagram. Herru, herran netur sem Henni er gæðar. Þeir eru bara að chilla, sko. Hvernig gæst ekki hitt hann? Þetta var ræðilegt. Þetta er ræðilegt. Þetta er búið. Þannig að segja herrnir sem að hann linkar Epic Games accountið sín og hann fyrir að spila með okkur Fortnite. Já, við erum að gera Ég er farinn. Já, vel Hvað gert gerðist? með lókspætt, ég mista þessu, ég var að kveika þetta. Vel gert. Þetta var snið. Ertu ekki með eitthvað til að greitsa eða eitthvað? Ekki þetta. Þeir eru bara bombaðir, sko. Ólar var að koma með eitthvað svaka komment, hann var að kveia. Ha? Óli var að koma með eitthvað svaka komment. Er ég með grensur? Tjekki þetta. Bam. Það verður að byggja upp hjá mér. Já, komum þú Gunnar. Go Gunnar! Þeir eru... Ingi, við getum séð skjáðum minn líka og notum TeamViewer. Ég er ekki með neitt material lengur, sko. TeamViewer? Já, þá getur við séð skjáðum minn líka. Hver segir það? Ég var að segja það þegar ég nota aðallega að skjáða skjáðum. Þegar ég var að kaupa 24 V-Bucks. Nei, 2500 V-Bucks. Það þarf til að kaupa sko 3 til að geta keypt sko dót til að höggva og Koma Gunnar! Nei! Herru, strákar, ég er að kaupa búning. Þú kaupa búning? Hvernig kom þegar þú varst að kaupa það? Ég kom... Hvað var þetta senstu leikurinn eða hvað? Tökum einn viðbót, ég ætla að kaupa mér hérna búning. Ég ætla að kaupa búning, býta þess. Sætt eitthvað fyrir skjáðin. Það er þetta fyrir skjáðin. Það er alveg vesinn að nota paper, maður hætti að nota kryddbort, það er hérna... Okkur. Þegar fokkast eitthvað upp, sko. Þetta kemur hann yfir allt, veit þið? Nei. Hvað segir við þið? Hvað segir þið? Mér er svo leiðileg. Hanna, sko, veit þið? Við erum hann að... Ég ætla að kaupa hérna... Í store, Ó já, ég er að kaupa hérna... Purchase. Ég var að kaupa Battle Pass, það er gegn. Ég kom með Battle Pass, sko, þá fæ ég sko fullt XP og banner icons og fullt af fleiri dansbús og eitthvað. Ég er hann að... Hvað náður ekki nota paper? Eftir þessu. Nei. Hvað segirðu? Hvað vill fólk að við gerum í síðasta leiknum? Ég veit ekki. Allir sem er að horfa, kommentið undir hvað vilja sjá okkur gera í síðasta leiknum. Ok, ég veit ekki hvort ég að kaupa hérna diskokallinn eða svona brúnan átfitt sem ég vil tala með. Leif mér að kaupa diskokall. Já. Ég ætla að vera diskokall. Ég ætla að bíða með þetta. Veitu, af hverju er þetta svona lítið? Já, það er fucking erfitt að gera þetta, sko. Herri, ég er komið klapp núna. Ok, maður sjá. Ég er komið klapp. Maður sér ekkert hvað er í gangi. Ég veit það, það er fucking perandi. Ok, þetta er til í... Það er að... Fólk er að kommenta Stairway to Heaven, sko. Já, fólk vil gera Stairway to Heaven, sko. Þessi mynd sem við erum að horfa núna, þetta er þegar við vorum að keppa og við tæmdum Greasy Grove. Já, við ætlum að gera Stairway to Heaven, við ætlum að vinna. Við ætlum að lúta Flush Factory, það er oft fínt lút þar. Lúta Flush. Herru, hvað? Ég veit ekki hvað er í gangi hérna, ég slepp þessu. Allavega, maður sjá. Man getur ekkert verið bara í tjekka í síma. Ha? Damn, ég fekk 60% XP boost út af því að ég keypti Battle Pass. Hvað þýðir það? Battle Pass lætur fá miklu meira XP og eitthvað boost og eitthvað. Ok, síðasta leikur. Let's go. Maður sjá, fólk er að segja deyja. Stairway to Heaven, Já. trap killa seinasta gæjan með pickaxe-an. Já, trappkilla, ég elskar trappkilla. Það eru 3 búin að segja Stairway to Heaven. Nei! Æ, ég er slæma tilfinning fyrir þessu. Hvað? Það kom fail to connect party. Við ætlum að segja ykkur, livestream, ég gæti allt einu stopp. Stoppað. En svo gerist síðast, þá bara datt allt í nú út, sko. Er ég frosin? Party failed to connect. Jésu.
Gunnar, tilbúin að? Gunnar, það sérst ekkert í andlitið þitt. Já, fuck. Bannan þetta byrja. Úps. Já, ég veit. Settu tónlist á meðan. Það koma. Settu hérna rýmið þig. Fyrir mig. Það dætt út tólinn, eða? Þú verður bara að íta á... Ok. Cowboy! Lappa inn, taka gig, lappa út, taka Herru, kommentið fyrir neðan. Ég er svo með challenge. Ég er með challenge. Allir sem er að horfa núna, fara á Spotify og lúpa remixaðins Inga Bauer svo að fáið play svo komið sér í topp og deila með öllum. Já, og hafa það bara yfir nótt. Já, hafa yfir nótt í loop á Spotify. Af hverju ekki? Af hverju ekki? Já, bara svo Ingi komist í topp. Sjá hversu oft maður getur hort á það. Ég komst til númer 4. Hvort vil ég fara hérna til að gera stærð og hefðan? Inga. Ef við gerum að vinna frekar það? Fólk er að segja stærð, veist. Nei, fólk er að segja stærð, veist. Já, það er 3 komment. Gunnar, hvað er það? Ef það taka stærð í Lonely Lots, eða? Við þurfum þá að gera hérna í Wood, sko. Já, viljum við. Já, fuck it. Reynum það. Ég er alveg til Lonely Lots, það er alveg mikið líkt það. Lappa inn, taka gig, gang, gang. Herru, hafið smakkað Fólk er að beða ykkur að trappa sensta gæðan. Hafið smakkað styrkbuxur? Ég held sko við getum ekki unnið og tekið stærð út af hefð, sko. Já, rökkam nikki. Við þurfum lunchpad eða eitthvað, sko. Ég er að segja það, sko. Ef að fara hérna förum í hérna Tomato. Já, það er alveg mikið að lúti í skóinu. Gunnar, hvert á þú? Ég er að fara í skóinn, sko. Já, Ingi, hvert er skóin? Ok, ekki sko. Þeir eru að koma inn í guðumtalli, Gunnar, tilbúin að drepa á. Þeir eru fyrir neðan þig. Þeir eru að lenda í skóinu. Hann er að lenda hérna. Ég sé. Akkur sé ég það ekki. Hann er beint fyrir neðan mig, hann er fyrir aftan okkur. Hann kemur ekki að Ég er með skambis hérna. Gunnar, taktu lút og drefta hann. Já. Á ég gefa þér skuldina eða þú fá hann? Ég heyri á honum. Ég er að koma. Jú, ég sé hann. Ég er að koma. Takk hann. Viltu skjöld eða? Hvað segirðu? Gaman að deyja? Oh yeah. Ég held að líka. Elskar að spila með Gunnari. Sko, ég og fólki vitum ekkert hvað er að gera, sko. Takk fyrir skjöldin. Já, við erum sami nálægt, sko. Má sjá. Lappa inn, taka gig, lappa út, Þetta er góð stað. lappa inn, taka gig. Sáu einhverju fleiri, eða? Það var alltaf 2 sem lentu, ekki? Já, ég sagði það. Nei, ég tók 1. Er hinn að chillingstæðan. Nice. Ég bara mér í volver en fyrstu var. Já, þú tjóð fram að mikið verið þennan. Já. Ná, ég hef komin í, sko... Er þið með eitthvað lút fyrir mig, eða? Markmið að eyðileggja allt auðvitað sitt. Já, gera það. Já, og stærri til verða. Ingi að það var fyrir langt til að sína hvernig það lúkta. Já, við þurfum að taka... Já, það er mikið fljóttar að fá út þegar maður hekkur 3. Ok, hringurinn er á mjög góðum stað núna, sko. Hann var eiginlega nálagt einast. Ég fíla að það séu stelpur að fíla Fortnite sem komið á þetta. Þegar mér finnst að stelpur er að vera full tölvleiki hérna og strákar. Já. Dagný er að kommenta hérna trapp og senast eitthvað. Já, ef þið eru að spila í PC eða eitthvað, addið okkur á... Addið okkur. Adda inn. Adda inn, adda út, adda inn, legg það. Strákar, fáið ekki fleiri út sem þú inn. Jú, örugglega. En þú ert það langt í burt og síðan. Já, það er ekkert 100% okkur. Hvað aukt? Taktu þarna... Nei, við ætlum að geima turnin. Já, turnin. Gunnar, við ætlum að geima turnin. Hvað er því? Hvað segir þau? Við ætlum að geima turnin. Ekki að geima hann. Ég er að taka 3, sko. Ég er ekki að taka turnin, þetta var bara sem tilkjæri, sko. Ég vil ekki sjá Ég er þetta. svona svo hinn. Ingi, fara langt í burt og síðan búinni fyrir við lengur. Já, bara við erum búinir. Við erum búinir, sko. Nei. Ég er enda að taka þetta, sko. Takkið þetta hana, það sem þið byggur til. Taktu það. Já, er það að pakka? Nei. Það er komið mörg út. Gunnar er bara brjótt. Ég er 537.
Gunnar, já, ég er í 450. Ég vil ekki sjá þetta hérna, sko. Ég vil ekki sjá þetta. Þetta er eitthvað sem að var á Nei. staðnum. Jú, Nei, jú, nei, þið byggur þetta til. nei, þetta var á staðnum. Nei, Jú. nei. Kommentir... Hvað? Þetta hérna er sem þið byggur til, sko. Já, þetta byggur til, er ekki hitt. Ingi, Jú. líktu, þú sér hérna gaddavír. Wow! Já, það var svona hliðin á, skilur. Ok, gæra, þið eru að koma hingað sem ég er. Við byrjum þetta þar. Já. Ég ætla að taka printscreen þessu, veitu? Já. Þetta er sick. Sjáu þetta? Já, prinskinn. Það er þetta pyrrandi þessi nótt en ekki dagar, það er að setja þetta. Þetta er fucking nett. Hvað séu Ok, Gunnar? komum til Gunnar. Labba inn. Takk. Ok, ég er að vera komið með 999 woods. Vantaði smá slökk það? Ég var til snögg. Já, ég er með. Nei, fá einn. Nei, joke. Ok, let's go guys. Ég er að fara að byggja stigan, sko, komið þið. Við erum að vera fljótir, þannig að hringurinn er að starta, sko. Það verður að koma, Stefán er að brjóta það Af hverju sé ég ekki hringinn? Það var maður. Það er að byrja þannig. Ok, ég er komið 999. Ok, ég er með 600. Er daugt, þannig að við ætlum að henda kommentbyrnu. Allir að kommenta Stairway to Heaven og þá gerum við það. Ertu byrjaðir, Gunnar? Já, ég byrjar að byggja, sko. Það er þetta skjáðin að þessu. Hvað er hringurinn? Við þurfum að chilla aðeins. Og best er eiginlega að vera inn í hringnum. Eða svona á línunni. Þannig að chillum aðeins hér, af því ég nenni ekki að vera skotin strax. Ég ætla að taka þessi tríðina með hana. Ég ætla að taka steina svo við getum... Já, höggum eins mikið við getið. Þú segir bara að við höfum að koma. Já. Stairway to Heaven. Gunnar, ég með einu steina til að gera steppar að beysa. Sæður steinar? Ok, þið með fara að koma bráðum. Ég sé storminn, sko. Stairway to Heaven. Ég kom að 100. Ok, komið. Erum við ekki með lönspad, eða? Nei. Það þarf við. Við erum fucked á í endan, sko. Það er alltaf. Ingi, komdu niður og sjá hvernig þú lítur út. Ok, bíðum aðeins. Þurfum að leggja í hann. Nú erum við að sjá hérna. Ok, let's go. Ég held að við þurfum að fara að leggja í hann núna. Ok. Stefán, þú ætla að koma undan mér, sko. Hljóftu undan mér? Ég vil langar að sjá eitthvað báða. Ertu tilbúin með það? Ég nenni ekki einhver skítur okkur, sko. Já, Gunnar, við erum að fara aftur á hratt, sko. Já, er það ekki? Við erum alltaf hrætt, Við erum að fara aftur á hratt, Gunnar. Nei. Þetta er sko, við þurfum alveg ég veit ekki eins og hvað toppurinn er, sko. Og líktu svo fyrir neðan. Shit, hvað er hátt uppi? Ég er ógeðslega loftrættur, sko. Já, líktu fyrir neðan. Fólk vil sjá fyrir neðan. Ok, fuck. Hvað? Þetta er toppurinn. Er það toppurinn? Já, hann hér. Ok, chillum núna, smá. Ég er með hérna... Búið til steinastrákar. Wow, hvað er hátt uppi? Nei, það skiptir engu máli. Ok, komum, let's go. Ekki þetta, Gunnar, ekki þetta. Ok, fyrir bara hægt. Já, við þurfum að fara hraðar út af storminu, sko. Hann er kominn. Já, ok, let's go. Þú áttu mikið eftir, Gunnar, eða? 500. Oh, fuck. Ég er inn í storminu. Alls í lagi. Oh my god, Jónas, ég Ég sá það, sko. Passaði, Gunnar. Sástu það? Já, ég sá það. Ingi, viltu ekki? Það þarf einhver að taka við bráðum, sko. Já, ég skal taka við. Já. Nei, ég skal taka við. Á hverju? Já, þú getur þú hort. Ég make þetta, ég held ég make þetta. Fuck, hvað ég nátti að detta með þér. Ég sá það. Ég er hrættur að lagga út af, sko. Ok, þið getur þurft að taka við. Já, Ingi, verð þú fyrir aftan og leiði mér að taka við? Já, bara 60. Já, Ingi, leiði mér að taka við. Já, beti, stoppaði. Nei, ok, ég næ akkurat. Ok, ekki setja meira en þetta, ekki setja meira. Chillum hér. Nei, droppa út á mig. Já, þú fær helmingina mínu. Takk ég bara helming eða eitthvað. Þú var allt mitt. Pældi ég að þetta detta niður, svo. Fokkaði það í bókandi. Ok, við skulum ekki, ok, komið aðeins aftar. Ingi, fara aftar. Ekki verið inn í storminum, Ingi, ekki inn í storminum. Þú ert fyrir. Taktu steinina mínu, Gunnar. Já, svona. Ok, chillum hér. Já, Ingi. Skellur, við þurfum að fara að hlaupa, sko. Ingi, líktu vel. Þetta er lengst í burtu. Það er gott. Ingi, líktu vel í kringu þig. Líktu mikið í kringu þig. Hvað er með mikið wood? 200. Ég er ekki alveg viss við drífum, sko. Er ekkert fjall? Akkur þurfti þetta að vera lengst í burtu, maður. Förum á fjallið þarna, hægra megin. Nei, beint á móti. Náðu því, eða?
Nei, við náum ekki. Hvernig finnst ykkur þetta spil to heaven? Ég heldur náum þessu ekki, sko. Herri, ég elska mig. Ég heldur sem að byrja að hlaupa, sko. Byrjum að hlaupa. Ok, Gunnar, tilbúin. Það er mínúta. Ok, byrjum að hlaupa bara. Ok. Ingi, leið mér að vera. Já, rólega var eitthvað. Íta í mig. Ég er 6. Þetta hvað erum við mikið út eftir? 200. 200? Við erum aldrei með þetta, sko. Akkur að stúpar með 200? Nei, ég var með 400, ég gaf Gunnar 200. Hvað er Gunnar með mér? Gunnar. Ég gaf Gunnar 600, sko. Gunnar, hvað er þú með mér? Ég er með 600 núna eftir, sko. Ingi, sýndu fólkinu útsýnið og svona. Já, makka. Ég held að við séum... Chillum aðeins. Vá, hvað er létt að drepa annarkundin eitthvað, sko. Ég geti svo fokkað ykkur upp, sko. Ég ætla að vera saman. Hættu þessu. Ekki voga. Gunnar. Ekki voga, Gunnar. Gunnar, viltu hætta þessu? Hættu þessu. Gunnar. Ok, reyndum. Ok, ef við erum nálægt fjallinu, þá getum við kannski jumpað á fjallið. Já, kannski ekki, þetta er það. Við þurfum að Nei, strákar, ekki gera pínu, ekki byrja á mútum. Lístu tilbaka. Lístu tilbaka. Ég er búinn að horfa tilbaka, sko. Nice. Sko, ég held þið sem alveg vel fucked, sko. Já, það er bara fínt. Byrjum bara að hlaupa, ég held þið sem er fucked. En við erum ekki að hlaupa í rétt átt, Gunnar. Við erum að hlaupa alltaf mikið á ská. Og það breyta stefnum. Já, það kostar svo mikið að út að fara lengra hinn áttina, sko. Já, fara bara beint á það. Hvað er mikið? Ég á 30 bricks eftir. Ég held við meikum þetta ekki, sko. Á ekki bara að byrja að byggja niður, eða? Já, gera. Ég veist ekki að það var hægt að byggja niður, sko. Fokkaði netta þér. Storminu, við erum fucked. Ok, fara áfram núna. Áfram? Já, bara næst, bara nett, skiljum. Herru, þið verður að droppa mig út, sko, ég er að vera búinn. Já, leiðin er bara að byggja. Já, kanntu að byggja svona niður, eða? Já. Hvernig byggjum maður niður? Það er ekki bara svo að byggja vennilega. Ítir alltaf á R. Jú, ég er búinn núna, sko. Ertu búinn? Já, hérna, klára þetta, fljótur. Hver, ég? Já, klára þetta, fljótur. Ítta R, tvisvar. Storminu er að koma, við erum ekki allan daginn. Hraða. Hvað er þetta? Stefán! Byggðu þú ekki? Ég kann ekkert að byggja... Það er að ræða mig, Gunnar. Nákar, ég er ekki með neitt út, sko, ég er flott. Ok, við erum döðir. Þetta er nett. Af hverju gafst ég mér ekki bara úti? Stefán, hvað er Getur gert eitthvað, eða? Nei, ég er döður. Nei, Gunnar. Hoppaðu niður. Nei, Gunnar. Ekki hoppa niður. Jú, maður sjá hoppa niður. Þetta er bæðilegt. Hoppaðu niður, ég er að sjá þig, sko. Já, ok, ég ætla að dansa. Hoppaðu beint á mig. Árindi. Steppi, þú klúraði þessu. Shit. Hvernig byggður þér niður og svo aftur upp? En af hverju íttur mig niður? Ha? Þú byggður þér ekkert niður? Nei, Stefán byggði allt í hennu upp, sko. Það er alltaf með vatni hann. Ok, ég taka einn viðbót, eða? Já, ef fólk vil það. Við leysum einn viðbót. Við verðum að vinna eitt leik, sko. Ef við fáum 3 komment, þá getur það. Ef við fáum 3 komment að við erum að halda áfram, þá heldum við áfram. Ég ætla bara að horfa á komment. Ok, ef við fáum 1 komment. Ef við fáum ekkert komment. Já, það er búið að segja einnig viðbót. Já, það er bara hann. Bafsam. Ef við ekki hafa fyll bara. Það er meiri líkur að vinnum, sko. Já, hérna. Nei. Jú. Ekki fyll. Já, ok, fuck it. Varstu þú með fyll fyll daginn, þá náðu að vinna, sko. Með eitthvað random gæja. Það er samt ekki tónum að þakka. Jú, það var okkur honum að þakka, sko. Nei, við vorum að þakka. 4 á móti 1, minn eftir því strafgar. Það voru 4 á móti 1. Ég og Stefán lendum við því daginn, það voru 3 eftir. Nei, það voru 4 eftir á móti 1 og við töpuðum. Gunnar var með, sko. Nei, jú, það var Gummi. Nei, ég var ekki með þegar við verið 4 og töpuðum. Það var Gummi og svo var einhver útlendingur hann að... Já, útlendingur, já. Gunnar, vilt ekki vera í kameru, eða? Já, ég er aðeins í símanum, ég kemur frá. Herru, 6 í viðbót. Það er allir að segja áfram, já. Gert gaman að vera heim eins og horfa okkur spila töluleiki. Shoutout á Magnús, Dagný, Team Gay, Glasses, Scooters. Hann segir 6 í viðbót. Þetta er savage komment.
Jæja, er það greasy eins og Gunnar segir alltaf? Já, tökum grísi. Gunnar, hvernig segir þetta? Greasy. Hello! Hello! We are live streaming. Shit, sko, ég vorkinni fólkinu heima þetta að hlusta á þetta. Who that's you? Hey, that's you. We are making a live stream. Greasy. Yes, we're going to Greasy. Hello, we go to Greasy. Hello, we are from YouTube on Iceland. Everyone is watching. Ég elskar hvað Stefán er alltaf að tala við á svona krullega. Hello, who are you? Do you want to come to Greasy? Gunnar, þú ættir We have some good chicken and Greasy. Hvað segir þið? Yes, I am... Hi, my name is Gunsi B and I am a snapper. Yes, I'm Ingi Bauer and I also got power. I'm in the 6th place in Spotify. My name is Stefan and I always go very far away from my friends when so I don't die and then I die. Herru, ég er alltaf bara komin inn í eitthvað rugl hérna, séu það? Já. Herru, við mistum follower á þessu djóki. Hvað djóki? Bara alls ekki að fylgja. Var hann? Mistum follower á Instagram? Dótti niður í 15. Já, það rockar svolítið upp og niður, sko. Já. Svo tippa að steppa helga. Ég er með svo góð komp. Viðurkenni þessi var góður, sko. Þessi var góður, Stefán líka segir ekki neitt, sko. Hann gætt svo, hann veit sannleikann. Gunnar, ég elti þig bara. Við erum í þessu til að vinna núna, ok? Allir til í það? Já. Stærri tveir. Nei, Stefán. Ok. Ég takk þetta. Ekkur í mettan. Gera bara því fokki því. Lönsbad. Það er verið það að vera með lönsbad á hann. Ef við erum með launchpad, þá þýðir það eitt, við þurfum að gera stærri. Sko, þá þurfum við allir að vera með 900. Já. Meira, sko, þessum hann. Er eitthvað gæi hérna í... Held ekki. Ef það er engin, þá fokki... Afsaka ég að orbraði mér. Segir ekki svona. Þetta er ónæður. Herru, hvað er vinur okkar? Hann er hérna. Hann lúta eitthvað Huetsu. Hey Huetsu, who are you Huetsu? Já. Við viljum Kartin að... Er það verið að segja Kartin að synga sér sexy? Hvað er það? Minna ekkert sexy, já. Hann er kallmaður, Gunnar. Vantar einhverjum bandits, eða? Ég er með fullt af bandits. Bandage? Ég er með sko 15 bandits. Er þið búin að taka lútur? Við erum að vinna fárlega vel saman hérna, sko. Ég vil að stela þessu. Nei. Hvað, er eitthvað fætt? Nei, við erum bara að vinna vel saman, ég og Huatsu. Já, ok. Huatsu, eins og hann kallar sig. I can hear the chest. I can hear the chest. Ég er svo full síldar. Ég og Gunnar er svo full síldar. Akkur næði ekki að... Fólk er að koma inn og inn. Hvernig við tutið aftur? Bílinn frá miðinni, þá erum við líka með svona Q&A. Já, ég vilja spyrja... Mig sko maður fara að spyrja mig. Spyrja Gunnar að einhverju. Já. Ég elskar hljóð. Ég svara allir. Er ekki sammála mér að hljóðið sem kemur þegar maður fær kistu? Það er svona... Það gleður maður svona. Maður svona... Skilur. Hvað lengi? Er þú Ég er nákvæmlega hvað það tala. Ég vil ekki að fatta það. Það er ég bara með 2 shotgunnar, sko. Ég er ekkert með eitthvað meira. Aron Davíðsson er að kommenta hæ. Er þetta Aron sem er að... Aron Davíðsson? Það er ekki Aron sem er aftur? Aron Ingi? Ég veit það ekki. Nei, er þetta annar rauðhærigæði? Rauðhærigæði? Aron, ertu rauðhæri? Ef þetta er Aron Ingi, þá er það feit shotgun, eða ekki... Það er að besta við Akureyri. Að allt sé í göngu fjarlag. Nei, mamma einn. Þú veist að rosta eitthvað. Það er enginn þetta. Ég skal byrja að taka niður... Þetta, þú vilt ekki starta einhverju bíf. Nei, ég vil ekki starta niður bíf. Kommentið ef þið viljið fá bíf á milli Ice Cold og miðinnar. Ef þú byrja að trastborka svona annan, eða? Það er bara svona Logan Paul og Jake Paul. Ég tala bara vel um fólk. Já, Stefán er mjög á erfitt með að tala ítla um fólk. Erum við að brjóta Greasy, eða? Versta við Akureyri? Nei, við getum ekki að við þurfum að fara úr storminn. Gunnar, skiptið og drepa fólk. Hitsu er að fokka mér upp. Hvað er það?
gera? What are you doing, Heichu? Hvað er hann að gera? Það var eitthvað að kýtla mig, skreit í mig. Ég veit ekki hvað verst það er. Ég held að verstu Akureyri Sammála Team Gay Glasses Scooters. Hversu gott nafn? Hvað? Já, ég sé að lasa það. Ég sé það ekki. What? Það eru gæjar, 105, 105. There's some guys at 105. Ég sé það ekki. 105? Who did you come? Nei, vá, hvað þau komið langt aftur í henni. Who did you? Come and help me. Who did you help me? Ég er bara með shotgun, sko. Það eru dúttar hérna. Hvar eru þið? Í E? Er ég séð á? Eru þið hérna? Er ég bara að fara einn í þetta? Ég er að koma, býta. Við erum allir að koma hann, sko. Gunnar, ég kem með. Hvar eru þið? Hitt eitt, hérna snæper. Er þeir í húsunum, eða? Hvar eru þeir, Gunnar? Skil ekki alveg. Einhver rival. Ég er dead. Einhver rival, nei. Gunnar, Ah, hvar eru þeir? Fólk er að treysta á þig. Þeir eru hérna niður í maður. Ég dó. Þið bara með shotgun, eða? Ég er bara með shotgun, sko. Ég fer í hann. Hvað er þetta? I'll take one for the team. Það er að byggja þetta. Nei! Ég er dead. Ansans. Tjekki samt. Ég náði nokk, nei, ég hitt hann. Ég tel hann að vera mjög góð. Ok. Koma Ingi. Nei, Stebbi, fara í hann. Veist ótrúlega að Stefán sé ekki bara eitthvað allt framhaldslega. Alltaf var bara að skjóta, þá ertu búin að skjóta. Máttu ekki alltaf hægt að þú ert búin að láða niður virkinu, eða? Nei, ég veit það, bara hlað. Ég bara klára sprengunum mér í það. Skjótið, hann er að koma. Ói, hvað heyrist mikið í þessum maður? Skjótið. Koma, Stefán. Já! Vel gert. Nei, hann nokkaði vinn okkar. Drefta. Hann er döður. Nei, þetta var hinn. Nei, einn af þeim döður. Farðu niður. Fljótur. Hann er þarna í hotninu, sko. Hann er að hýla. Hann er að hýla gaurinn, sko. Ég nokka hann. Þetta. Hann nokkaði við. Hann er þarna einhvers staðar. Ertu með shotgun? Lunchpad eða bara eitthvað. Hann er þarna inni. Skjótt í gegn. Hann er í... Hann kemur eitthvað hægra með, sko. Þú ert fakt. Nei. Lunchpadaði. Lunchpad. Fljótur. Hann var að koma í heyrjum. Lunchpadaði? Lunchpadaði. Stefán, hvað ert að gera? Hæ? Nei, þú ert döður, sko. Lunchpadaði? Íttu og notaðu svona beina. Já, sett það niður. Á hvað takka í þér, svona lunchpada? Oh my god. Íttu á T. Þú voru sem það setja svona beinadrast, sko. Gera bein. Lunchpad. Íttu á T. Þú ert að fara hýra til þess að, sko. Nei, það fyrir þetta. Hoppaði. Þú ert svo döður. Nei. Hann er beint fyrir aftæði, sko. Hann er lunchpadan alltaf bara líka, skilur. Ok, shotgun. Hann er fyrir aftæði. Hann hélt, hann var með bandits. Já, þau gera svo mikið damage, sko. Sko, það er ennþá fullt af fólki að horfa, sko, ef að taka einn viðbót, eða? Já, byrju. Ég var að spá. Ég var svo stressað að það er svo mikið af fólki að horfa á mig og ég er að byggja og það stormar og Já, fuck it, tökum hana. Þið verið að koma með þegar ég er að rössa svona. Já, ég kom eftir á og ég hendi fullt af Þú reyndar fórst svolítið á undan okkur, sko. Já, ég heitti eitt, sko, með snæper. Ég nefndi ekki að hann myndi hýla. Eru allir reddi, eða? Hvað er fólk að koma þetta? Koma svo að vinna. Veit Gunnar, þetta er besta nafnið. Einn leik, það er alltaf að kommenta einn leik, einn niðurbót. Þetta er svona, eins og ég Ingi. Þetta er alltaf svona, maður byrjar á einu leik, svo er búin að líða svona 7 klukkutímar, svo er búin að líða svona 17 klukkutímar. Nei, við Ingi erum stundum, sko, já, við þurfum fleira peppi, við þurfum að taka fleiri leikir, sko. Já, koma. Buff cam. Já, koma. Áfram. Það er alltaf peppa það. Gunnar. Já. Við verðum að vinna leik, sko. Hello, Pew. Af hverju erum við ekki að vinna leik? We are from Iceland. We're live stream. Well, no, I'm South African, actually. Where are you from? Talaðu hann hér. South Africa. And yourself?
Ooh, that's really cool. We're from Iceland. We're live streaming on YouTube. It's called Ice Cold. Go check it out. Hann alltaf að segja til Okay, cool, man. I roll. You guys ready to win this one? Yeah, Greasy. let's go to Greasy. Hvað sagði hann? That sounds good. We have to win for the live stream. Yeah, that'd be cool. Ég með alltaf stórt hérna. Is your name Star Wars gun? You know, pew pew. Góða fréttir. Ég gleymdi að hoppa. No, it's exactly the same. Hey. Hvað ég að gera? Ég gleymdi að Var hoppa. þessi ekki góð þetta? Gleymdur að hoppa? Nafnið hans. Pew pew. Pew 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 pew. Pew pew pew. I forgot to jump. Let's go, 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 go. Gunnar, hvað finnst þér pítsu frá Akureyri? Hvað segirðu? Hvað finnst þér pítsu frá Akureyri? Herru, þetta bara bull, sko. Við ætlum að vinna hann leik. Jesus, ég er dauður, maður. Gunnar. Ég líka, ég er döður. Ég fekk eitthvað byssu, maður. Það laggar svo mikið á mig, sko. Ég vil koma í væðvæðing. Ég skal lofa þér, Stefán er ekki staðar allt annar staðar heldur en hjá okkur, sko. Akureyriska pítsur eru góðar, sko. Spectateaðu mig. Færi next tími. Spectateaðu mig. Hvað ertu að gera? Elda í loftinu! Þetta er bull, Ég glemdi sko. að íta space. Jesus! Allir að fóla Ólafur Jóhann á Instagram. Hann er að gera geggjaðar hluti. Bethcam segir við þurfum að dansa meira, Stefán. Dansaðu, dansaðu. Dansaðu. Dansaðu! Ég er að tjóka. Just kidding. Oh my god. Oh my god, það er svo gaman að horfa á Stefán í Fortnite, af því að hann er alltaf bara eitthvað að chilla. Pew pew er Þetta þetta. senstu leikurinn, eða? Pew pew. Pew pew. Segðu mat og þú eitthvað. Nei. Check out the live stream. Hann er eitthvað að deyja og þú bara að checka á livestreaminu. But they were more than two, so fuck. Search Ice Cold on YouTube. Sorry, ice what? Ice cold. Ice cold. Ice Cold. Cool, man. I'll check it out. And remember to subscribe. We also make vlogs. Sure, dude. We'll do. Já, Ingi. Well, I'm quickly gonna roll a joint, so I'm gonna take this Stefan T guy. Good luck with you. Gunnar, heyrðu þetta? Nei, hérna ekki. Þú vilt ekki heyra þetta, sko. Það er bara, hey, yeah, guys, I'm going to roll a joint, eitthvað. Það er Ingi. Já. Ég er víst með 2 ennum á Instagram. Nei. Já. Hvað heitir þið? Gunnar Björn N. Já. Nei, 2 enn í endan. Já, ég segi það. Björn N. Svona. Já, ekki. Hætti að íta Ypsilon, þú ert að tala í bæði, sko. Ég? Já, þú ert að tala í leikinu. Nei, já, svona, ups. Ég er náttúrulega 2, þú veist, ég er á Skype í tölvunni og síma. Sjá þetta kynni mitt. Ég er að fæta, Oh, it's your boy! Ok. Hanna! Ég draf hann, sjá þetta. Svona, gera þetta. Ég gleymd að það heyrist ekkert í þessu, en... Ég draf, gauður. 1 kill. Hann bjóst ekki við þessu. Já, hver er ekki myndan? Gaming with Mattmat, hann segi, takið annan leik, ég var að koma. Já. Ég ætla að spyrja þessi Mattman, komstu frá miðjusnappinu eða komstu frá Ice Cold subscribe? Hvaðan komstu? Hvaðan ertu og hvert er það að fara? Nei, það er bara gott að vita hvaða fólk er að koma. Ég vil að fólk kommenti hvert það er að fara. Ég ætla að taka annars svona kill eins og ég gera á hann. Ég ekki bara dreftið þið, Steffi, og byrjum við nýtt. Já, þetta er ekki hægt, sko. Þú ert hvað sem er aldrei að fara að vinna, þú veist, þú fær ekkert... Óóóó, 2 kill, ná honum. Fara að drefta hann. Ljótur! Fuck, næstu, sjá þetta. Það er svo fyndið að sjá Inga reiðan. Nei, Steffi. Ég heiti Stefán, sko. Ég var í alvörinu reiður, sko. Var það takt seinast eða takk annan? Já, einn viðbútt.
Fólk er alveg Það er að sína græna. Matt er að fara til Austurríkis. Já, en hvaðan kom? Hann kom frá miðjusnöfinu. Komum frá Í miðjusnöfnu? dag, nei, ég fór vart. Gunnar. Hvar? Ég var invitaður. Ok. Herru, vinnum þetta. No fill. Ready, allir ready. Let's go. Býtu, Síðasta leikur. Svo þurfum við að fara... ég er að fá einn góðan. Vindinn? Hvað er að gera? Já. Já, einhvern sem er fáralega góður. Vinnum þetta. Hann er betur en ég, sko. Er hann að horfa á strímið okkar? Hann er ekkert erfitt að vera betri en þú. Ef það var reynskilin. Vill hann eitthvað vera í mynd, eða? Ég veit ekki. Hann getur joina Skype-ið. Er hann ógíslega frægur, eða? Ég veit ekki með frægur. Já, það er rétt hjá það Matt. Við erum ekki á Snapchat, Ice Cold. Það er skellur. Það er Stefán Atli og Ingi Báður. Hvernig finnst þér, Gunnar, hugmyndin að breyta bara Ice Cold yfir í kalt og heita bara kalt? En það skrítið það. Nei, mér finnst það pínu nett, sko. Já, bara pæla hvort það sé steikt út að heita kalt og fyrirtæki kalt, skilur, að hafa þetta sitt. Ok, vá, hvað Krulli Twitch er nettur. Þetta er diskobúningur alveg nettur. Hann er, já. Hann er að breyta. Hann heldur bara. Geturðu sagt honum að annað hvort að hringi Inga á Facebook? Nei, hringja í hérna... Nei, þú getur ekki aðta honum á Skype. Nei, það er góð punktur. Segðan maður hringi mig á Facebook. Eða símanúmer að synga. Skype. 692. Er hann með Skype, eða? Hann er með myndaðal á Skype. Breytum búning. Er hann með Skype, eða? Já. Þannig að við Ég spyrir hvað hann heitir. Ég ætla að adda honum inn í Add to group, hvað heitir hann? Ég er að spyrja. Go, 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 go! Herru. Ég sendi þér á Facebook. Hvað hann heitir? Svona. Má sjá. En þú veist, hvað má sjá. En þú veist, hvað username með hans? Þetta sem ég sendi þér. Nei, þú sendir sko... Þú sendir bara... Það bila milli á þér, sko. Já, halló. Hann er kominn. Okay. Nei, hann var að tala grein. Hann tala bara svona, það er alltaf. Það heitir samt alltaf döbbul. Nei, ok. En það heyri hann ekki í okkur, nema við tölum svona, sko. Ég næ ekki að koma upp hérna... Hvað segirðu? Ég er góður, við erum að reyna að það á Skype. Ég var næstu No problem. 2 kill í þessum leik. Hvað heitir hann á Skype? Hvað er það að hoppa? Sendi þér á Facebook. Greasy. Þú getur hoppað... Ég þarf að hoppa út með þér. Greasy. Ég ætla að fara að promóta þetta á íslenska Fortnite-samfélaginu. Þeir sem eru að horfa á livestreaminn, hann er að peppa þetta á íslenska Fortnite-samfélaginu gruppinu á Facebook. Þetta er ekki rétt nafn, sko. Karl Löfven. Já, þú veist það... Segðu hann að hringi þér bara á Facebook. Má sjá. Heitir ekki Karl Löfven á Skype? Jú. En það er bil á milli, skiljur. En það er bil á milli samt, þannig að það kemur ekkert upp. Við heyrum samt í honum núna. Hann er bara að tala um game, sko. Karl Löf. Herri, við ætlum að taka vinn núna. Eittlið með okkur hérna. Ég finn ekki, sko. Nei, ekki bara hafa þetta svona. Hann tala bara um game eða hann þarf að tala. Fínt. Það er strax byrjað að lúta hérna lúthúsið í miðinni, sko. Já. Þannig að... Herri, ég veit ekki, shit, ég er ekstra lengst í burtinu, sko. Þú nær þessu. Nei, ég er dead. Gunnar? Ég held að þetta verið þú, sko. Ég? Já, þú ert inn í saman hús. Ég var bara... Ég gæti vinn. Þú ert inn í saman, Steppi er inn í saman húsi. Það er gæi hérna inni, sko. Nei. Herri, ég lendi annars staðar, því ég var að laga livestream og reyna að finna Gunnar á... Nei, Krulla, Karl á... Ég kemur hlaupandi. Krulli er líka döður, sko. Hvað er þið svona lélegir, eða? Krulli, ég getur í væðaði. Hann heyrir ekki ég, sko. Þú var að íta á Uslu. Krulli, ég getur í væðaði. Ég hef ekki bara slútið þessu strímið, það er 15. Það er búið að deyja. Það væri bara svo gott að enda þetta góðu
góðu þarna. Já, reyndar. Herru, tökum við inn, Ingi, dreftu þig. Nei. Já, ég ætla bara að hlaupa hérna og drefa mig. Nei, ekki drepa þig. Jú. Farið bara í lobbyið og græðum þetta. Já, góð punktur. Lífmats. Ég ætla að negla í þessu gæja. Lífmats. Nei, Ingi, ekki. Og ég er búinn að það. Ég var að fara að drepa þessu gæja. Stefán, þú ert ekki að fara að drepa neitt. Já. Hvað hérna, herrið, hann er búinn að, hann er hérna, hann heitir Karl Löfve, sko. Hann er klárlega með username samt, sko. Get ég ekki addað í kollið það? Get ég gert það? Já, það er uppi hægra megin. Ingi, hvað er leftur partí? Uppi hægra megin? Krulli. Yes. Í hreinskilni, Hvað ertu búin að... Hvað ertu búin að eða miklum peningi að kaupa svona búninga átna í þessum leik? Herrið, Allt og mikið bara, sko. hann er að tala hérna, Veitu, hvað heitir þú á Skype? Nei, ég þarf að adda þér í mitt til að sjáast í vídeo. Hann þarf ekki að sjást í vídeo. Nei, bara hann að heyrist, skilur. Hvað heitir hann? Ég kann ekki adda í koll, sko. Það virkar ekki. Hvað heitir username þess? Karl Löfve? Hvað er username þetta á Skype, gemli? Það er með öði, sko. Já, en þegar ég gera það... Hvað er username þetta á Skype? Það kemur bara eitthvað gæði frá Kanada, sko. Ertu frá Kanada? Þetta er eins og ég með Ingi Bauer bara á Skype, skilur. Nei. Ok, seg hún bara addað þér. Ég fann hann. Jesús. Ingi, nei. Gunnar, en að ta innsögnu fyrir mig. Hann heitir Flashman 2, hann heitir ekkert... Veitu? Ertu komin í chatið með okkur? Hvernig er chatið í okkur? Er fólk að kommenta? Það er allir farnir, sko. Ég held að Kristján Freyr hefur verið að horfa okkur svona. Náum þessu síðasta leik. Herru, hann getur tekið þátt í hérna kollinu núna. Ertu búinn inn að tala með það? Já. Datt ég? Já, yes. Ok, let's go. Last game. Ok, er hann kominn eða? Halló. Ertu komin í Skypeið? Yes. Ertu myndaðilega? Já. Skvíkja. Ok. Kemur handtök ekstra hér? Það kemur við þurfum að Það er alltaf læk. Skáriðin verður bara allir í myndaðilega. Ég veit það. Ha? Gunni, verður reddi maður? Já, sorry. Nei, hann er að tala um að skjári minn verði allur í livestreaminu. Varstu ekki alveg búinn að segja hann að við varum að livestreama það? Já. Ha? Er það að stríma? Ég gleymi alltaf að gera svæpa. Partí beilt ykkur egg. Stebbi, ítti, var þetta í? Herru, ég er ekki alveg búinn að fá myndaðilega hérna. Já, það þarf ekki að vera mynd nema að vilja, sko. Já, bara ef þú vilt. Hversu mikið viltu vera mynd? 2 af 10. Ok. Þá verður þú ekkert mynd. Þú þarft ekki að vera mynd, sko. Sjómli? Hei, Sjómli! Sjómli, varstu að stríma okkur á hann? Hei, Sjómli! Hvað heitir þú, Krulli? Karl Anton. Karl, ertu kallað Kalli? Já, maður. Varstu að horfa að stríma okkur á hann? Já. Horfa okkur byggja eitthvað Skybase upp í loftið. Það gekk ekki nógu vel. Hvernig endaði það? Ég kláruði hérna Material. Já. Ég fokkaði. Dóði, hoppiði niður. Já, Stefán fokkaði upp maður, hann átti að byggja niður og bara hann byggði feilaði. Allir í grísi það. Ég hef mikla trú á þessu, sko. Ég er búinn að segja þetta í svona 5 leiki í röða sem ég fór að vinna. Ok, við erum að hæpa þetta núna. Við erum að byrja strímið í þykistunni. Já, ok. Hey, velkomin. Velkomin livestream. Fyrsti leikurinn í dag. Við erum ekki búin að keppa við erum að spila í 3 tíma. Við erum að fara inn í Greasy. Og já, við erum allir búin að hita upp fyrir þetta stream, þannig að við ættum að vera sjóðandi. Ég var að setja hérna sjátt á Snapchat, þannig að það eru 1000 manns á leiðinni. Það eru 300.000 manns á leiðinni. Stefán með 300.000 follower á Snapchat. Ég veit að ég átti verið Er hann ekki með 350? 350 núna, eftir livestream. Já, það er smá pirrandi að vera með hann á Skype og ég heyri í leiknum hans.
Já, ég heyrði alveg allt í einu bara hrikalega hávaða, sko. Já, ég heyrði eitthvað klík, það kom sko... Herru strákar, hvað það að lenda? Það allt og margir. Það mikið af fólki sko. Við þurfum að fara annan stað en Grísi, strákar. Gunni, það einn með þér. Ég lendi þér. Nei, sko, ég sé bara eitthvað bull, sko. Bara reglíðar. Nei, ég sé ekki neitt, sko. Strákar, kommentið og segja... Ég sé ekki neitt. Og skjára að syngja eftir það. Hverju leið meiri hana? Ég held ekki. Shit. Jú, það örugglega gæði hérna. Það laggar svo mikið. Það gæði hérna. Gaur. Hvað? Ertu niður í Stefán? Já. Hvað ertu? Já, það er góður. Það rannar. Ég er velbísu. Tókan, fuck, ég er búinn að taka frá. Nei, ég dör. Ansa. Ég líka. Kalli, kottu niður, ég er fucked, sko. Ég sé þetta. Hvað Kalli er að gera? Það er gæði hérna, sko. Hann er bara í Já, hann er ekki með neitt. Hann er niðri. Það er allt bak við. Hann er niðri, sko. Ég er með 11 HP og ég er ekki með neinn skot, sko. Það er svo góð business sem hann er með. Ertu með einhver skot, eða? Dammit, maður. Já, bara eitthvað smá, sko. Ó, það er gæði E. Það er alveg fucked, sko. Já, fólk er að horfa Það er ekki að góða hluti. Villi er live núna. Bara að Kalla. Kalli var redda þessu. Ég get ekkert gert. Ertu með einhver skot, Kalli, eða? Ég er bara með, hérna... Shit. Þetta er búið, sko. Við erum að... Þú gef mér eitthvað. Geðu Kalli smá. Þannig að hún má taka 4 skot. Yes. Það er ekki fleiri. Tjekka þetta, Ingi. Ég er að horfa þig, sko. Á, vátt að hell, ég skal hlaða. Þarna. Nei, við værum með fleiri, maður. Hérna, tata þessi bandagis. Bandagis. Er þessi gæði frá Akur? Bandagis. Ég elskar hvað Með að hæpa stutt, eða? Það er ekki Sko, ég er ekki með skot, Kalli. Ég er bara með full klippu, ég er ekki með neginn öðru skot. Ég er svona að reyna að safna. Ok. Nei, það voru skot þarna. Grínast. Vel gert, Kalli. Kalli er með þetta, sko. Áfram Kalli. Drast hann, eða? Kalli! Það er annar. Allir að koma Ég þetta á. þarf hann á í skot, sko. Hvað er hann? Hann er einhverstað klós. Baku rusla, gamin. Baku rusli. Það var svo leiðilegt að þeir myndi vinna og veit fyrir hann bara eitthvað... Hann er norður. Þetta er ömulegt. Norður. Ok, hann er að leikskólanum. Maður með byss og leikspil, það stór hægilegt. Hann er með fucking haglefni. Jú! Já. Áfram Kalli, hvað er það með komið mörg kills? 2. Ég fær þessi skot. Já. Ertu með eitthvað haglefni til skot, eða? Með 0. Gær í vest. Ég sé það. Það var ræðilegt. Ég var ekki með neinn skot, ég var svona með 4 kills. Shit, sko. Ég hef bara aldrei upplifað eins marga í Grísi gróf, sko. Nei. Ok, einn viðbót. Þetta er ekki hægt, sko. Þetta er bara ekki hægt, sko. Það maður vera ræðilegur. Herru, varstu ready, Stjón? Já. Hvað er að lenda? Þreftir hérna rútunni. Ég ætla bara að... Hafið pröfað að lenda í borginni? Já, Tilted Towers, ég til í það. Þetta er Það Kalli vissi ekki, sko. Það er livestreami, Krulli, ég sé það. Krulli er eitthvað að skipta búningar sínast fyrir livestreami. Nú er ég með það rittara, svo er ég með það beinagriðina. Ok. Hann er svona dedicated. Í hvaða leðir ertu, Krulli? Ég er í 72. Shit, ég er í 28. Hvað er þú, Stjón? Ég er í 29, af því ég fekk Battle Pass, sko. Ertu með Battle Pass, eða? Já. Þú fær þetta skinn sem ég er með til að levela upp í max. Getur þú útskýrt Battle Pass? Ég er level 56 og ég er ekki með neinu Battle Pass. Ég keypti Battle Pass á V-Bucks og ég er stolt ræð. Já. Svo levelar það upp. Ég sér það í menjúinu þegar þú ert ekki í leik. Eins og svona klöpp og fleiri svona búning. Hvernig... Ingi er aldrei í loading screeninu að það er svo leiðilegt net. Í loading screeninu? Þessu? Já. Já, maður. Já. Er ég að dansa fyrir þig? Dance for me. Oh, baby, lie to me. Dammit, ég var bara að dansa líka. Ok, stráka, það eru allir að fara í Tilted. Eru að fara að gera eitthvað fínt eða að vinna leikinn í Tilted? Það er allir að fara að fara í Grísi að Tilted. Nei, fyrir mig Grísi. Ok, fyrir mig Grísi. Droppum saman. Við reynum að vera svona nær hvort öðru. Já, lendum í hana á húsinu sem Í
hvaða húsi vil ég lenda? Ég lendi í einhverju madness. Ég var búið með öll skotum mín eftir 30 sekundir. Ef við lendum í veitingastanu saman, það fullt að lúta í veitingastanu, lendum þar. Nei, ekki veitinga. Af hverju? Af hverju Er það? veitingastanu? Já, hérna. Veitingastanu? Ég er alveg saman, sko. Krulli, veitingastæðurinn. Yep, Burger Place. Einhver að taka neðri hæðina, einhver að taka efri hæðina. Já, við brjóðum okkur strax bara niður. Ég ætla bara að fara að beinta þetta. Það er liðinu með okkur, Já, ég sé það. Og ná. Já, það er liðið í Það er fljótið, sko. Nei! Oh, damn, smurf. Get that smurf, boys. Guys, ég er ekki með neitt, sko. Ég er með byssu. Já, geðu tíma þarna. Hann er byssu. Gunnar, hérna, byssa. Hvað er það? Gunnar, byssa. Ok. Hvað er gæðin? Shit. Veit það ekki. Ég held að það sé neðst niðri. Ertu með eitthvað? Ég er bara með eina byssu, sko. Ég er ekki með neitt. Það var það nú, já. Það eru skotirna fyrir Gunnar. Krulli, ertu niður eða? Hann er neðst niðri. Hann er með 10 HP. Hann er með 10 HP. Ég er að koma. Já. Skal rífa þér? Já, ok. Droppa. What a reviver. Hefðan drepið maður, ég er svo pyrraðar. Eru búin að drepa? Dilkað upp drastlið hérna maður. Ó, ég skal taka börst. Ég held að segja fleiri hérna, sko. Já. Sér einhvern veginn. Ok. Hvar eru þeir? Medkit. Hvar eru þið? Ó, ég er til í sjoppin. Eru fleiri eða? Ég veit ekki. Leikurinn minn hægt að virka, ég get ekki ít á allt í hennu. Leikurinn minn að það hægt að virka. Við erum saman á klósti. Ég er upp á þakki. Hver að byggja? Hvað Gunnar að byggja það þar? Já. Ég ætla að hætta. Vandar eitthvað byssu eða? Ég er með börst, sko, ég er með 2 borstöðinu. Það er að kasta eitthvað. Voru þið að kasta springið það? Það eru gæðir í hérna, sátt. Sátt, ég er að koma. Hvað er sátt? Þeir eru hérna, einn í sátt, inn í húsinu. Inn í húsinu, ég er upp á þakkinu. Hann er upp á svölunum. Hvað er svölun? Já, þarna. Hann tók allt lífið mitt. Ég er 13. Viltu bandage? Er einhver með bandage eða? Ég er með bandage. Nokkaðan. Ég ætla bandage. Ég skal gefa bandage. Lútur. Hérna, ég er með meira bandage. Það er fullt að lúti hérna, sko. Vandaði það bandage, Gunnar? Ég skal gefa bandage, Ég var til í eitthvað armor eða eitthvað. Hvað ertu? Hérna, ég er með. Yes, medkit. Ok, medkit hér. Ég teka. Erum við shield eða eitthvað? Ertu með mikið bandage eða? Ég er með 15, ég skal bara gefa. Nei, gemur. Þannig að gemur alltaf 5. Já. Hvert vil ég fara? Ekki bara halda áfram að skoða húsin. Jú. Hvað er Sjáum þið þeirra. Hvað er gæðina niður? Hvar? Ég nokkaði hann. Nei, ég eliminaði hann. Fuck, ég bara one kill. Vel gert. Sáu þið strákinn? Það var allt í beinni. Læsbyrn. Þetta er til að kann. Ingi, ég ætla að sína Við erum að fara að vinna þetta hvað ég kaupa í Batmans. Nei, það er að horfa á mig. Hvað skápnum? Hvar? Horfa á mig, ég er hérna fyrir aftur. Hvað skápnum? Hvað skáp? Já, hérna. Veitu? Ég gefst ekki. Hvað þarf að gera? Já, vá! Þetta. Hvað segir? Vá! Veistu hvað, ég ætla að veifa þér í stæðin. Það er ok. Hvar eru þið strákar? Þið með ekki skilja okkur eftir það því að við deyjum bara þá, sko. Nei. Ég er ekki grunast. Ég er að fara að etja með stæðin hérna. Gerum við ekki stæð. Það er strákar. Mér sýnist allir að vera farnir, sko. Ég veit að það finnir content. Á YouTube. Ég er með minishield. Já. Það er allir hættir að kommenta. Nei, fólk fattar ekki að við erum að fara að vinna núna, sko. Það er snæper hérna, Kalli. Ég er til í snæper, Kalli. Næs. Í hundahúsinu. Þú fær ekki... Og medkit líka. Og kemur í kefni. Það er mitt lagga frá maður. Hundahúsin. Er þetta hundahús? Það er hundakistinu. Já. Mitt lagga svo mikið. Strákar, Ég veit ekki hvað maður að kalla það. Svörtrefnum eða eitthvað. Herru, við þurfum bara að passa okkur á storminu. Nei, hann er nála. Sást hann eða? Nei, hann Kalli. Nei, bara hann.
Ég á hundakáðanum. Hvað er heila? Já, hundakáðanum. Sniper! Oh my god, sorry með mig, ég get spenntur fyrir sem sniper. Æ, Ingi tók hann öll. Já, alltaf. Viltu fá snæpirinn eða? Það er 1 skot í hann. Nei, það er bara. Ég með skot fyrir því, eins og. Krulli, þú mátt fá sniper, sko. Hvað ertu? Hefðu við ekki fara að fara í tilt þetta? Hvað ertu? Ég droppaði skotunum með það. Hvað er með hinga? Nei, og grindverkin. Hefðu við ekki fara í tilt þetta? Jú. Gunnar. Nei, settur úr út af. Ekki fara á langt. Já. Gunnar, ekki fara langt, býtt eftir okkur svo við getum Það er AR hérna. Já, ég er með, hvað sem er, þannig að... Ég er alveg til í AR, sko. Það er veitur. Ingi hérna. Ég er til í síld. Yes. Take this. Frank there. Kalle, nei Gunni, er það auka síld fyrir mig? Já, ég er með síld. Ég er mínu síld, Gunni. Já. Ég heyri ekki Jó. Hérna. En ég er á livestream. Já. Það er strákum að spila með stream. Já, sérstæðan. Er ekki með það? Nei, ok. Það heyrst þér, þú ert að byrja á YouTube, æskóð, tjekka það. Subscribe and like! Ég var fara í 3... Nei, ég var fara í tilt þetta. Ingi, nei Gunnar, en að tala eins og einu. Komum við það! Ó, ég kom ekki. Ég elskar það Gunnar tala. Svo kvirka. Já. Það er að gera þetta líka. Hvar er ég? Já. Ingi, ég ætla að segja, ég var á 50 logo þetta var að flakka greið, svona. Hvar? Stækka það. Er þið reddi, eða? Hvað er logoið? Ég er búinn. Nýjan æskóð. Já. Stækka það. Alveg. Það er smá böggandi að sjá. Já, jú, fólk veit alveg hvað held þið er. Ok, vil ekki, það er klálega einhverju sem er... Ég er að snæpa það. Nú að lúta vel, sko. Ég sá hreyfingu 60, milli 60 og 75. Já, ég líka. Niðri eða uppi? Á götunni, niðri. Á götunni niðri, já, ok, það er komið svona langt. Nei, það gæði bak okkur. Nei. Það gæði bak okkur. Hvað? Ég sé hann. Ég heitt hann. Já. Það er fleiri, það eru fleiri. Já, ég sé hann. Nei. Hvað? Það eru gæði í 300. 300. Takk, já. Rífaðið mig, svona. Það eru ekki fleiri, það er annars. Það eru fleiri. Hvað er hinn? Stefán, rífaðið mig. Hitt hann. Rífaðið mig. Hvað er undir? Já, rífaðið mig. Hvað er undir hérna? Já, ég er komað. Hann er það lífi. Hei, takk hann að. Nei, hann er að skjóta okkur. Ég er búinn að hitta hann. Ég hitt hann líka. Mjög low. Hann er fucking low, sko. Hann komst bak upp fjallið. Passaði, Stefán. Heilt liðna. Það er gæði hérna. Bak við, sérðu hérna. Já, það eru tveir. Það er gæðir í 150. Ingi. Anskor. Ég? Nei, what the hell? Kalli, bjargaði mér. Kalli. Það er gæðir í 150. Kalli. Þetta er ekki að grínast það. Kalli, Ég nokkaði þeir eru sko 3. Æi! Já, einhver er í bak líka. Alls það. Nú erum við að reyna internet. Þetta var skemmtilegt. Við erum alveg að komast í... Herri. Damn it. Hvað erum við búin að lengi að livestreama? Við erum búin að livestreama í 30 klukkutíma. Það er grænt, sko. Shit! Hvað er ég að gera? Annan leik. Einn viðbót. Það verður bara einn viðbót þá til að... Ok, við bara hættum ekki fyrir við vinnum, sko. Þetta var leiðilegt, sko. Herru krakkar, það er komið nýtt vídeo YouTube-channel okkar. Hætti að segja krakkar. Já, það er ógeðslega skrítið. Jæja, unga börn. Það er Ingi fór til Parísar, hengur að vlogga því. Já, tjekkja það. Stórt shoutout á Inga og kæðisinn hans. Afsakið. Ég ætla að playa og lækka bara, svo ekki ég horta. Þetta var sorglegt. Við þurftum alltaf að vera bara með svona split screen, skjáin í svona 4 pörtum. Að hafa það strax að rifa af Inga í staðan fyrir að drepa gæðina. Það ætti að vera hægt, sko. Nei, það er hægt, við gerum bara team viewer. Já, ég kann það ekki. Ég kann það, gera það næst. Það er þá kannski hægt. Það er skemmt að fólk vil kannski sjá hinn. Það er að segja, sko. Herðu, það er Tilted Towers núna. Já.
þú veist, þið náttúrulega kunnir svo vel að Greasy, þannig að fólk... Það er alltaf margir að vera tiltætt, sko. Og Greasy. En til í Flush Factory, það bara fyrir... Team, we need a team leader and a team decision. Hvað ættirðu að fara? Eftir Greasy Grow. Greasy Grow. Er það Greasy? Af hverju segir þetta alltaf svona, Gunnar? Það er leiðilegt að segja bara Greasy. Þetta er Greasy. Þetta smá spenning í þetta. Það segir af hverju þetta er Greasy, af því að Greasy þýðir sem svona steikingafyrir. Og það er hamburgerstaðar hérna. Þess vegna heitir þetta Greasy Grow. Ég er að fatta það núna, sko. Í hvað hús Greasy Burger. Er fólk hérna? Já. 1 eða 2 lið. Ég ætla að lenda í mínu húsi bara. Já, ég lendi í sama húsið Gunnar. Ég lendi í hamburgerstaðnum. Það er gæja að lenda í húsinu þínu. Nei, hann hættu við. Krulli, ég kem með þér í hamburgerstaðar. Eða? Ok. Er gæja í húsinu? Hættu þess að sjokkinu frá hamburgerstaðar. Shit, hvað það laggar maður. Og ég er búinn að hitta eitt 60 maður. Það er gæði sem náði sjokkinu á aðstæðinni. Það geti komið niður til okkar. Á neðstæðin? Já, það er gæði sem lent þakkir og geti komið Það er salt, já. Ég er með svona, sko. Já, ég er með 2. Það tekið bara 2. Já, ok, Krulli. Það er gæðin í miðjuhúsinu. Það er út. En í miðjuhúsinu? Ég er með 1 revolver bara. Ok, ég er með... Ég er með míní. Krulli, komdu aðri hægna, gæðin er örugglega það. Ok. Gunnar, ég kem með þér. Fynda að sjá Gunnar. Ég er búinn að nokka eitt, Stefán. Viltu Það er gæja ofan á húsinu ykkur, sko. Á ég að taka þetta? Þú ertu með eitthvað riffil eða? Ég er bara með skambúrstu. Shit. Ég er bara með revolver. Já, þú er fyrst þetta. Gunnar, sérðu hvað gæjan er í 285? Takk fyrir þetta. Svo við förum til strákana, svo við degi ekki. Það lifir hérna frá húsinu. Ok, það eru bara gæjar allstaðar í kring. Það eru gæjar allstaðar, sko. Fuck me, maður, já. Þetta er ekki hægt, sko. Ég hingra bara hér. Hvað er Stefán sig að gera? Ertu með skamblísu? Ég draf að sjá þetta. Nei! Sjáu þið, ég draf gæði. Sjáu þetta. Voru það að fylgjast með? Nei. Ég er ennþá lifandi, sko. Aftaði Kalli. Ef ég get svo... Þetta var flott hjá mér, það var ekkert að horfa og ég draf þetta. Þetta var geggja kill hjá Stefán. Hann er að rústa. Hæri. Strákar, þið meiri vinn. Nei! Nú fyrir við Tilted Tower. Finnið þið verðum alltaf betri og betri. Nei, greinlega ekki, að því við skitum á okkur núna, sko. Hvað segir þið? Að skiptum búning svona til að... Eigi að fara í snæperrótið og fara í hérna Tilted Towers. Ok, veldu snæper shootout. Vil ég ekki taka vennilegan, bara snæper eða? Vennilegan? Hvað vil ég? Vil ég prófa snæper og krydda þetta aðeins upp eða? Hvað Ég líkir veit ekki, hvað ætlum við að taka marga leiki í þetta? Tökum einn viðbót. Ég keypti Battle Pass, þá fikk ég þennan hérna. Keypti Battle Pass. Tökum einn viðbót, vil ég þá frekar taka Ef þú kaupir Battle Pass, þá farðu skinn. Það var þessi gæi. Nei, byrju, ekstra, bara breytum átfit. Damn, sjá átfit mitt. Þarna. Ég ætla að vera með þér í þessu. Ég kom með nýjan pickaxe líka. Sveik. Vil ég vera squad eða vil ég sniper? Gunnar, hvað segir þú? Hvað segir þið? Viltu taka venjulega leik síðasta leikin eða sniper? Venjulega bara síðasta leikin. Nei, við þurfum að klukkan að vera 12, sko. Hvað er margir fylgst með? 11? Já, 12. 11. Þú ert gaman að vera svona nettum búning. Já maður.
Drullin eftir saman. Það fylgdi með Battle Pass. Ítt og reddi í stefni. Já, ég var að gera búning. Það ég sá að henni beinni útlendingu Stefán Atli var að eyða peningum í töluleiki. Já. Hvað ætti mamma að segja það? Þetta eru hard earned money. Earned money sem ég vann hérna með því að taka upp myndband hérna. Já. Gunnar, hvernig líst þú að græna það? Hún er mjög flott. Ég mæla með Gunnar og þú kíkir á livestreami og fylgist með þegar þú ert að skjóta gæja. Þú ert með túkun. Það er svo fyndið andlitið þitt, sko. Það er geðveikt. Það er gett einbetur. Þú ert bara, svona eins og sér bara. Já, maður verður að einbeta sig. Hver vá hvað nettar með svona nettan pikkir. Tjekka þetta ekki. Ég er svona geggjaði nettar. Þú var að tjekka búningum með mig. Ég sé hann, sko. Nei, þú var að sjá hann, sko, fyrir fólki sem er að horfa. Jæja, strákar. Ég er ekki að fara. Er það 13. leikurinn sem er eins og röð? Sko, það er hræðilegt þegar þú séu bara að spila í 3 klukkutíma og ekki vinna einu sinni. Og ekki einu sinni annars, þetta er 3. Nei, við hefum aldrei verið nálægt í, sko. Það er bara bull. Hvað segir, hvað stil ég fara? Förum í Pleasant eða eitthvað svona, Junk eða eitthvað. Förum aðeins frá, prófum það. Förum hinga. Pleasant. Já, prófum það. Ok, Pleasant. Ok, remove drastli á markerinu með. Það er búin að. Bara 1,5 marker, það er nóg að gunni að krulla saman. Ok, let's go. Vinnum þetta fyrir fólkið. Vá, þetta er nettur pikkar. Það er fullt af fólki að mæta hérna, sko. Fullt af fólki að mæta hérna en ekki að tala um það. Það er Ég ætli í húsin 300 norðvestur. Já, ég til ég að krulla, ég er með því. Ég fyrir í miðhúsi. Ég skal vera miður. Verður saman í þessu. Ok, ég fyrir það vinstri. Já, ég skal fara með Gunnar í húsinu. Æ, það er gaur með ykkur í húsinu. Ég spáði sig. Ingi, það er gaur hérna. Sérðu, þú ætlar að finna hann. Fullt af kistumenni nenni ekki að opna það. Hver lendi í mínu húsi? Ég lendi í húsinu út í enda. Ég lendi í Gunnars húsi. Viltu lítinn slöpp? Viltu lítinn skjöld, Gunnar? Viltu lítinn skjöld, Gunnar? Ég skil ekki, ég þoli ekki þegar ég... Það er bara bandages og eitthvað rugl. Það er ekki eins og... Hann er aðeins hæðinni. Litli skjöldurinn. Hvað er litli skjöld? Það er gæjar í E. Gæjar í E. Ertu búinn að lúta allt, Gunnar? Hvað er það, Kalli? Já. Er húsin hérna? Ég skal vera aerial support. Já, hann var inn í húsinu ykkar, Kalli. Kalli, það gæði bak, sko. Inn í húsinu. Hvernig var hann inn í húsinu ykkar? Rocket. Æ, Ingi, nei. Ingi, no, Ingi. Ég hef ekki að drepa þessa gæja, sko. Ingi! Hvar eru þeir? Þeir eru inn í húsinu mín og Gunnars. Það eru alltaf einhver. Það er þetta kulli. Þetta, já! Það er meira bullið, maður. Þetta var skemmtilegt, af því að ég sá gæðina, ég var náðið færi og þau sáum ekki og ég var að drifa á. Krulli, þú vilt hýla Inga eða drepa gæðina? Nei, ekki hýla mig, maður. Það er alltaf margir gæðir. Líttu svona gett mikið í kringa þannig að fólk sjá hvað það er. Hvað? Þú veist, það er ekkert. Sér, skal hann hitta mig? Gunnar, ég er með þér í þessu. Ég ætla að skríða að þessu minna, gæja. Gunnar, ég er með þér í þessu. Gunnar. Já. Ég er með þér í þessu. Það er gæja á götunni. Það er djöðlarinn að... Krulli, hvað er mörg kills? God damn. Maður heyrir hvað í dökkunum bara dæ. Krulli, þetta er mikið á hann er að koma upp. Damn. God damn. Team Krulli. Hvað er það mörg kill? Komið 6 kill.
Ha? Næstu jafn mikið og ég. Ég er svona að rífa upp blóð hérna. Rífið. Ég ríf upp liðið ykkar hérna. Meist Gunnar búinn að vera bara arfa slappur núna. Já, ég veit ekki hvað. Já, ég veit ekki hvort það sé. Fuck, maður, sjá þetta lút. Oh, damn, look at the loot. Ekki, Look at the flick at the Rocket að syngja. Hver fóði sílpósum, motherfucker? Motherfucker. Fáðu shieldpósum, motherfucker. Shieldpósum, motherfucker? Shieldpósum, motherfucker. Ég elska þetta ekki bara 2 sekúndur að taka mínu. Það er ekki minna bara. Til 2 sekúndur að taka mínu. God damn. Krulli, ertu mikið á Twitch? Hvað segir þið? Ertu mikið á Twitch? Ég er að byrja. Nice. Allir að checka Krulla á Twitch. Heitir þið Krulli Twitch, eða? Já, nei, bara Krulli. Krulli? Ég átti að segja fólki í YouTube. Breyttir í nafninu þinn eða? Já, það var á langt hitt nafni. Það passaði ekki inni fyrir hérna Fortnite. Hvernig breyttir þið? Þú ferð inn á Fortnite heimasíðuna. Já, það. Þú sér gæðan. Sástu ekki út hann eða? Sástu ekki? Jú, ég sá hann. Annar á þakinu. Oh shit, maður. Ekki með með? Já. Það var þinni. Vitið hvernig game mode ég væri til í? Hvernig? Það er svona endalaust af material. Maður væri bara að byggja, leika sér. Já, svona sem Minecraft. Já, þetta er Minecraft. Já. Hann er... Hvert fór textið? 8 hjá okkur. Hanna, til lótt. Byggðu bara upp, góðu bara ham. Ég vil fína að Krulli sé að hýla. Byggðu upp til hans, bara fullu. Yes, Kitty og Krulla maður. Mér líður eins og ég sé að lýsa ykkur fótbolta. Hann er hinum með við þakkið. Sjáum Krulla, hann... Já, við sjáum Krulla. Hann er að lúta. Þvílíkur leikmaður. Og hann er með rockarljósarinn og hann færir sig upp á hægirkantinn. Byggir hratt upp. Hann verður spenntur eftir því sem við lýsum þessu meira. Og rockarljósar. Og hann draf sjálf á sig. Hvað var þetta? Bóðið tilbaka, horfum við þetta. Shit. Þú ert að skjóta í loftinu. Varstu að reyna þetta? Já, ég sá hann ekki. Það er ekki annað að leika. Einnig búið. Krulli er komin svona... Eða, ég er hann til þreyttir. Já, ég sé á Gunnari hvað hann er þreyttir, sko. Allir hættir að kommenta, allir hættir að horfa. Já, það er... Strímið er líka degja, sko. Það er samt alveg 10 að búin að vera horfandi allan tíman, sko. Kannski bara fólk sem gleymir að... Það er svona fólk er að koma inn og út og fólk er að fara að sofa og eitthvað svona. Fólk er að fóra á klóstu og gleymdu stríminu. Þetta er eiginlega bara við að horfa. Já. Oddur Við erum allir að horfa, það eru 4, þannig að það eru 4 viðbót. Nei, heyrðu. Það var að spila Inga Bauer á einhverju menntaskólaballi. Ekki bara slúttis eða? Ekki einn viðbót eða? Ég er til einn viðbót, sko. Það er alltaf svolítið. Getur ekki tekið bara off stream eða? Jú. Mér langar bara svo að vinna. Já, ok. Já, gera það. Það eru 7 horfar. En okkur ekki taka það bara fyrst við erum að stríma. En fólk horfir í gegnum þetta. Þetta verður alveg ennþá í gang, vídeo fer alveg inn, skilur, þannig að... Já, verður allt myndband inni. Já. Ó, þið verið sáttum með hennar búning, maður, shit. Ef þú fyrir snæður... Ok, einn viðbót. Ég heyri svo lítið í leiknum þegar ég er á Skype. Já, ég líka. Það er svo óþægilegt. Þetta er sem með músinni á Stefáni. Þetta er músin sem Hlynur á og Hlynur er ekki að horfa, hann er heima og svo að mæna Bitcoin. Maður heyri ekki bara lítið í leiknum, svo heyrir maður ekstra í þínum leik. Það getur, hvernig heldur það mér leik? Ég er ekkert neitt búinn að heyra í leiknum. Það er ekkert hægt að spila inn að leika þess að heyra. Gunnar, er það imitate allt sem þú ert að gera? Sími minni er sko sjóðandi. Eins og þú? Já, þú sagði það líka á hann. Kýttu mér þetta. Aðeins í tila. Ingi svona aðeins að... Blessaðu, gamli. Já, tökum rættu póni. Ég sé ykkur þarna, Krulli og Stefán eru þarna. Dansa saman þetta. Ætli að hoppa í saman bæinu alltaf eða? Ég gef mér hvað sem er. Snopp is yours. Já.
Það svona í veginn. Næs. Bróðist. Já. Ég vil að frekar sattur eftir þannig grænmetisrétt og ísinn. Það Snobby? Eða Haunted Hills? Tomato. Haunted Hills? Nei, ekki Haunted, það er... Hvað líkir það? Er ekki margir að fara í Snobby, það? Það voru Junk Junction, það? Krullum að ráða. Var það Snobby? Já, Snobby. Svo margir í Snobby, sko. Já, fokkin margir að fara í Snobby. Þú verður að kunnaði Battle Pass, svo getur fengið þennan búin. Þú langar að koma með hinbúið? Já. Battle Pass, þú verður bara að kunnaði Battle Pass. Hvað gerist þegar maður fær í Battle Pass? Þú fær 2-fald XP, fær fullt af svona auka dóti og eitthvað. En þú veist, þetta auka dót, lætur maður að fara betri leiknum, það? Nei. Þetta er skins og V-Bucks og svona. Ég tek húsið Það er gæðið, ég ætla að lenda á nákvæmlega saman staðan. Ég var krullið eftir Ég er ekki með mér það. Ég er ekki með þér. Engi með Það þér. er kistunni hér, ég ætla að ná honum undan. Já, ég sótti síldið. Já, ég náði henni. Fuck you. Hver er þetta? Hann er döður. Já, gæti. Hún er stælt Gunnar aðeins. Þessi gaman, ég bara svona beið eftir honum. Ég leiði honum og opna kistuna og svo slátraði hann. Hvernig slátraði hann? Hvernig? Ég bara strauði hann andliti. Hvernig var andlitið á honum eftir það? Það var alveg vel strauða, sko. Vel strauja. Það var vel Ég er strauja. að lúta hennar Snobby í drast, sko. Já, vinnum þetta shit. Það kom að þessu. Our time, let's come. Það er ekki margir að horfa núna, en þetta er fyrir fólki sem er að horfa þegar streamið er búið, sko. Mér líður eins og þessi pickaxe er betri sem ég hef keypt. Stefán, fáðu alveg vinnu, hætti að spila tölvuleiki og vodka. Segir hver. Spila tölvuleiki. Segir hver? Hver sagði það? All my haters out there. Ok, Já, ég er með launchpad. Ég er með bláa snæper, þetta er besta sem hefur komið fyrir mig í lífinu. Ég er með bláa snæper. Já, Maður sé af þetta. Ef þið viljið þá getum við launchpad eða eitthvað. Í ég raskat. er fáránlega til að geima launchpadi fyrir sigurinn okkar krulli. Ha? Ég er fáránlega til að geima launchpadin fyrir sigurinn okkar krulli. Já, við séum við. Já, strákar, verið vakandi, ekki gleyma ykkur í lútinu. Hvað meina það? Ekki gleyma ykkur í lútinu. Strákar, ekki gleyma Ef ykkur er með rocketlæst, þá er ég með fullt af rockets. Ég er ekki með rockets. Ég er ekki heldur með rockets. Nei, ef ykkur er með rocket launcher, þá er ég með rockets. Ég er að tala um það. Já. Hvað, eru þið bara búin að lúta þetta allt, eða? Það er búin að lúta allt í mig, sko. Hvað er þessi klappið mitt? Mér líður eins og þið séu að gleyma ykkur svona leina eftir. Nei, krulli með allt fyrir eins og. Ég er með 2 launchpada. Damn, krulli, þurftu ekki að gefa Gunnar hinn svona til öryggis. Við verðum að launchpad eitthvað skemmtilega. Já, launchpadum okkur inn í þetta. Og allir að adda krulla á Twitch. Það er mér sem búin að sjáta þarna í texta. Já, ég sé. Krulli, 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 krulli. Þetta er sína að spinna þetta. Það veit enginn. Allir svo verið síldæðir þetta. Eru þið búin að fyrir síðast ósið það? Það er að skjóta, það er að skjóta! Hvar? Ég nokkaði. Nei. Hvar er hann? Var það fleiri eða? Banna að hrópa úr úrlustráður. Stefán draf 3. Herru, kista. Nei. Kista. Það var ekki neina. Herru stráður, ég er búin að drepa 3 gæði í þessu strími. Nei, 2 gæði í einum egg, sko. Hún var nokkuð svona 5 gæði. Ok, vantar ykkur shield, eða? Stefán, hvað? Já, Ég var endur beinum launchpad, eða? Hvað? Stefán, hvað? Já, hvað er fokkar með þú? Ég er í sundleginni, hvað? Sundleginni? Ég er að fara að lúta þetta hérna. Hvað? Nei, ég ætla að gefa það stóran. Já, gef mér stóran. Ætti að segja bara já. Hvað yfir? Upp með þig. Hvað? Nei, ég til í stóran. Hehehe. Hvað?
Ok, let's go. Hvar eru þið? Krulli, ef að launchpad okkur út úr hérna. Hvað ekki búið að heyrast í Gunnar í svona 40 mínútur? Hvað hann að gera? Hann er Hver? Hvað ekki búið að heyrast í svona 40 mínútur? Ég var aðeins að checka snap og svona. Bara meðan þú varst að lúta? Já, maður getur gert tólið í. Ég er alltaf Krulla, komið upp maður. Veist hvað það er? Stefán, hvað ert þú að gera? Stormur um leiðin. Ég er að lúta. Hvað er það að gera? Er það að fara að lunchi? Já. Ég get fokkað ykkur upp svo léttilega. Hættu þessu. Hvað ekki gera? Slægi. Nei, komið allir á sama tíma. Gunnar, hvað er? Herru, Stefán verður bara eftir maður. Það er einhver að fara að skjóta það niður, sko. Stefán, drífðu þig. Ég ætla að lúta húsið þarna. Hætt að lúta, þetta er komið, sko. Það er fínt lút. Já, ég er að koma. Ok, er þið til í smá challenge? Ég ætla að skjóta neðsta. Nei! Kastaði grensu niður eða eitthvað, Ég kasta. Steppi drífið. Steppi verður að hlaupa upp undan þessu. Þetta verður. Er þið tilbúin í landsbættin eða? Er þið til eða? Ég kasta. Ingi er að horfa á Gunnar. Gunnar, þú Steppi, Steppi, er þið til? Kasta. Ekki búið þér. Hann er bara! Já, Ingi horfa á okkur hérna. Hvað er það að fara? Hvert vil ég fara? Já, fótboltavelli. Já, og skora mörg. Þetta var eitthvað glitsa hjá mér í dag. Hvað? Þessi hérna bygging var glitsa hjá mér í dag. Shit, hvað það laggar maður? Nei, Gunni, 1v1. Let's go. Þetta er það nakkisti. Hejó. Hei, hérna er boltan. Hei, ég var að spila fótbolta. Ég var að spila fótbolta. Ég er stóra mark. Ingi, þú voru að Herri, ég er með rocket. Já, Ingi. Ingi, horfa á mig. Þú voru að horfa á þetta. Já, reyna að skora mér. Já, leikur. Ég á Kalle mútið Steppa Inga. Skori. Sprengtu bótt. Alveg til bóttin. Ok, Gunni. Ég er að koma. Krulli, hvernig skoraði? Let's go. Krulli skoraði. Hvert að ég fara? Nei, þú ert að mótu ekki. Nei, ég skoraði sjálfsmark. Sástu? Veitu? Þið tverum á tókur. Já, hei. Já. Gunnar, inni. Nei, sorry. Ingi, þú er eiginlega að bakka og horfa og vera kjurr. Nei, ég er að... Nei, það er skemmtilega að þú er kjurr eins og myndaðar með kjurr. Gunni, hvað er markvörðurinn? Sástu, what? Hvað er boltinn? Hann fór ekki út af. Hann hér. Ég kemur nú aftur inn á. Sending. Ef maður hoppar á hann, þá skýst hann, sko. Ingi, startur þig hérna og syngdu öllu. Það er cool. Ég fljótur að hlaupi þú. Sjáum við það, frábær leikur. Við þurfum að hlaupa alveg mikið, sko. Hvað er Gunni? Þetta, hann er komið eitt í gegn. Það er hægt að skjóta hann. Hoppa á hann. Nei. Ég fór upp kantinn. Ég löp upp kantinn. Það hopp. Já. Þetta er mark. Já! Það gerði ekki bara svona. Herru, fyrir maður að lúta maður. Við þurfum að hlaupa. Það gerði ekki bara svona. Strágar, þú erum að vinna hann leik, hætti strugli. Já, skorum. Það er ok, byrjum að hlaupa. Ok, og við erum að hlaupa. Við getum líka launchpada aftur eða eitthvað. Já, ég hef til að launchpada, sko. Upp á fjallinu. Ég maður að grensi, sko, við getum tekið þetta á Nei, ekki sama challenge. Akkur ekki, þá getur enginn stólið launchinu. Förum upp á fjalli og launchpadum þar. Það er einhvern sem stela launchpadnum. Upp á fjallið. Það er 28 eftir, við vinnum þetta. Upp á fjallið til vinstri. Við erum number 2 on trending. Nei, þegar? Þetta ljúga mér. Já. Þú myndir ljúga þessu, það meikir ekki sens. Æ, ég sá bara hashtag 2 og ég var bara eitthvað... Ég hugsaði smá eins og bara, nei. Fyrir ekki. Gunnar, hvert í fokkan er þú að fara? Ég er að samla svona út. Hvert í fokkan er þú, Gur? Var þetta ljótt jók? Já. Nei! Það er að skjóta.
Hver? Einhver. Í SE. Já. Í tiltet. Og hann að niðri. Tiltet að skjóta okkur. Kom upp á... Já, ég sé það. Hjálpis að... Það bara kistaði þetta upp í mig. Það verið að skjóta. Hvað er þetta? Austur. Hvar? Austur? Ég er að hlaupa í hringi, hann hefur mér aldrei. Ég er að snæpa. Getum við byggt eitthvað herra? Já, við getum byggt mikið herra. Ok, hérna, lensin hér. Lensin hérna? Ok. En við erum að fara í þessa. Hvenær? Hvert vil ég fara? Þetta er núna, pappa! Ok, let's go. Ég veit það ekki, bara ykkur. Já. Hvert vil ég fara? Bara næsta fjall. Næsta fjall, já. Það er svona fætt þarna á fullu, sko. Please, að enginn sé Það er bara gaman. Enginn skjóti mér, sko. Það er plætur á fjörna, ég var að fara í það. Hvað? Nei, það er ekki. Ok. Þetta er skilti, ég vákaði að leita alveg út eins og vera svo það. Ok, allir voru á Varbergi. Sérðu það, Kalli? Horfðu í norðvestur. Það er alveg eins og reykur, Það er alveg eins og supplætra. Já, svona blá reykur þegar það kemur það droppið. Já. Það er lútleik. Það fara niður að. Hvað sem er. Mér langar að snæpa ykkur fyrst. Ég var að fara að byggja virk í miðina þegar við erum konur í endgame, strákar. Ég var ekki konur í endgame, sko. Það er alveg að koma endgame, sko. Gunnsi, viltu meiri materials til að byggja fyrir endgameið? Já. Eða Krulli, hvað er þú mikið material? Hei, það er supply drop að ná að snæpa hann og sjá það. Nei. Af hverju? Sjá það þá ekki allir, eða? Lóka. Hérna. Ég sé það. Það er annað þarna, sko. Hvað er? Við erum að tala þetta, sko. Ég snæpaði þetta. Gæri austur að berjast. Gæri austur? Hvað er austur? Hvað er austur? Það sé það. Bara, sér það. Skjóta það. Hlaupa. Fyrir mig á. Hvar eru þið? 78. Komið niður. Máturinn húsinu. Ég sé hann, ég ætla að snæpa hann anskotin hann faktur sig. Kalli, hvað er þið? Ég baki. Stefán Elton. Er lengt í burti? Vinur hans liggur, þannig að ég ætla að... Já. Þetta er mér. Þetta er eiginlega ammó. Við erum að drepa það. Ok, er þið með haglabyssu? Ég er með 138 Já. ammó. Ég er með haglabyssu. Veit ég kasta hérna grensu? Já, vel gert. Kastaði grensu. Hún knocked down! Vel gert. Ég stóð ekki. Guð! Ég tók heilt skot. Þú tókst heilt skot? Fuck! Viltu Gæri, þetta var ekki geðveikt, maður. Þetta er ekki að jóka. Damn! Æ, fuck, hvað er að gera, maður? Strágar. Don't mess with Gunni, what the fuck? Ég tók heilt. Nei, það er að skjóta á mig. Hægra megin. Í suður. Það var að skjóta á mig í suðri. Suðri? Já, það er gæri í suðri. Það er gæri í lútleik. Við þurfum að klippa þetta, sko. Einhver að klippa þetta. Það er gæri í lútleik. Fer ekki dís. Bara heilt skot. Shit, maður, ein handspringja. Hvar eru þið lútleik? Nei. Þetta var Eru vestur. Hældi að vera heilt skot og degja á heilli skrend. Ég er með fucking strágar. Heilt skot. What the fuck, Hvar eru þið? Í lútleik? Strágar, eru þið nokkuð með heavy skot eða? Já. Hvar eru gæðir? Ég er líka með 990 öllu, sko. Strágar, passi ykkur gæðir. 900 skot í einna ammó, sko. Nei, pistol. Við þurfum að bæða óvinnum. Hvar er óvinnum? Ammo. Hver er ammo? Ég er með ammo. Ég er með 900 skot, sko. Hvernig ammo viltu? Heavy? Já, heavy. Heavy og... Ég er með 100... Hvar er gæðið sem er lútleik? Hérna. Já, það með. Hvað þannig? Gæðið sem er lútleik, hvar er það? Ég går. Má ég fá? Ok. Gæðis, þið getur komið yngar upp, ekki? Við erum ekki í safe-zone-unu. Strágar, byggju stein. Ég er með landspart. Já, ok. Byggju stein, svo. Hvar eru þið? Sjáu það. 15 eftir, það endur þetta á vinn. Það endur þetta minn. Nei, byggju steini í staðin fyrir tré, út af því að þeir gefa strepa upp. Þetta er alltaf svo stressað með steina. Það er lið upp 285 og 300 upp á fjallinu. Þeir veit ekki af okkur, við getum lunchpæta og surprise það. Þeir eru hérna milli 285 og 300. Ég sé hann er kjör. Já. Það er skjóta líka það. Það var skjóta allir á það.
Já, við sér það eitthvað. Herra, við erum... Són er að koma. Ok, í lönsbata, kom hérna, kom Nei, niður. hvar? Hoppuðu niður. Já. Ég er henni. Ok, fuck it, ég kem niður. Ég skal koma með. Ok. Kottu niður. Lönsbata hér. Gunns er að byggja. Són er að meiða, sko. Svona. Æ, djúðin, ég droppaði bandið sem við. Ég er að leiðin upp á fjallið, strákar. Hvar? Nei, ég feilaði. Er að Það skjóta. sem gæðinni voru. Já, þeir eru á fjallinu, Krulli tók það. Þetta er bara eitthvað klöstur það. Nei! Já, vel gert. Það er að skjóta á okkur. Nei, þetta er Stefán. Og ég. Það er líka að vera að skjóta á okkur. Og ég rifaði það. Ég skal rifa það. Já, rifaði mig þú. Nenni að búa til að fangja stein en ekki tré. Það eru gæðir að... Nei, það var snæpað mig. Shit, byrju. Skjóli. Gunni, komdu til okkar. Ertu ekki í skjóli? Ég náði að koma. Nei. Ertu með medkit? Já. Ég er með medkit. Ég er inni uppi. Þannig að saltur er fólk með skóp. Það eru 10 eftir, sko. Þetta er eitt skot, sko. Vantar ykkur medkit eða? Kalli, ég renna fyrir aftæði. Já, ná. Gunni, viltu medkit eða þú er eitthvað annað með? Við verðum að... Þú voru að hafa byrjunin á myndandinu þegar ég náði 4 með grensu, sko. Það er þessi grensa, sko. What the Ég fuck? veist ég hann gett þetta. Hvar eru þessu gæðir? Bara heilt skot. Það eru gæðir hann upp í norðvestur, eða ekki? Jú. Í turninu þar, eða? Já. Já, þeir snæpuðu mig. Eru þið með armor, eða? Já, það er mín í hérna. Það er gæðir uppi, sko. Þeir eru að skjóta í 240. Hvað er mín? Ég er með þá, ég skal láta það fá það. Það er bandið byndur eftir. Nendur að gera úr steinum, Gunni. Þetta er mínís. Þeir lokuðu mig úti, stráðar. Þú getur búið til hörð. Ég var að fara inn. En það var að skjóta fyrir aftan mig. Það var að skjóta. Hvar? Ræður, byggi. Ekki láta skjóta í bak. Byggið úr stáli. Jésús, hvað er að gera? Ef við ekki fara inn í hringinn, hann er alveg að koma, hringurinn. Já, við þurfum að fara í safe zone. Já, fyrir mig safe zone. Hvernig? Hvað er allir að fara í safe zone? Let's go. Stefán, hvernig er það? Þú út hérna. Ég var að Við byggja. fara út hérna. Eru þið að skjóta? Herðu. Það er örugglega lið í 285. Það er base hana. Já. Hvar er Gunnar? Ég er uppi. Ertu að skoða? Ertu að snæpa? Hvað er fólk að... Gunnar Bjarki, hæ. Þetta er sigur. Já, ég er til í þetta. Ég er að elta í Krulli. Við verðum að vera meira sem tím, sko. Já, ég ætla alltaf að Krulli, nærra að byggja steinum. Stoppa. Krulli, stoppa. Krulli, byggja steinum, gera sterk base. Ég bara... Hvar eru þið? Ég kann ekki edita. Ég þarf G. Það er betur að G. Já, G confirm. Nei, what? Ég næði ekki. Nei, ég glimti að assaultbyssunni minni. Ég næði þú að gera það. Gæs, eru þið með assaultbyssu eða? Nei, í miður. Jú, ég er meira. Ok, hvar? Það er ekki hægt að edita. Hvar ertu? Ingi, gera bara svona. Ég er hérna bakvið. Ingi, gera bara svona. Ok, hvað er? Ingi, ég fyrir aftæði. Nei, Ingi, hér. Já, betur Ekki lampa. Ég er Ekki fastur. lampa. Ég er fastur. Kottu hinga, gamli. Jésús. Á ég að hleysa trappinni virkjum. Ljóttu. Shit, maður. En það getur tekið meddi. Nei, Ég er þetta. að gera stál hérna. Ég er að gera stál base fyrir okkur. Ég er að gera steel base. Já, Gunnar er bara undir, sko. Já, komið upp með þér. Já, ég er svona að vinna hvernig ég að koma með henni upp. Krulli, er það allt undir kontról eða? Ha? Þið komið sérna upp, stráðar. Veitu? Komist upp hérna. Við þurfum að hlaupa samt, sko, í norðvestur. Já, veitu? Bíði eftir mér, ég er að medda mig hérna. 10 eftir, sko. Það er ennþá 10 eftir. 26 sekundur. Er þið með rockets eða? Ég er með rockets. Nei, Gunnar, já, ég er með 2 rockets. Hvað tekur það að skjóta rockets? Hvar eru þið, stráðar? Ég er að taka virkjara niður. Skjóttu virkjara niður, skjóttu virkjara niður. Mér vantar rocket lancer, ég er með rockets.
Jésu. Ég sko í... Strákar, skjótið þið virkið hérna niður. Basic. Já, ég sjá, hann droppaði niður, hann er á þakkinu núna. Gunni, hvað ertu? Viltu Kalli, rockets? við erum að reyna að skjóta virkið hérna niður, sko. Þú ert uppi. Já, þeir eru ekki það leikur. Gunni, viltu rockets? Það er sprengja það. Það er að passa ykkur, sko. Þú ert að hlaupa. Ó, fuck, við erum að hlaupa lengra. Ég ætla að pleysa trappið það. Herru, ég er alveg að deyja, sko. Gunni, viltu rockets? Gunni, ég er með rockets fyrir þú vilt. Viltu rockets? Já. Það er 7 eftir, sko. Það er 3. Gef mér. Rockets, 2 rockets. Vantaði meira ammo. Ok, ég ætla að trappa á vegginn okkur, tilbúin. Já, hvað það herri? Hoppaði. Já, svona. Það er trappa á vegginn. Nei! Það er trapp niður í þetta. Fuck, stráðan er að hjálpa mér. Kalli, er þitt neða? Veit á. Ég Er hann inni eða? Ég held það. Nei, hvernig það að horfa? Ég er upp á F-stað. Jú, hann er inni, heyri hann. Hann er eitt eftir. Hann er eitt eftir, hann er í húsinu. Hvað er hann? Eftir í húsinu, Þarna, hann er mjög Stefán, lóð. Hann er hægri efri megin, hæðin. Stefán. Passa að trappin í húsinu. Stefán, hægra megin? Nei, ok. Já, ég kom að... Gert bara. Ákveðt að stóða. Victory. Ég var að horfa þig óvart. Ég var að horfa á þessa grensu Ég held sko þetta var í gæði. Damn, ég fór sko. Grensan er akkurat á stríminu núna. Nei. Jú. Ekki. Komin nú upp. Aðeins af. Já, ég er aðeins bara. Gulli, hver kom inn í herbyggið og voru að spyrja hvort þú var Ég verða á þessa grensu, sko. Shit. 4 gæjar í einu, sko. Jöfull var þetta ógeðslegt, sko. Ég myndi ég bara hágrenja ef ég væri þeir, sko. Fokk maður. Herru, erum við... En þetta? Það sé þetta gott. Viltu segja bæ í kameru, Gunnar? Við vorum búin að búið til átró, sko. Átró? Herru, átróð fyrir logg 31. Hvað? Þannig að þú voru með átróð og svona takk fyrir að horfa. Varski? Já, nei, ég segi þetta bara hérna. Herru, Veitu? stakkaðu glöggan hérna, já. Gunnar, verður Herra, takk fyrir mig, strákar. Já, sömulegis, tökum þetta fljótlega. Já, gaman að spila með ykkur. Sömulegis. Blessir. Blessir. Þetta er gaman að spila fólk sem er betra. Blessir. Herru, Gunnar, verður segja bæ eða? Já, ég er að koma. Það er myndan ekki. Svona. Nei, svona. Ég myndi alveg á. Slögt að myndan á þinni, Stefán. Já. Já, segi bye, góða kvöldi, segir Pálmi Trausti. Slögt að myndan á þinni, Stefán. Nú myndi alveg á það, ekki? Jú. Svona. Ok, við erum hér. Hvað er ég að segja? Ég ætla að pota í hann, hérna. Hæ? Nei, nú er hann að fyrir. Ég er að pota í Gunnar. Gunnar, ég er að pota í. Gunnar! Já, ég náttúrulega get líkt mannkvæmt svona. Hann er að tala saman, sko. Herru, 3 klukkstunda stream. Takk fyrir öll kommentin, shoutoutinn, áhorfin. Þeir sem eru að horfa þetta eftir á, subscribe-a. Þannig að verði ekki komment á þetta, þetta út. Subscribe. Pálmi er að koma svolítið seint inn. Við erum að hugsa um að hafa þetta annarkvæmt einu sinni í mánuði, einu svona 2 vegna fresti. Bara einu sinni í viku eða eitthvað? Já, einu svona 2 vegna fresti, kannski. Það var alltaf á 50 dögum eða eitthvað? Það ekki eitthvað? Já. Við náðum enda þetta á vinn! Já! Vinn og 4 kill með grensu. Já, þetta er alveg fárlegt, sko. Við erum að... Það sást samt ekki að því að myndalinn var fyrir, fattur þau? Já, ég Það sást ekki hversu marga ég draf. Já, ég sá þig svona kasta, sko. Þannig að... Já. Einhver að klippa þetta, setja á YouTube. Setja YouTube. Somebody clip this. Herru, takk fyrir að horfa. Við ætlum að enda þetta núna. 1, 2... Nei, við síndum stats. Já, við síndum stats. Nei, allt í góð. Endum þetta bara. Jú, 1... Nei, þá þarf ég að fara hitt, sko. 1, 2 og... Bye! Ég fatt það, sko. Bye!